ina ia whapale ina le tupu ia whapale ina le tupu ne ingalo i tangata e ua olai o le malaya sata ato iai ia sauni lava vi ingata tau ia whapa ale ina ia whapale ina le tupu ia whapale ina le tupu onu atoa i le atu lau whalongo mai le nei walau ia o tautalia lana pulele ia whapa ale ina ia whapale ina le tupu ia whapale ina le tupu e fia whatasi mai i lunga ia whapau i o ona e whatasi ai i vinga tumau ma whapa ale ina whapale ina le tupu ma whapale ina le tupu o te whatala whantu i le tunu ure nei tāng fōu whamalo le wholau le tai au le nei o le aso whareile o le aso lima o le masino iulai lua whelua sifumal wha. Wa mataria fōle tautua le sifufonga le lau mua i Wellington. Alo mai alo tātou saunu ngalotu o le hata ita ia le sunga i le whawhingainga le sunga le tō ina manolo pensione Reverend Alta whaaturi turi setu mai le kalesia whaapotutonga ke usiano Samoa Hard Valley. E usi mai lol whaafonga.
ma le fua e whanunga le lei. Le anga le lei o le atua i lo tau soi fua ma lo tanto wola. Ua tā pena fo i fe au o le aso. Tātou tū pēa i le atua. I lana taita inga mo i tātou. Te whātalo whātua i le suafa ma malu o le atua le tamā. Le alo ma le ngang sā. Ai o maia. Le tātou tāpua i atu i le atua. Tātou tālo. Mātou usu atu i lau fio le atua i le nei tai au. A o ngā solo tangata. I ngā luenga ma fe au o le aso. Ai me se fo i o na ia mātou whanau i haonga. Le mātou mua i te talo. O mātou usu atu i la fio. Se i e whafonga ina la mātou alanga. Se i e alofa mai matali mai i la mātou alanga. Awa au noa ma la fio. E tutupu ti ngā ma whaingatai lo mātou wala. Pui pui mai i mātou. Ma fio mai i o mātou loto. Mātou te fitu wha i ai i loanga lei ma lolof. E ala i au a fionga pa ia. La mātou te talo lea. Ina ia vi i ala u fio. E whaavavau lava. Amen. A tātou. Te pese i le pese o saunia. Tatalo ina e sila mai. Ya te matao i fonei. Matalo ya te oi. Ya e sila ya Yesu malona. Maliu tinga, ya e awina, ya e mato lo wanganga mai lunga. Ia e fesoso animai, ia mato talo sangane. Ia tonu lava ona fai. Ia so lava malele. Ia e sisila ya Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina ia e mato. Manga mai lunga. Ia manu ia tele ai. O mea e whaia e mato. Ia sanga tupu pea mai. Le fia ia Yesu. Ya e sisila ya Yesu malona. Maliu tinga. Ya e awina ya e mato. Lo wanganga mai lunga. Ole, tusi faitau o le nei aso mo mawhauwhaunga whaleanganga. Ole tusi e lua a Samuelu i lona mtau po suma le lua. A ole whai upu mo mua e whangata mai le suma lima. Ole a o faitau inatu na o ni whai upu. Whawhonga ia fionga pa ia le atua. O a wina na tano le li ia te avita. Halo tule o ia te ia o whape atu iai. O tangata e to lua sai le tasi a ai. E mau o le tasi, e mativa le tasi. Sai le mau o ma moe ma povi e te le lava. E le aise mea le mativa. Wana al tamai ma moe fa fine i ti e tasi.
na ia whātau ma whāsauina ua tupu whātasi mai lātou malana whānau o si ana whāsi mea na ai na ai o lana ipu na inu ai sa ta oto fo I lona whata ua pei o se hafa fine lava I a te ia ua aluane lea le tangata alu malanga I le mauoa ia mwhai na ave sana maamoe po sana povi e sauni ma le malanga e alu atu I a te ia ua ave le tamai maamoe al tangata mativa ua sauni e ma le tangata ua alu atu I a te ia ona matua tupu ai leo le hita o ta vita I le tangata ua feta lai mai o ia I anatana lo so fua le li e oti lava le tangata ua na whaia lea mea a o tamai mamoe na titau I atu I mamoe wha ina ua na whaia le nā mea ma ua lea lofa whai atu leo nā tano I ata vita o oe lava le tangata lo fa pea on fekalai mai le li I le tuo Israelu o au lava na o fa uina o he fai matupo Israelu o au fo ina o lave ina I ante o ai limo saulo na o avantu I ante o le fale o lo wali ma va lo wali I lo fatafata na o avantu fo I ante o le aingo Israelu mayuta ana ititi lea o fa po ina I ante o lea mea o lea ma lea se ale mea o e ino I le afiong ale o e fa I le mea le anga I onalu o e fa sioti a uria le sae ti il pero a o e maila na va e fai maua va a o ia o e fa sia I le pelo ale whanaunga au mondi o le nei e le mawai le pelu I lo wa inga e whawawau. A wa e wha le mi ngau I a tea. Ma wa e au mai le hawaiu. A uria le saeti e whai maua maa. Ia whamanui mai le tua I a e tei tātou. Tātou whaitau whalongolongo I a nā fionga pa ia. I le nei tai au. O le whai upo e fitu o lo o iai upu lea on whai atu leo nā tano I a tāwita o oe lava le tangata. Whai atu leo nā tano I a tāwita o oe lava le tangata. O le manatu au tūl ne iaso o oe lava le tangata. Ele ia se isi e malo si pea. E iai lava ta imi tātou te vai ai. A o le tala I le nei tae au. Tā vita o le tangata e tau ta ua I le poto. E tau ta ua I le puleina o le malo. E tele lona ta mao a inga. To tele lana fita. Tau sa fia foi lana taita inga. O ia o se tangata e ata mai ma poto. Mantua so a ongo il kolisi o Samoa. A o le vai aso e tiu te ai se tasi o whaia onga palang. Taia umae fo e wha umaia forofolanga. Ilana tala. Au mai I ai mātou I a tama matene haonga. Lan tala e whapea. Make sure your sin will find you out. Make sure your sin will find you out. O le whawhita ulina wa ieile le parang to tele o le aulaula. To tele I tama matene aulaula. Ai au in tale malolonga e la lafi solo maulaula. A o le fai a onga le o lana mea le fai.
na te maua male au laura. A o la lato whaasalanga. O le maa tasi le futu ma le afa. Le diameter. E whaaputu le lei. Awa o loo. Lumanai le whauina o le whalesa moa o le kolisi. Ia e tai se lau maa le tangata. Tingaina. Ai le o seisi e ona le angasala. O le tangata tingaina lava. O ta vita e se le tele ona mea tōtino. I ona lima. Aua i loa le talo. E le maa ona i ta vita. O le tuina nau foi. E tau waso ai le tangata i mea le lei. E mea o lo na vala awina ai e le atua. E pule ai o ia i le ola o isi tangata. Waso o na faila na pule. Ua avea le tūlanga umauha. Waso o na pule ai. Wo o lava i ola o isi tangata. Ua fia pule i ai. A tāni tau tangata e se tauta ua. E tamau a inga. Tele ana wa. E tele lona poto mo lona tamai. Al tangata whātu tua ina e le atua. Ioi. E la veia lo le tangata i le li o le lalang. Tusa lava po ia o le ata li o le atua. E o mai lava le taimi e pongi ai o na mata. E pongi sa ai lona whātu tua. Ai to i lalo i le vainga o mata. O ia o le tangata filifilia. O ia o le tangata na whaola le atua mo ia. O ia o le tangata na whauina le atua. A o ia fo i o le tangata na lave ina e le atua mai a saulo malona atali. O la le ali. Na o whaola o e moa. O le tangata ua iei le tiu te whai. O se ta maha foi. E tumu o ia i le uta. E tumu o ia i mawhauwhaunga le lei. A o se ta maha foi. E le i titi a nā wā. E tālo whai. Tālo whai. I le mea ua pa u i ai. Lona tuina nau. Ua le ngata i na whao le awa. Ai whasioti le fita o uria. O le whantonunga ia whantu mau i luma o le autau. I le whamoe moe. A oti. Ua avea. Lana wā ma wā. A tāwita. A o se mea mātanga. O se mea le leifo. Ua whanau si alatama. A ua mai. Ua oti. Ai e mātua vine moto. E mangi ngi ai ni fol whanau. A se o na taitai whanau. La tau te oi le ala o le malaia. A o tāwita. O ia o le tupu. O whaari o na maso i lo na malosi. Na te pule se aile soifua o istangat. Peita iane. O le ali.
e le to sa e o i le whamama. E nā te whamanga lo ina le tangata ua ia tutofi. Mō ia malana ngā nuenga. Ioi, pe ia e o le au whafonga i nei tai au. O lo tātou vai inga le nā i le tele o aso. Ma le tele o taimi tātou te whaasanga i ai ma le atua. O tātou fōringa au le lei, a o tātou loto e tungu le pōngsa. Tungu i le tele o mea o le nei o langa. An te whātu i la loina i tātou. Ma wha maina ai i tātou i lumotanga. O le tala o le nei aso, o le tala māsani o tau silafia. Ma tātou i lo uma. E toi wha manatu mai lava i a te tātou i o tātou tiu te whai i le nei fo i aso. O lo uma. Tāpua i o tātou ainga. A o tau whaiva o lo o tau whenga iai. Tāsi lea fili. Wha le anga i nai a inga Samoa. Ona o le tuina nau o tele. Tātou tatalo ia i le tua. Ina ia mai o na ma au na manuia. Mai mo i tātou le loto te tele. Ai mai se foi o le loto e wha maoni i a te ia. Ma liu ke riso. Ina ia whaola ina i tātou. Tātou te talo. Whaafitai le atua, mātango fiele nei tai au. Langona le malosi i le halae, o le fia foi e moa i o latu i la au fia. Ai mese o lo mātou atunu nei. E ala i tapo inga. Whaafitai mo le pō no pō. Ua whaatupu ina le malosi mo whiau o le nei aso. Whaafitai i lauanga le lei e tausi mai. E te whaapaolo ua au i o mātou. A o mātou mo moe. Whaafitai le li ie mo le aso fōu. E whaapopo i aso le soifua o tangata whaatutua. Whaafitai mo awanoa le lei, ua maua e nei a mātou whanau, mō lo lato o la o oina. Tele au whamanuianga ua mai, ua mātou le mwhai, ua mātou le onge mea i se mea e tasi, awa o lo wanga le lei, e te tausi pea mai i a te mātou. Whaafitai mo aua fionga pa ia, e awa o mai ai i le tangata la vaia i ate ia. I lana whaitau ma le mawhitanga te talo ma la ufia. Tala i awa noa mātou te iloa ai. Ma wa aifo i ai mātou. Ma whesili ifo i ai mātou. O ai e i mātou. Lea li e. Lea lofa tū noa la ufio. Nā la mai a ke viso. Le lofa mātou te olai. Le lofa e mā ngalo ai a mātou angsala. E ala ilona toto tā ua na whamalingina mai. O soi fua mānu mālo. Ina ia tatai atu i mātou ilona maota e whamawang. Ia mānu mālo whātasi maia. Ngā lea li e. Langona le vai ma le letusa. Oi e le tangata ua e manatu mai ai. Tele mea ua whai e le tusa malofi na ngalo. Tele mea ua whai ua mātou manao mia fo ia te i mātou lau. A ua mātou le mwhai lama le li ie. O na whesili atu i lau fio i lofi na ngalo. Whai le whawhia poto ma le whawhia i loa i isi luma o isi tangata. A ua whailea maluma i a te mātou. I le tele o teimi mātou te. To i la loa i le li o lalan. E anga le lei
so ni mai fa ton mai a mato ngā luenga o mato loto mafaufa ia aua lava nei vai lua ina i lausi awa o i mato ue to i lalo ngofie le va ai o mata ma le fa longo o mato taringa le ali ie fa ma ngalo lo otunu fa ma ngalo lava i mato uma i le toto tau o keriso tutu yatu ma le loto fa maulana se to mai au manui e lungo si o mato o tunu ta pua i le nei taia le usu atu ma le toi foi mai ngā luenga nai fa nau ia o ngai le malulu ma timunga o le au o nanga i o mato a inga i nai o mato ta mama tina matua le li ie se e fa manui mai mea uma mato te fai ia mato fesili atu i lau puipuinga e saunga le mua i lo mato wala le tuai alofa mai le nei aso i ta penga uma to e foi mai le manuia ma le fia vi i alau fia fa manuia le nei atunu fa manuia le o fisa o fasalong fai i la tau mau fafonga i tutonu o le lau mua nei ma New Zealand nei le li ie foa i ta leni le lei o le malosi ma le ola ma le fia i le nganue ina ia fai ma le fa maoni ma le tonu lava fa manuia le li pule ma le au fai nganue man tu foi la tu fia ola i le nei tai au i mai o le tina pa ia tu iai o ao le file mo le li ie o amato talo ia faia mea uma le nei aso i le falango lango i ate oi mato te mauai mafaufaunga le lei sava vali ai i o wala i le nei aso i ei lungo i mato i au whaafonga mato umala le alofa tuno tele oi le tuol tama le anga le lei e silsili o Yesu ke miso le li faola ma futei na pe i matou e lounga e whaavavau lawa. Amen. Le na ua whaafonga le tunu i te tātou saunu ngā loto le tai o nei le ngatau le nei vai aso atoa tāpina ina le sunga i le to ina manolo pensione Reverend Elder Whaaturitu Setu mai le kalesia whaapaptonga ke usiano Samoa Hearts Valley. Na nganga lava whaafitai mori atu lau sunga le to ina manolo pensione whaafitai tele lava mo tātou saunu ngā loto o le nei vai aso ma telo nei tai au. I o le talo lava le atuna o ianga le lei ma whaamanui atu o peso i fuare lei ma le malosi mai le li o ala fo i au mga luenga o iai le nei vai tau whaafitai tele lava ia maluia tele le ngātu le whaai ungo le vai aso anga le fo i whare tua ma le nofo alo se nan fo i tapo inga le kalesia whaafitai lava ua luas furu ono minute u te enel fitua mai alvi ingo le tua le whaafonga iai ni so tātou pesenga whaalenga nu whaafonga lo le tātou polokalama le ata o le tai au o le tautua le nei si ufonga le nau moe Wellingtone tā lufa lava. Yesu mato te whawhetai ua whai lau pule e olai malo ua e malo ua saulea ua te alepo ia e afio malo ino atu maua i le po ia tafia i le pongisa ia malama ia i le la le tupu o le pongisa na soli mai na
sawa we afio ua e malo ua wainei ua te alepo ia e afio malo malo ino atuma ai lepo ia tafia lepo ngisa ia malama ia lela tumaule te ia lepo tumaula pule ua malo ia tupulava talaulau no malo nei ia salalau ia e afio malo inu atuma ai lepo ia tafia lepo ngisa ia malama ia lela O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Auntie Tala here. Instead of Fifi Fallo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semai le apple feet to the bambao. Su fongalo mua. Atau le tayao.
O le tatu por kalame le ata o le tai au le fu tatu to felo i lungo pe o le ea. Pe fon tu mai tatu fasa longa le aso nafi. So i fomo le le tai fo ma lo fo lau ia tai au le le aso fa reile. Ua lima sol fo longa le masina o fi o Julai. Masina no le fitu le tau sanga. Ia le mele o te o fo lo fa fata lo fa to pa ia mo le mamalo le tatu tu. Ma lo fo lau manuia. Ya tali tonu lava sa manuia malolongo le po. Ma se la tau sa ngā lulue. Malo lava le fai o le faiva malo le ngā lulue. Sunga fa whenga inga mawhale tua fa pe fo lo le tātua tunu. Le i tamam tina mātutua, ia o le i tūpau tina, malo se le tunu mana i whanau, le toi aso fo le nei o. Wa onga tamaiti ia ona tu ua fo lea mo le lua vai aso, malo lava le soifua le lei. Atalo fai pa anga uma lava lo mo mele tautua lungo le tātou YouTube, o le Facebook, fa pea le app, ia ma le tātou YouTube channel. Talo fa lava malo le soifua. Wellington lava ia ni vai tau malulu lava le tau, tau si o lo tūlanga le lei o tau isi tua le langi pe o le winga le tala lo mawhanwhana. Ale mai tau ino le teimi fo neve vela isi tua le langi au fi Amerika. Ka nata maisi atunu ia te ia ua mua i fo i male vau matua. Ia le nei ana tai au, ia o le mu matou nei le mu malili. Ia whaftai le li i leona male malosi ta tonu fo i o lo maluia o msio wainga i le nei vai tau. Ia e moni lava e lu tau ina alfo launga i le te leo taimi. E nisi e pele e tātou ia ua. Wala wina fo i le li i le nei vai tau ia loto tele mwha manolosi. Fa ma fan fan atu por kalame fa menui atu ia inga malava por kalame ne le atu le taia o lo fa atu por kalame fa menui atu itato pa anga o lo fa talo fa mai tina ia finga ia Erika ia malofa tele atu menui le ia so ina isa mo a pe fo il sunga ia ngwa filo pepe fa talo fa atu ia peta te simale ma no lava soni le lani o ma futa mai Brisbane a pe fo il sunga ia tapo it fa ono menui le so tapo i ya sin pali sina lo fatu por klame mo msio tina pa nga uma lava le mo mo tautua lungo la wala wanga ia tu mo fe amanga luenga sunga telefon plus 40 ma lo ia tele nei time le taia la tato watu ina i pesu senga ia ia ona so ene ma le tala le tau le uta pena mai fo il tato telefon le taia e o le te o le valu le atal no me fo le uso tase sa mai sa mo al tato por klame le atal le taia fa so mai fo i me le tupu le tato tunu ya umal pesen fa fongo le talo le tau family anga so i fua tau tuol nei si fongo le lomo a Lima, lima, lima,
tala vātu le tino se melfa fonga le tātou tala o le tau mo le nei tai au pio whaari ele official vai tau. O le soe langi le lei le tau atu lava i le aso lua o le vai aso fau le i valo anga le official vai tau e matua langi le lei le tau. Whape foi ka piti manua tu whanga nui matau naki. Langi le lei le tau e o atu lava i le aso runga fu o le vai aso fau. Langi le fo le tau i Wairarapa Hawke's Bay tau po Mamaubra. Hawke's Bay la wha malu nisi o taimi ma ina i timu nisi o taimi. O le malu uru o le ea lei nei le wha mawine inu nei to ese le tasi i Marlborough to ese le tasi Hawke's Bay. Lua lo i tau po tolu lo iei ia ei to ese le tasi Wairarapa ai tolu Hawke's Bay. Ia ka piti e lua lima lo i manu atu whanganui matau naki o lo iei le fitu. O le ea mafan whanau a mata mali se fulu anga i lunga le se fulu whaa. Au kilani le som tualangi le lava le tau. O le motu i saute na o inu vekako na tau ieina i timu o le tele wanga le motu i saute tualangi le ia le tau. Ma lulu o le tau kala estete to ese le tasi. O le ea mafan whana i kala estete iwa. Le tele o vanga le motu i saute o le ea ma lulu o lo i le vanga le luanga i le ono. Au le ea mafan whana lo i le valuanga i lunga le sifuru ma le lua. O le au te lenga o le atunu nei aso i matele ina langi le lei le tau se vanga nale i tūle iei i a Kispan tau ina i timu. O a pia le nei aso ina i timu lus furu iwa le fo le vela lufu lima le ea mafan whana. O le angoto ifo le lai le so Wellington le fitu minute te ai le lima nane le fiafi. E oso e la tai au le toe se furu lima minute le valu le tai au a tai au. Fuo le e malulu o whamawina le vau le luanga i le iwa i Wellington manu tua oi. O le ea mafan whana o lo iai le vau le valuanga i atu i lunga i le se fulu ma le tasi. O le tala o le tai mo le au whangota Wellington pe le tai le se fulu le tai au nei sua le tai le te o le whae le fiafi. Toi pe le tai lata i le se fulu tasi na nei le po. O porirua sua le tai i lata le iwa i le tai au nei pe le tai le tolu le fiafi. Ia ona toi sua leo le tai le te le titi o le iwa le fiafi ana nei. Tala nao le tau mo le talo le tai mo le silifia le atunu. Mo la to e la fo la to tupe. Ya, ma lo renga lei. Tasi tala ni usila mo la tupe sa mo e tala lima iwa sene. Tala fiti le utala tolu lua sene le so le pa anga tonga tala tolu lua fo ipe tasi le pa anga tolu lua. Ya, o le tupe Australia tasi tala ni usila mo la tupe Australia e lima iwa sene. Lima le ai. Valu iwa sene. O le tala Amerika e lima iwa sene i le so. Tasi tala ni usila maula tupe sa moa e tala lima sifuru mara iwa sene i le aso le ima. Lola valanga lei maluia tele ke le tatu tunu. O le mano family anga wa soifua tu mo pe le tatu imeli le na aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Wapionelo was whanau le aso lima o Julai maluia tele lo wa soifua. O le tuswai taulo mo le Filipi e tolu fwe upe lus fulu. A wao le tātou no umoni wa le langi lea o lo whaata tali mai ai i tātou i le whaola o le li o Yesu Keriso. O po paulo le kālesi e Filipi. A wao le tātou no umoni wa le langi lea o lo whaata tali mai ai i tātou i le whaola o le li o Yesu Keriso. Ia manuia tele lo was soifua o ena soifua na yaso o le pesele nei whaamanu e lo was whanau. So mawana whaia tua a se ai o le nei aso malona taua wa ato ai se si tau sanga wha au popo i lo so i fua ono le lofa o le atua malana pule wha so i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai o foa i mai Fohi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Au au no mea matatau wai Emanuel was a whanau Emanuel was a whanau If I Emanuel e tu
to waso whanau. E manu ia to waso whanau. E wha manu ia le tua. I to waso whanau. Tua ele ma se uolo na fina ngalo. A sa moli moli le ne aso e ale le tatalo. Le tua faa fofonga tatalo. O le tua e tali manao. O ia foi e mali e ai o tato manao. Whaathita uli whetai ai le o langa. O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga. Whawhetai le atua i lana whaamalo lo mamana. Wai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga. Emmanuel waso whanau, Emmanuel waso whanau, e wha Emmanuel e tua. I lo waso whanau, Emmanuel to waso whanau, Emmanuel to waso whanau, e wha Emmanuel e tua. To waso whanau. Ia fia la ia le tele o au me alofa. E le aise me alofa sili nai le mana vaola. O le fina malo le atua. Tia ele maseua awa e wha i fo i le moto ai e toli fo i le matua mai le tau pati mai o ai ngana lua wha venga wa ai ia e mamana le atua tato tatalo ia wha a popo ina e le atua si aso na se mana o loa tua ia whai a pelo fina ngalo. Emmanuel waso whanau, Emmanuel waso whanau, e wha Emmanuel e tua. I lo waso whanau, Emmanuel to waso whanau, Emmanuel to waso whanau, e wha Emmanuel e tua. I to waso whanau. Ia whatala whātu la tunu mai el whaafonga o le wāwai fo ile tala whāsora pito la langi tausanga wai le aso 5 Julai. O le sol tausanga tasi valu ono 5. O le tangata suafa ia William Booth. Na whatautai ai le so le tausanga tasi valu ono 5. Se whatasinga tele na whaia e le whaalapitonga tau le East London Christian Mission. O lona whale ie sa ta ua o le Whitechapel in Ontona. Ai o mai a me tausanga tasi valu fitu valu wa suia le ngō le whaalapitonga mai le East London Christian Mission i le ngō fau o le Salvation Army. Le alawa lao lo iai teminei Salvation Army le fo o iai sa mo le taimi ala nei. O le sol tausanga tasi iwa tolu fitu o le tau mafa fo i leo le spam. Ia e le ngau sia mai i le luncheon meat. Na whatawina i le aso le nei i tangata lau tele. O le whale tau o le Hormel Foods Corporation i tu tono Amerika na lato
whaia le apa lele. Ia le lava whaatau di te leo whale oloa. E o fwoi whale oloa i New Zealand. E nau rua i whaatau wina i le aso le nei mole. Mo tangata lau tele le tausanga ta si iwa tolu fitu. Le sol tausanga ta si iwa fast food male lima na maliu ai ia John Curtin o le palemia le Australia. I le taimi o taua po le taua lona lua lalangi. O mista mi o maisto ina ia na maliu lava la ia te yeltof palemia. O mai lo le aso sifuru tolu iulai ia o le se e mai leo tangata e soa whaia Ben Chifley e whai ma palemia Australia. Le sol tausanga te si iwa fast food valu na te uteu wale tū la fono leo le National Health Service Act ale malo Peritania, whaatūlanga i loa ia le health system ma Peritania ia le ia terminei. O le sol tausanga te si iwa lima sifulu o le taua leo le Korean War le taua ia Korea i saute matu. So mai lo Amerika au ia saute o le sola na fitau i fita Amerika ma Korea i matu. Fa mai le tala le Palestine o Amerika o le mafuanga le no mai la tau le taua le nei e tau fia i le ono tūla i mai se taua lo na tolu le langi. O le sol tausanga te si iwa lima sifulu na pasi ai le kabineta Israelu ia le toi fo'i ia po le tūlafono e tau Law of Return. Le winga le nei tūlafono tuulea ia te tau tangata Israelu umalava e mawhai na toi fo'i atu e no nofo i te tonu o le nupa ia. O le sol tausanga te si iwa lima sifulu wha na whaasala na wina e mo le taimi mua e lunga le televisi le BBC ni talafou. O lua ia la tau talafou lava ia na whaasala na wina i le sol tausanga te si iwa lima sifulu wha. O le sol tausanga e te si iwa lima wha na urua i pu e ai se pese stasi le tangata leo Elvis Presley i taule. That's All Right. Ia na pu e se whale pu e pese i nā e taule Sun Records i nā i Tenancy. O le sol tausanga te si iwa fitu tasi na teu wali tu la fono whai ngā pālo ta Amerika ma tu watu ai le avanoa i le auta isfuru walu tausanga e whaatanga na pālota. E lufu tasi sa iai au tu wifo i lalo le isfuru walu. O le sol tausanga te si iwa fitu lima o Arthur Ashe o ia le urua i tangata uliuli wa Champini i le vaenga o li i ta alonga te nisi le Wimbledon. O le tamisanga te nisi nei tonu o Peritania. O le tamisanga te nisi pitusili lea na umi la langi pe ua mua wha avaina i tau wanga te nisi uma. O le sol tausanga duafi malifaa na whai aile whai ngā pālota mua lava le malo Indonesia filifili ai sona Palestine. O le soa tūto tasi, whaminatu le tūto tasi o Venezuela mai pūlenga Spain. Whapena fo i le atunu le Algeria o le soa tausanga te siva o nolua. Whaminatu i nailon tūto tasi mai pūlenga Falani. Ia o Venezuela o le tausanga e tasi valu tasi tūto tasi i pūlenga Spain. A se fulu tausanga mulmuliane whatoa wha mamalu lea tūto tasi. Te maual whapoponga o tātou tala, whaftai lava. Tole va forma te tua si fonga le mo le te mele tai ao o le ile tu oia o ngal fa nau. Le wa mel fautuanga le mele vale le au kilani. O le nato tonu ngo le aso pito sili nei na pisi i fe malanga inga fa no to i fale tonu ni usila mele vale le umai ni usila o le aso nei tu oia o nga. Ai o le fola pita ia le mele vale le fa va malo au kilani. O le aso sale aso fitu o i Januari. Iulai il masina nei la salve aso nei. O le taimi pito sili le na pisi mo malanga fa va malo. O le ato te le tangata me se o le utua o le afe malanga iso le ta fao e o le Pasifika o Australia o Amerika. Le la pita i fultato o malanga e o te fatua i le ne yaso i malaiva lele pe afe te malanga. Me se tato i o i Wellington e malanga i Augilani, me si tu o New Zealand e matua papa tutu i malaiva lele le tua o nga o lo tangata e ta fao. A o le aso sa o malanga fa va malo o le matua pisi lava. A faile te malanga i sa mo le sa va vel mleva lele si aki e wato fa pe vo tatou ie i ne Wellington e malanga i lunga i Aukilani ia matahala le i taimi fa pea. Ona i fa manatu au mai e le vaenga o le lo va ia e mleva lele le tantu tunu. Fatalo fatu Ellen Solomona manuia le aso fo fuanga sunga fo ia ke le mete se fo samino mafuta mai Melpone e a pasta eri lo fatu e tuem se fo tua pasta tina ia epi merna
Ia malo lava lon sa sunga tali vui. Malo la sunga Dr. Tali. Ia manuia tele nei tai au i le lofa malanga le lei o le tātou lei. O le ala tātou si atu loi tātou telefou. Uma tātou tala mai sa mom telefou le tai au. Maono le aminoa tala noa ma le usa ta sesa i lunga le tātou le tio nei. Ia wafo i nei tala ma tala la tamai o meo lo tupu i le tunu. Au smai whafonga i tala mai sa moa. E whamalole ona sa ilo tātua tunu ule nei wa yaso i tiute whea o mga wenga. E usi mia lau whaafonga i nisi fo i nei o tāla i meo lo tutupo isi o tātua tunu i Samoa. E ui ile telo porkala me whaalawi loa mauna i ilo tātua tunu whaal soi fua malo loina. E lawe ina pe pui pui mai i o tātua tangata ilo o atu le tino puta. Pei tai o mai ta wina le soi fua malo loina i ana reporti wha mawina. E le li falava le to tele le whainu mero le atunu. E ila to e wha au popo pele mamafa, ma le tino puta. O te tono matanga ruenga le malo wha pena fo i wha ala pautonga tu ma oti, e o antu inisi o pisa nisi te tele, o lo iei ala to so o whaatasi tu lango i taa longa, e wha tau teia pe wha ngā solo le te me mai ai ngā ruenga, o porkala me sawa vali e nga i le maunga po le tau langa i pia, peitai, e naoni nei pona lava e lusi mo se teimi, ai toe fo i lava i le mea tuai. O nisi o vaenga wa mori mawina le soi fu mano loina, o tau mafa i o lo whata wina i fale einga wha pena fo i fale einga i te whaala, o lo mori mawina i a le o atul tūlanga e ofa le sua mali o tau mafa wha tau, o le ova foi o le o ona po le masi mai tui nei tau mafa, mai o nisi nei o vaenga e au ona sila sila i ele soi fua malo loina. Mo se ta iala lima ta ita inai le tele o le suka po le masima, e tui ne te tonu o tau mafa o loo kukaina i fale enga uma i le atunu. O porkalambe wha ngā solo e wha manatu e le atuanga le lusa fulma le lima tau sanga, o talu ona wha vai mai le pūlenga o wafu mataulanga. O whai e se wha alualo mani mea alofa wha abitua mo i lato e to tolu, o lo to toi mai i lato umalawa na a mataina mai le nei au onanga le amatanga. Whai loe le fionga le ofisa sili, ia so alo wha le lima kuresa so alo. O lo a fie fo i male to a whao i lato i le nei wha ata ua, wa ta i lusa fultau sanga e oantu le lusa fulma le whatau sanga, le lava o lo au auna pia mo le atunu i le vahengon tanga wenga. Whaatasi la malesa avea maunua i pule sili o le pulengo wafu i le awhiv se lau i vaiva, le fionga papali i ulu malautea John Ryan. O le fionga so alo o lo avea ma ofisa sili o le pulenga i le temi nei, o le lona ono i leo le whaaso longa o pule sili o pulengo wafu mataulanga. Watati atu i le kāpeneta le tāusanga le soifua malo loina, i se vaenga tupe mai le se leni lena tati e se mole misela, e fausi e se no whanga e teu maluina ai vai la au mafuala au le mautanga singa se ulu mato tua. O le ase singa fo i le kāpeneta lenta i ta ia le fionga le tamaitai pandemia, na whaalau i loa i le sui ofisa sidi o le tanga ruenga, i a tanga loa Robert Thompson, o le ato e whaale leia a toa potu o le vaenga lo na fitu po le Ward 7, o le a avea ma wha leo leo o mole fontanga te itai o malo le taupulenga o le au suia mai lutatu o tenu. Leo le a wha ingoina o le Chockham Ward. E tasi le miliona tā la le vaenga tupe len wha tati ese mai le tala wha tatau au tu o le tupe, lua whelua tolu lua whelua wha, mo le tāpe nanga Samoa i lea fontanga. E si lia ma le 5 miliona tā la, le o le afausia e le malo au se tādi e lalo la nafsoso ni whapaanga ma le malo Samoa. Le mota fau o le ofiso le fono, e so o ane i tua ma le mota fono le palimene i tia fau. O se tasi le neopoloketi na whaatatia mai le tausanga e lua fese fulma le lua, le whato a whatau no wina. Wa mai ala sau ningo suai no le palpala le wha i longa le amatai no le nei ngā ruenga, ma ua wha alawi loa i fo i male ato ngā ruenga, le e fo ngā whale tonu, ma ua fausia lo na wha avai le tūlanga mā walunga, ona o le tūlanga le no whanga le a wha tui nai, e tua whale i le tonga tongo.
Wa fesoasoani i le company telefoni le Digicel, e le ati na e o le taalonga soka i te tono le atunuu, e taua lātou le asosi soka Samoa. Wa o lātou saini ai le siaki 50 wafe tā la, e whaatino i Porokalame mo le ati na e amatamai whana wa onga, au se tasi o le vaenga o le se leni au fiei le se wafe tā la. E whaatupe ai me o lo mo mi e whaatino ai Porokalame e au fi ma mea ta alo. Lea o le a mata i le liki soka i le aso luse funmalifaa, ma le aso luse funmalilima o le masina le nei, ma le fuafuanga i o atu fo i salafai le whaatinonga o le Porokalame. O talafona o le whaai ungo le neiva yaso manuia te lalo tātua tunu, whaasoi fuia. Talo falava o talafou mai le sifufongo le lau mua mo le nei tae ao, aso limo iulai lua fe lua faa. O le asona na fina whaatasi atuai nisi o le au whaingaluenga a le sifufongo le lau mua, i se Porokalame na whaataun uina i le whale mataanga a le te papa i Wellingtone. O le Porokalame o le whewha asoa inga a le au whaitoa i mataa upu, e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani Samoa ma New Zealand. Ai mai se le taimi a opu lea e Siamani Samoa. Sa whaimalanga mai i Samoa le whaululunga o le whale mataanga Samoa o lo i Malifa, le a fionga utu whaasili Sharon Rosita Roma, e whaasoa i le tāua ma whaalawi loa tala anga ma mea sina o lo i le whale mataanga, na saunoa utu whaasili i le tāua o le Porokalame na whaimalanga mai ai. E se le tāua o le awanoa le ua mawhai o na o awai mai ai. E le whapea ona o le whale mataanga le fui e whaia o masui le mataanga luenga a unga manga noo ia me se le maro Samoa. I le tamo whainga lava lea i le tato i le matafa i oi lea le whale mataanga. E me se le whaalawi loa ina fui o lea matafa i oi po le ngaluenga nea. O wai e mo ia i le to tele nisi o la to e a la ititi se awanoa mo i la to lo whainga luenga i le tu lea. A o le whanotanga lea mo le ua whaia nei lea so te whaawau tae au. E se le tāua lea wanoa ono le matou ngaluenga so tau au ma le te papa o le Museum of New Zealand. Ono le matou ia ngalulue whainga paanga mai tausanga wa mawai o lo o whaawau pea. E mai se le atina e ino le tatou whale mataanga i Samoa. Awa o le ta inga nei manisi o whalaputonga i nei i atunu mamau. O lo iei lea nga waa ma le to mai i mawhai o na sosoani atu o tatou whale mataanga i Samoa. Ia wafu ele atina e ina fu si o tatou ia whale mataanga i Samoa e la ititi. Samoa moli mai le whaamalosi au a le afionga utu whaasili i tangata Samoa o lo o au mau i Samoa. Ia o le tamawhainga whalena le tātou whale mataanga ia awane ia i le tuenga mawhauwhau fo i lea wana na o tu risi o atu tātou whale mataanga a. E lo o tatala le awanoa mo tangata malapa. Ma le teimi fo i nei e le ise tatongi o tātou whale mataanga. E fuli le ulufani. Mai e o le naunau ta inga fo i le na le mahaloa e mesi le whale mataanga. Ina ia mawhai ona ia alo mawhanau. E o atu e mai mo mamatamata. I tala anga fo e manisi o meo na tutupu le tala fasol pizza Samoa. O lo o whapena o na teo malu i le whale mataanga. Mai tele fo inisi o whaalawi loa. E mawhaiona o inai ia le ia hala mawhanau ale ngatai lea o tupulanga talavou. Ia manisi fo o tātou le au matutua lo no fo le whale. Ale maua le awanoe o atua ia mai moa masiasi. Awai le ise totongi e mai moa fua. O nisi o le au whaitofa i mata upu e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani ma Samoa o ni alo o le atunuu na whaasoa i vaenga ese o suesuenga i nafa matala anga. O le afionga le afa Wilson po Alka Kraus na whaasoa i le tala anga o na tua a i le taimi o pūlea e Siamani Samoa i le vao le awhiwa se lau i le awhiwa se lau sfulufa
na afuai ona toa tele tangata si amani no nofo i Samoa e o mai le aso. O le afionga tongi lelei Dr. Safua Akeli ama o le whaululunga o le vaenga e nafa mamata upo tala whaasolopito maanga nuu ale Pasifika i le whale mataanga whaavao maaloa New Zealand le te papa i Wellingtone. Sa whaasoa i le tele o mea sina o lo o te wina ma whaalau i loa i le whale mataanga. O le itulai ono i la fiafiana nei, e whaasala lau i nai mo le taimi muli tala fau maasani o le ono ale au nanga whaasala lau ale News Hub, i le mai ai o le tolus fulfatau sanga o whaasala lau tala fau i le atunuu. Na whaamuta le pūlenga le Warner Brothers Discovery le Polkalame, mai lata i le tolus e launga luenga ua a fia. Ua palo tale pūlenga nua au kilani e te atu i fofuanga le malo e si iti ai kilomita whaatulanga ina mule sawa i lungo le awala. O lo o manana o le malo e solo i ele whaititing o le sawa o kilomita whaatulanga ina i le itu la i lungo awala pei ona whaia le leiba. Ua fuafua le masino i ulai o le tausanga fau e whaaulua i se tu la fono fau e si iti ai kilomita whaatulanga ina i le itu la mo ta avale. I le masino te sema na saunoa i le minista o whela awa inga Simeon Brown. Ua whaatonuina le ofisa o whela awa inga mapulenga nuu i le atunuu e tau fianga luenga o lo whaanga solo e whaititi ai le sawa ta avale. E lena o au kilani ua te e whaatonunga le malo i le toisui ai o fuafuanga o awala o nao le saunga le mu ai mai se sone e ia onga. O le vai aso fau le a avese ai aso malolo po o aso mai tutongi o le COVID-19 mo le au whaingaluenga a le soifua malolo i na New Zealand e ui i le siitio le numero tangata e maua mamali liu i le whaamai. Mai le aso sfulfao i ulai, o le a le toi mawhai e fo mai o tausi mai maisi au whaingaluenga o le soifua malolo ina o na ave ni aso malolo tutongi mo le COVID-19. Na whaatonuina ele pisa a na tangata whaingaluenga e tusa malelua sfululima afe o tangata whaingaluenga mo le soifua malolo ina ia whaawa upea o na nonofo i le whale pe a mamai ma whaafeso o taile uni mo se fiso soani pe ai ni whaafita uli i a la taupu lenga. O le atoitu la ise ali ilu mo le whaamasinonga i le tele o molianga o le talepe whale malenga oi i le tele o ngā o ingai supermarketi au kilani i saute e au fiai ma le tau mawhai e ngā o i le lata i le 2.50 o poloka suka lati a le wetaka na tā ua i le sātini sinia MJ Riddle sa whai aso esu e ngā leo i le amata upu i vai aso ua tuanai. Na tausola e se aile ali i mapoloka sukalati e lua se lau whātasi, mai i se whale o loa tu salea ma le tau au whai, e a whetolu se lau whaasfuluiwa tā la o nosfulu sene, na mawhai o na pueina e skulati ma toi whaafoi o loa, o le aso valua i ulai, o le atoi tula e aile ali i tolu sfulufitu tausanga le matua, i lumo le whamasinonga whaitu malo a papakura. I taalonga, ua whaalawilo mai le awa le olopeleki o le ata alo ma le awa engilani le asoa tae au i le malai Dunedin o le au pe ona whaalawilo mai numera tasi Ethan DeCrute, lua Cody Taylor, tolu Tyrell Lomax, numera 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Patrick Tupulotu, hono Sami Peni Finau, Dalton Papali i numero 7, valu Adi Savea o le isi sui kapiteni, hiva TJ Bernara, Damian McKenzie numero 10, Sefulutasi Mark Telea, Sefululua Jody Barrett o le isi sui kapiteni, Rico Ioane numero 10, Sefulufa Sevi Rees, Sefululima Stephen Perafita, a safo au mua numero 11, Sefulufitu o fatu ngafasi, Sefuluvalu Fletcher Neo, Tupova a il numero 10, Luke Jacobson numero 20, Luatasi Finlay Christie, Lua Anton Lynette Brown, ma Bowden Barrett, ile numero 23. O le taalonga mua lea o le a kapitini na e lea li o Scott Barrett. Tala fōia mai le siufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Te whafonga le tino i tātu alfou i le iwa i le tae o nei, le o sfultonu minute o te ai le valu. Whafonga i whawhiwhianga, a mai alea i ona talanoa tolo le sunga ta sesa i sa moa, wala tātu Polkalame le atalu tae ao. Ta ua telefoni le ona o ina, maruia o ngata maiti le toi aso o le nei fo i kuata, o le whafonga le tautua si whafonga le umua sfut wha minute o te ai nei le valu. To my
sao matou auaiai Fale una o iloa ai tusi olo uingoa Wa ana lua na whaapulai lo iloa Usa tu whawhine tau mawhai pea ia o onga Mana tua matu sole suma se ia lolofa Tau tua na maoe lo tapo sa i te imi unga Lea tua o lunga o ia lama o le tali mana o Awane i e tia ia lo sane ia fatia So ola matou whaamatalaga Awane i o tau loto haea I papa O lo o tau fine I ewa ai mawala no mahi Ia I matou mai o tau so hai mahi Le ai uasa se le whaatatawa nai te a I ina Tahaya unita mafanga Ole o matasi fo ile putia male umele Ole a o te tausa o hatu lama isi a upese Usa tu whawhine tau mawhai pea ia o onga Mana tua matu sole suma se ia lolofa Tau tua na maoe lo tapo sa I te imi unga Lea tua o lunga o ia lama o le tali mana o Awane I e tia ia lo sane ia fatia Sole suma se ia lolofa Tau tua na maoe lo tapo sa I te imi unga Lea tua o lunga o ia lama o le tali mana o le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau I lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea I se polkalame whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua mua, whaftai. O e sila fia o ni usila o se tasi o tunu o le lalangi mawalunga le whainu mera o tangata ua mau e le kānesa o le lawalo po o le ngā au se itulau. E fia whaamanatu atu pea o lo o iei le polo kalame ni usila e siake le lawalo po o le ngā au se itulau. Mai le se tutongi mo e ta iono se fuluanga I atu le tai fitu se fulwhātau sanga le mātutua. E ta ilua tau sanga mawhaia le nei suenga e ilo ai po ua whaina I le kānesa ma ia vaveloa o na tonga fitia. Tautua nā a o
atu le pola kalame lo i tō malo po o long nuu o na lafu ina atu lo leo se tusi wala aulia. O pepa mo le malilienga a tō mani whaatinonga po le ket e whai e le nei su e su enga mai whaatino ina lava e oe. I te tono lo ma o tamalo lawa o nisi whaamatalanga o le nei lava pola kalame o le National Bowel Screening tanga i le upenga ta whailangi o le www.timetoscreen.nz pe telefoni foi i le o valu selau i valua wha tolulua. Awane ingalo ua tatauna wa ailau fo mai i le taimi nei pe a whai o lo ieini aunga o lo o whaapopole nai oe. O kasamana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le mai fo ili lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le luas furuta la top up na whaatau mai le dewi. Lafo le mato ai ngai zamo. A leo au laki e le S24 Ultra mai le set i le Digicel. Au au na wha au ngā le click se la foi lau tupe i le Digicel i Samoa. Ai au laki ai le sei mawai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei losa au top up luas furuta la pe sili atu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe wha ngā le click se lafo ai sa tupe i Samoa ma isi atu nu o le Pasifika. Au waso o vanua te manu malo ai si iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o na iai ngā whaapitoa. Seki ya le Digicel. Mana whaftai lea lau maula manoe tala no whale usua ta sesa le tātu porkalame whatasi mai Samoa a tala tai hau so i fuminu ta sesa ta alofa lava. Ia, lange mama so i fumau antu fue le nei aso fau ia le whaai fue le vai aso ia mano lava le on sai mai e le aso ngā fua le fua e tau mai ana so wharile ia me se fue le lolo le tātu o whinga luenga a tano whātu le pa i o le tātu a ingo mafta mai pa anga masani e so se tuli manu le langi whaatano whalava. Malo, o mai le taimi le atunu o mamele sunga. Vela vela malaia, me le tau e si vaenga whaftu, mai sa mo, manang me vela malaia, ia malaia na e vela, e se vela tau whaingo ina, vela tātou, nisi, ma whanawhana, o le pola, malaia, i o le po, wana nafi tu fue. Ma fa fa mal tatu no le bella al malo sul savidi lo sul savidi voi le la tau so adi foi la savidi le na fi e ta fi se le bella a mi sel tau langa bella tau langa io tau na tanto ma nei te malo ya o malulu wa ma tau nei ile nei taimi o le tau aso foi nei o ngal fa na u le tu le aso nei mo le lua ya va yaso o mai o taimi tu sa tātou pene. O le aila, e se mel taimi a onga tātou. Te lo, o isi suinga lai titi al tausanga ne ona e fua fe o mai whalele o omi whaatasi a onga i o taimi tātou pokala me masa nyo le onga o le tātou taringa maro fontanga. Ai o le taimi ne a tātou le a onga. O matu su enga fuele. Pia roa la tentu ua mo le wata lua. Whalele a mata le, o le woma. Le wa mata ia le tua lo le lua alu lo le tonu toi lua kwatai toi lua kwatai toi e o tau le maua o e tulanga wa onga pi ua tele o e le tulanga me tau pisinisi le o tele la sesi a onga vai o le sinai tu ana mo vola no tel no nei matu o nisi o matu o izamo pe o le si le vaenga o kalena o le olanga ma taimi ma izamo e fai loni fono tanga te tele e ta sui u mai le tele o mea pe vola le taimi ni aktopa le vola sui el taimi o a onga ngā luenga tangata e fe sui ya e malolo e o mai ngā lulue e pe o le mena le whatatali mai sa mo aktopa le tanga malo ata sesa o le mea tonu ana a vai le o le temi mo le ni ava no toi o tanto fatel malo o ye o te tau mo so e o foi lai tato va ai me se eu ai va fai o le fa sa iria va no me foi le va le o man fa ma wina o me tangata pe pok te tangata au va foi lai o tato wa fu le vaos o por mo sa vai o pok ma mau ai le tai te o ke topari o pok ma mau foi a me se la fo fanga ai ngai o me te mine pa te inga la o le so lulu le vaso le asa e sa iria to na fia va no va to lua va no aso lua le sembe aso fu le sembe o no foi o ta vale o ta va no ta vale o tu langa na le ta to
o fōlinga mai, e awa na le lava tato wa ai lua ia. E toi mo o mia, wa, le lope o tu wa temina o mana o mia mse hisi wa ai whai maranga, fo le vale o tato mo sa vai. E wa mai tangata ia o le fono, ia o mai tangata whao ia, te roi tangata fi maranga sa vai. Mena, ia. Aisa. Mata la so lo ana le ngot fa ngot ole tato wa aftau ia pele u afu tau tu al vana. Oi le ai la ma ngoto fa te se la mal au so vai pe au. Ma tu ele na au so vai eu so vai. Ia wa te uso o nei tato mo tu polua. Ia e to e tisia a so e fela ia a o la to i nei upol. O mai al tato mo te sala fai ele sta mai. O tu punga i o tato tu. O pe venga ta fo le tato vai lua ina sa mo tu lua. Sa mo so vai sa mo vo bolu. Ia e fa pena fo mai mau pena i mastato o lo papa fo li ben te len tato. Ana nei manono tai ma polima a. Aisa. Manono tai ma polima sole. Se sa mana ia le lua fa so na fi mal sui o le office o finga pa nota. I dai vanga na le nefsiding ia ile tu do me se ia tato ia la lai fafo. In fact that pa le titi ni si vanga lo fa so na fi waste time on to le ngol tato Facebook mo YouTube lo fa so le. Ole au te ringa le vanga ia tata fi mai le fata longa mo na fi. Fa mai e fai lo tato tu no. E le vanga o le na Paulo fata longa ma l'officio sui rio l'officio finga palota. Ole ia le sia fa no e fata no le vai so fo ale ole so fo ole so tofi. O ma na ia. E fata no fata no ia ia fa wa we ni so vanga e le io il tato tu no ma fsiri e fo. Me le sa to ele fa no no mai anafi. Atu le tu no ia ma tato va fo. E ma fa ni so siri ol ma nei ol ta ol po kala melia. A mai e fsiri fo ma na nei o fsiri fa aftai tele le tu no. E sel matango fio siri tu ina mai. E tan talam fa madino ati dei uyo le o po kala me na fa tanonga nafi vai nga mo fa ta waina le o le restana fo le tatu wa ye nei al me ma fu ai ona fai mele o mi vai nga mo sa na tasia na le lima matua sa lo romi fo le sa lo romi e tal waila na fai fo le vai nga na fo le e fa mauti no ele tangata ia ta itale o parot ai sa tu la mai fa fitau a tu la mai fa fitau ma fa ngata o nisi wale le sa idia tu foi le te me to sia ke pesa ia ele o mauti no foi le o no ye se fa le tonu no na tam te mai lima le wale mo mai va en hol tam te mai lima e sa fa ngata foi le officer ale o se fulu tam te mai lima ele fa pela so o mai tam taba lima o mai va na fa fo mai ta tu no le es ale mo ele si fa le ton le si mo ele si fa pena pe a fai fa to a fa nga ai na la il si ki tam taba lima ina o masalo mia ele fa pela le tonu le ele o ton pe a fa pe o masalo mia ai le fa pe fa nga ti mi ele ekisi o omi ele ekisi se sue sei vanga na ua masalo mia ta a faatin mana mia le va nga le ia pen fa manino o ila to fo ia le fa mama fa fo le mai le lus fu matasi il fast food to sang o ila to ia le na ia fo le e fa tau pe o na le di fa ila to e tau le o mai mo e fa mo e le o mai pa lota fast food o il futas fast food o lus fu tasi tau ia ala o matutua la pi ta ua te ri ala to ile menyo finga palota ia ala restala la le fa nga solo ne ta fa to o mai se te molto sang fo uni ai lo ia ma te le la te le ava no mo tatu ai to lu fa ia so fa mai asa la fai nga solo la ala te minisa la fai to fo i mai o nei lu tu ma lo i nei o tu ma lo te te e fi me nei tu va nga ne vai mo oi mongo la man to le to te le tatu tanga te malanga me ma fa mo tu ai e fai la fa ti noi le ri fai yo a man to la pen ma wa na fi fa mo mo e mo ia la le la so o mai le so o na i nga lu nga le officer ai e to te le tatu tanga ta la sa mis e le o ane nga i va nga i te tau na fai le restara
A mo la resta la uma vaenga nei tātou i nei tata noa vaenga tātou nei le fai mai. A mo la resta la uma fai. O le pepa whanau wane me pe to siri on tāua. Me le pepa whanau wa. E ui a lua watu le tusi folau. E ai e tāua e mana o mia fa mai o le pepa whanau. O le pepa mauti noa na. E wha amao nia atuai. Ia mei o le IT vile a watu. Tusi folau o le laisene. O le pepa vile le o le pensione. I o lau. A uma to inga IT vile a watu. E le whapera e watu uma nei IT uma ai le tāua whaile. E piki me le tasi. E tasi le IT whaile le mei whaonga. E te resta lai. Mō tātou la nei whafu. Ea. Le au mau na pe e whatata whaonga e tu lau sunga le. Tu fueta whaonga e lau sunga a whapera le la e resta la mei na. Uma na whai mela resta la na wei tātou penga te whailangina le ofiso whinga palot. Uma na resta la uma me. Paua la vaenga lua mai male tusi fola I mean le lau pepa whanau lau tusi folau whaatubu uma me uma ia mantua la o tātou ie nā le whaimeta la sui o le office of Whenga Palot le vanga e turu la tu passport whele le e seni New Zealand ia ale whaile le tusi folau Samoa e le ngata la tusi folau Samoa ale si e tusi folau New Zealand a e ma le stamp le wa uma le stamp ai o le stamp line e mana o mi e mauti noe lantou. E hui a le se whaf. A o le tangata nu o sa mo mau ele me sa soifua nei i nei. O le atou lana e anga waa mai e pālota. E lungo pengta whailang. Ai peita e le mawhai ona a toa ele. Ne vaenga lea. Se lunga ele malanga mai nei. O mi ai a tamtama ili matulo. E ma toi pu ele ata. Toi pu ele ata. Nau sini le pe sini sini na fitu foi. Fa pela ele mele lu a mai lo mia tam fa ma tele ma faina fai me lu ngo ia i masini fa o nei. O le vai. Altala al fa mtala ngale ale suile. O le masini na mai tu foi. O le system le na mai e Australia o mai o mun fa apokalami. O le security al masini na ele ma faina a mai se me slot to ton. O mai ele tani e na mele mai insert to ton ole. Insert to ton al masini le mero e ui ala sa fa mai la to vai. O tele mai le ma la tu pe sa mele sa o to ton me o lo mi mai tam mai di ma po mai le po le me la tele le po ni no la. Ai fa mai ele tani e na le system le wo fa tu langa ele. E masini se vanga nala ele se la to me fai. Se vanga nala wo malanga mai le fa tinu ina le. Ia fa mai a vai ngai le pu le ata. E ma lo mi on tam mai lima. Tuna ni si vai ngai Palo longa to na file il fatta longa ni si vai nga penal exemption stamp le nana ta ua. O le stamp na le mo te fa sa la wina i dei. Ona ye la to atu au ki lani e one way na tasina le la tu sa monotong. Ile mfaina tu ua New Zealand. Pe fa pele twanga ina il passport in New Zealand. Pol passport Australia. Se longa o mele stamp le na sa monotong. Tu fa tanga na e la tu sa mo. Ava pele tongi le full fair watu mal sa ile ta fia la. Mo la to vole fa fon ma ya malanga sa mo fa love e one way na le alu. E te poloka au ki lani ile mfaina alu se longa ile stamp na ile tu so New Zealand. Tus folau Samoa, tus folau Amerika, al tus folau Samoa ia. E tu sa pena le one way wa fo ile te anu ilo watunu. E o le stamp tonu wala na le na ta ua nafi. Ia le la e omi i le official commission sili. Marunga e le official consula. E se la uono sfutala ni usila omi ai. Ai alu fo ile Samoa, e te alu le immigration na Samoa. E omi ai, au te le lope fie se lau tala Samoa, omi ai le. E le mana omi le stamp na le tus folau Samoa. Na le tus folau Alicia tu no le was it send il tanga Samoa. me. No winga la fa pe o le la watu o te mina o te le stala online le ping of sota inga out a le office palota. Yo no watu lo le Samoa e tu taulanga upload pe tu ulunga faila yo lo tus folau o le stamp le na malo pe fa now. E watu la Samoa puelo wata ea ma tu ulo tama lima yes fulu ulunga masini ya. Ia no te watu lo le faila palota tu sa la fa yasite le te lo ngalwe ngai fai ana no fa lo tu na fa tal no ia isa va no no palota to ai ma to fa fo no mer to malanga tu fo
e fai na palo ta se ia wai pe vai ngai le sa tu fisi tu te tau tu le vai le o mo tātou ia la le fafo o le sa fa pe o le sistema ne fele online a e fa tino mai la va palo ta mai na pe ia foi la do lo mi tam mai le po le ata ia to malanga lo nga lu wai le fa pe no foi nei a che nga wen ia sa malanga lo le o e be se fa la auto si matua e le mfaina tu ia le tina por ta mai na ai malanga mai e fa per palo sa io sa fa pela le pe o mele fa mai el tana ta mai el tina le sa malanga mai pa to a fesiri ngi ale o tu langa le e le o mama lama e si ta to tv e nei mali tio ale la to fa manino mai e lato e ia foi le ele ai ele se o le sistema le system fa le mfaina vote tenis a o le fa nga solo le tau faina ono le fatoa a mata le fatoa a mata mo mole resta le mai ele fai ngo fiele ele officiale tau fai ngo fo ina ia mal pui ai le vai ngale wifi mai e ei foi ona tua pata tua tu langa fa pe paro tamai tanga tai fa ole tanga ta foi le mai sia tu no pe o fa te inga fai fa te inga po tanga ta asia na ona sawa foi le fa foi le se tanga ta no ole tu no e pe fa le si mele va nga le na sawa nei ele a tole ono ma si no foi le nei foi le ai pai poi polo le tene sa mo foi le sta la loa e le lola pa le wo ye le pi tanga foi le ma sta la lo o mela la tu la fa pe na no no fi mai si tanga ta foi ma so ona pa lota e tato system le au no ma se finga tana la to fe ta fio tu langa na o fa foi la e ono tupu mai foi tu langa fa pena le la ta mo fai e amata le mu atu le mele o no o tu lola e tu langa na e ye le se pe le fai isi atu no atu foi pena no foi se atu no atu palota New Zealand na foi palota mai tanga New Zealand na sa mo foi palota New Zealand eu atu no malosi o tunu tele ia le tau amata tatou ia o te loa e mo nisi au atu pulanga i luma pe a wha pe e lope o te upalota atu ai nei ia langa nafto amata ia sa o lele le tau ngofie ma le si tu e te lo te ufai luma na o leo mai o ni sui o lo fisa palota i nei watu o tele tangata i nei fai uma i nei ia na toi malanga toi leo la tau pe to sfulu e nai lo malanga toi fia afi se la wafele i fafo i sa moa tau fai ia Ola. E fai la, o le fai mai la tua tele ulo mam la tele. Ai fai mai le sui a nafi. O le ai fai le la fai de lei. La fai tele. O le te mo fai fai le e te ngata. Ai mentua la, e to la iti le ofisa. E o te le fa atino i Wellington o i Christchurch a wa ai anga ilunga i Aukilani. O le whalai, o mea lana, whamei le whaatara noa, ona e iei malisi vaenga. O le onu whaau ngā mai e lo official consula, ia ma le official comsina. I whapena whaila isi atu no, e a ngā ia nei pā, e whaatino le pālota. Ia e whamei e le whaingo fia la mai le taungo fia foile. Te watu le official whainga pālota. Lunga whio wa i solo i vai taipe i ala, whamei taipe i ala, e le se winga, e le se ka mal whaatino ngā la whainei. Fai fal palo te fea, fai fal palo te fea. Mai te le ale. E te le ale. Vai. Ia, ma se sa iwa vai foi tatou pesele lata. Nisi o tau tua foi whala unoa, ia toi foi meleta wau tana noa i disi ma ta upu foi ole. Por kana mele le tai au, tau tua nesi ufonga le mua, le mafuta mai ai, whasoa malisunga ta se salem se mai Samoa. Ta no whalawa. O le taimi, toi luas fu 2 minute le iwa. Samoa, so
O lo e fa forma le tautua si fonga le mone te mi o le tai au i na fasan longa. O le maula mano e fitan lopi ma le usa ta sesa o le teimi. To is fulu vanu minu te le iwa fa fonga i tātu telefou. Sesa o le fa longa longa te fo inisi o tala na umele ni iwa yaso mana i fo ilo. Fa soma ia inisi o vaenga pe fo o le tele o isi mau. Fa longa longa fo le wano i fo isa mo le teimi na o tau la mua la vanga so fu malo ina ia faia ia moni ia fa te inga le fo le ina ia fa pa oi pa na i te lo tanto fainga lo ngale mau ta telefo ele o i swinga tele o lisi melo ma o ni tu foi pe al mele o le mo fa ma ni le fio ngale di pule le o nei o tu nei fa ta mo la me e ma fo uma me ta ma fa tanto ia fa mai de pipisi o suka toto mawalunga i o le fatu i fa pena foi o no o tanto tangata vele le fa mai no le toto iu ai ana fina ma o fa ta me meio fa ta o kokwesi o le ko pai o sua fa ia vanga i o le supoesi o te ka se sua mali tu foi o averi suka o le matua su mali tu foi e tau o mo fa ma ni e o altangata e se vanga na la altangata tau mafa foi le ma lo silenta mafa le suka foi le e tua sua mali e le fa le o ano te le e o tatu tangata ile mela le o le si ai o fa lai me ai te tono fa le enga o le o ono me o mafa so tu foi o ono o le mele ma nei pe ai sina va enga fo le sui fo mala le fa e fa tu langa ai le se ta ia la fo le mo fa le ainga mai la tu nga sina ta ma o to ave le masima pe por suka pe fa ai ti fo le na tu le fa italia le tanga pe ta ma pe fa ma rosia fo le tanga o to ma fa li me e se va na ilo na moto mo na lawa fo le pe anga i ta ma tanga fo le autono fle inga una e tu langa so fo malo ruina o wa ole suka ma si ma le e a faina il to te lo tatoi e pe ole ale po kala me so fo malo ruina me fa pe ia ai lo ia la se te mi mo fo le lo fa tu a va tu se la te inga ma se una i fa pe i o ta ia la le a to le au si a reportimento fo le inga le lo fainga ko si le to report te lo mo to over so mali e si de pe ta puni wa ma e tanga bantu vele le tu la fo do fai mo o cantina o wa ve se o mama meu apainu o fanuingu me fa pena
ai tu i na tau mafa foi lele e mau ele soifua malolo ina o le tamaititi me ai ana musu tamaiti ai me ai soifua malolo ina tatou mai e fo ia o me aina o fai pula o esi e tau telefia ai aso tatou lai ia sa o lele o le popo mo le si au mena sa tau mafai ia o te mida ne toi fa la tu mena tamaititi ai u mal tu ala wan la o ngai e musu walu fa pena wa sui la te mine ia mana ia e tau fai foi fale ainga foi lele e ngau se tau mawhai tono le tunu. Ia mea tamai mei e whai whale ingai e utafa foi. Se tau tua nā la e una ai le vaenga le wai. Na mai tau mawhai le whionga le ripu oka. E matua o ona. E toi tā pālmon mo le se vai vivela vai ane whafo me le tunu. E se tau sui ai le sua vai o tau mawhane wa ofa tele le māsimo. Aya ave ele vai vela nai to tonu. Tu sa lai tu mau al māsima ele o suia. Se longa ave tonu na sa e se lea. O nā se ele o le māsima. E sa o le leia, se longa lai ave ese me le isi vaenga o le supo a sui. Ia nei vaenga la nai le o ano te le. Wa man tuol te lo tau mawhai tonu whale inga o tangata asi e nei. O le mele le ulo tātou o le taste man nei le mo. E mo o me le māsima saina. Ia man tuola le māsima saina le i le vaenga le māsima saina le fautu e ne fau mai. E foi le adia ele canesa ele foto ele foi vai le fale o loa o le toi fa tau o te le o sia te vai fale o loa e le massima saina a nei o pe o pu e tatu tangata sa mo foi le e le foto anga le na mai so fu maloloin e le ma fa ngai na massima saina na le manongia e a faina e te leo le manei o le tofo foi le le vaenga la nei ali ai mai le canesa manei nei me la ai e tau tatu ma le mela le o tau moula i titu foi sa ma sa na fai sumpa ma fa ma sti do mo fa le malo o le o toe e vaenga sa mai fai al mele ai ia ua fai ala ia mo me fa ma sti foi i tu tongi sfulta la ia o le si la le namia o fai ti e lo ma le mo se sfulta la foi le to ya lulo i fa malo stino le sa lu fe le sa mo fa ma a le ma ne na e le si tu ma lo le fa la to fa malo stino foi fa nga le na totale la le miliona sa le fa i si fa malo stino ma ne la pe ana fa malo si foi le tu malo fai to po kala me fa malo stino to no le miliona le e ngā lulu e wha popo wai leo tangata umai ngā lulu wha ato anga ma meo tonga la au ma ngā ioi whaile a lisi la wa e ngai ia paintai me wha pēnā e se mai taarunga wai le la kapi umai le vori umai tangata o le tu malo nei vai wha pē ngā ioi ai nei vai ngana soi fua malo rui ta o whalo ia walu runga le whainu mea tangata whaile le e la popo e moe o au ia la po le ia fu le la polunga ole falongo tu ina I le ua fa manatu ia le fies furu tau sanga le wonanga le tau langa ma wa o ini ni vai ngo ngaluenga o fai I wafu tatu tulu ni vai tau oi tu foi e malanga nei tanto wafu I mul fanduam salolo ma na yo mene we ia el tato waf no fo na ina se pe no fo la no vo ie o le ma na yo ata o me fa yo va ai tele fa solo no fo le me fa le fa fo le sa la lo tu e tanga pe nga I to ton vele o lo le pa fo le nga I tanga te pikilo e ao le ticket malo nga I lo lunga le va to ton wa to ina no fo a to no fo a tol mena to e tau la o uma na maa uma oi o falai fa fo mai me le fa le enga fa fo mai me fa le enga fo le o maa uma fa fo ina mena uma ma fo le fai fa le leila o ma nei o lau na o fa nisi fa fo mai e tau ma fai le atunu ma fa le lo uma ina te le upgrade o mena we ta to wafui isa e wa fe tau ia ma to sa o le fo fo mo ta tu tanga te mai malanga I sa la fai ia watu o le tutusa le me matango fia la papa au I tatu tangata malolo ai fatadi le va ia fa pena fo I sa la fai la tu o matua ma nei al mele o ia tatu eu fo lei fale enga o matua fa tu la fo ina le tau mafa
E le isi tau mafo fo ile ale fai le lei amo me o woma fo i tu e ton. Ia rap o mo pepa fo i rap e tau mafo. Fale ngai ngone wafu wa. Ngone wafu. Ia sa. Sai fo malo lo ina la ia tato wafu. Ia mise la tūlanga o tato fale le ta ua ta malana numero ta sit fa avel fa mo fo ile le. Ia fa mam ia lo to fa fo. Ma ia te. Le ia tato vai ma nei tele. Ta se sa vai atu i nei il mato mai tau tu ile tu no o le taimi nei o fanga solo conference le kalesi metisi. Conference a fai au le worship center. O le fono fai au le kalesi na salveta i loloa. O le fono le kalesi le o le maola. O la kapina foi fai ile aso nei ile pe park. La sa va ile atu no le taimi. Fa tu muria le tunu pe we ini swing o tau o lo fa masani fo i no tum o le memo mua vai pe le mere alu tatu tu no ma loyo mai o le niu e le suia la o le suia e tau le niu tu foi o wan niu fata la niu o ma ia te tota la mal fata la mo niu tota la ia a o tatu tau langa se ia nga ile tau langa o ka mo tangata mai fafu. Mone misi al masina. E pisi le masina nei. Ma le mele e, wa pe wale foi na foi le se masina o le malanga me atanga ta faso lo atu. Moni. O tol tatu tau langa, e o te tono fale digisau, fala o tono le compagnie telefone digisau. Le alu watu tatu tanga te me fafo foi le fai telefoni o sim card me fa pena e o nanga e so ta ye. Me fafo le plaza. E te vai fe mari wa o tanga ta me fafo foi le ile aso. Tu mai lungo titilo mai anga ilalo foi lungo le plaza le nupi fa. Fe so le to te lo tatu tangata foi malanga me fafo matangata tu risia yo isia tu no foi. O le mela o le ira tana mapu e mala fionga le dipur. Ma te atu ngai muli no foi le itala to le tano. Ni liu maloma ta avale la mato e foi me. Oi. Mal ma va tu o le lunga li pa langi e la le video sa poina. Le urunga li palangi, e o mai, au pewe vai anga tangata sa mo matai sa mo foi, e sau le tamalo palangi, e afisi mena na afisi ngā ta inga tonga. Tonga, i to. Pio lai, ne maa ni e foi, pio lai mai ose, pio vai matai foi esa. E o i whala vela. E o se whala vela, afisi mai lalo, ta ai de le ia i e tonga, afisi lalo au turo foi o tamā palangi ne. Sau le la sol te lea i mea ma o pu e ale ata fwele le e mata ina le vai fwele e mea uo hai tu mata ni ele ma le fionga ai li pula sol pe o se maliu pe a ngai si unga li parangi le se maliu ali ma la fusitonga le atu e ma nei o tanga ese a ai o me la i tato le si mea sa mai tau ina fwele te o fwele mele wala a fau le tato fili market le mesa wa sua tu nei la masini foi le fa mai e dia ngai lalu ai sua tu mo le le ya le vor sami le lalu moi sua sami o volta tu tau la ngol sami a to le me te le la fa le tonua o la ye o le mantu fale nei insinia foi le la tu fai la ta ofi na le jemi nei e le me tan mo ona tu i le mantu foi le fale le me le tu e le fale le malo ia mal Central Bank ia o vaenga o mana sa o le au a tole me na ana tu i la fa atau lalo ia ona fa atu le fa vai foi lu te manatu la me la ke tatu fili market le se fili market ma o lunga foi le fonga fa le lua pe ai so langa foi le awa o i le fa le malo o te mal mato ai lo step father foi le la tona na la to vai le ata foi e tu lunga tu se la tu fa wele to inga fa vai fu le fa vai e upe upe a fu le la tu lunga le amu lunga le a tu i la le mele i tau fu le ai le o se me fu le nga i ona video o mo meu po te te le nga si ba a to e lokai ona si na me na va il tau langa al me ale so no oka ale alu la me mo i o ma nei al mele tu fu alu ta to me tau lima na tina te va ai luma le plaza. Au ka ni lau i e vui lo lomi to lua fa tau nei tangata. A nei te mo tato o fai pisinisi.
I toi mosilo so ta inga matai ka leva ya so ta se sa ta te fa to fa. Te le toi va ai. Na ta se fa le inga le sa wanga i si e mai supervisor ai se ta se o so fo i so le ata to. Ne lo so to. Ma sani lana. O te mono to e fai lana to TikTok e ile me fo le to inga siva na anga i lalo. Fai pe te fit. Fit winga pe te io a fa pela e te mo le mele le anga i le anga i lalo. Mau ala tau mafa mau fua. O so. Pe fa pe o mia se te mi fele le alwe. A wai al fa ta sila mai a. E sa tanga tele officer. E o moto ale le uma ya la le ofinga wenga. E sa pe se challenge fele le a. E te fai ala le mele anga ila. Sa wai lunga li fele o au la lo ia fa nga pe fa o au li fele la lo fa ya fele le ina ia e fele se fai pe te fit mo e fit fele. Ai fai mai le tau. Mai le il mako challenge le ia che fi join. O fa tu la fele le challenge fa mai. O le TikTok e te anu nga ilano e fai polare umi. E fai tawina la minuti ato le minuti le minoi noi ala te e te lavati e na mo le la perka. Ok, se fai ngala. Ia. Arua i lalo le uso lea la tua fai ai a fati ha malava e le na fati ai mola sta perka ma e tene mau fu le perka e le o le mete longa te mo e o mina te va o le va te te o tua o le ya peda le ma tu sala le nglu tau va mal fa finele mal o fa fine ya ya Aia, sorry. Ia, pau fa na ia o lana ta leni na, ia o fatwe. Fa wa lo ta leni. O mo fo ia so na sa fai na me ia termine. Ia o to mama di wa tu e pe fai la. Asa. Se o e tau fa longo to tele ni si o ta longa ile pe pak i le wa le ile fai ai. Tau mo mistala la tu lang. E pau tu langa le te loa e le i e to tele ta e fo ita tu tanga ten malang me fa fole fo ile i au malanga yo mai reunion ma fata singa fale ai e la nga i na o ni na mai sa fai e fo la o ye mai molta alonga le talo si el ta tu ta alonga talo si el ta tu ta alonga e mo se lucky ta tu o Italia fo ima Spain. Even si oude Spain. Spain was Spain Spain al vasolia. Al sielta longo me Italia. Ja. Pe fiki se laki. Ai to tele la tanto vaengo official le malo le fa le mo le uso su ticket so vidi mai le si wa me uso. O mo so ticket te vidi sa o mai e le coach. A mette le vide se snoppe mo so tik ele se ticket mo ai so ticket mo fu tanga vele le nete me matamata ta longa ya o te lo na tu sa o tu e fa sa longa ta longa le ye mai mo mai imta po me foi ia fai tau pa wa o to fa longa tu ai ele tau mate tu ai fa mai ia alo se la su fa de fitu o soli e tu atele o le sa o le TV tasi New Zealand ta longa le to 5 minuti el fa le a mata I lo fa sa longa sa mo ina sa mo ya nga foi na si fiele tunu ne il fa a mata ta longa e te le ta walu Sky e mau ai lo TV tasi la la tana o le me ta longa le va so ne sa mo le va so le ya ma lo ta sa mo le ya sa no wa te ta alo atu foi wo mo foi na te me le ese score mo det var også med vejen og til o man lo fali o man na dai men du er fa un va yaso men vi er to no fa un ne va yaso a le foi de tu fu fa to ya me se tu foi ya men vi la vale la sa ho fa un tu ne yaso ta to o langa pona sauta to por kala me mai na ile aforiva ya mo le ja, lele. E tato po kala mene nei la faliva. Ma po kala masani foi le ale. Tala la urunga vaso. Tala la urunga vaso, ya.
tu ta mai tu sa auto foi so te inga ma le fionga le pule mai ni ta to official le vai ia le o le afa foi la le iva la to kolose foi sa mo ia wal tatou polokalame na te minele o tane iva usmail faafofoga i telefou faafetaitele tasesa mo le aso soifua ia e whaamalole ona sa ilo tātua tunu ule nei vai aso i tiute whao mangān. Wenga, e usi mea lau whaafonga i nisi fo i nei o tālai meo lo tutupo isi o tātua tunu i sa moa. E ui ile telo porkala me whaalawi loa mauna i ilo tātua tunu whaat soi fua malo lo ina. E lawe ina pe pui pui mai i o tātua tangata ilo o atu le tino puta. Pei tai o mai ta wina le soi fua malo lo ina i ana reporti wha mawina. E li li falava le to tele le whainu mero le atunu. E ila to e wha au popo pele mamafa ma le tino puta. O te tono matanga ruenga le malo wha pena fo i wha ala poptonga tu mo oti. E o antu inisi o pisa nisi te tele. O lo iei ala to so o whaatasi tu langa i taa longa. E wha tu teia pe wha ngā solo le te me mai ai ngā ruenga. O porkala me sawa vali e nga i le maunga po le tau langa i pia. Peitai, e naoni nei pona lava e lusi mo se teimi, ai toe fo i lava i le mea tuai. O nisi o vaenga wa mori mawina le soi fo mano loina, o tau mafa i o lo whata wina i fale einga wha pena fo i fale einga i te whaala. O lo mori mawina i a le o atu le tūlanga e ofa le sua mali o tau mafa wha tau, o le ova foi o le o ona po le masi mai tui nei tau mafa, mai o nisi nei o vaenga e au ona sila sila i ele soi fua malo loina. Mo se ta iala lima ta i te inai le tele o le suka po le masima, e tui ne te tonu o tau mafa o loo kukaina i fale enga uma i le atunu o. O porkalambe wha ngā solo e wha manatu e le atuanga le lusa fulma le lima tau sanga, o talu ona wha vai mai le pūlenga o wafu mataulanga. O whai e se wha alualo mani mea alofa wha abitua mo i lato e to tolu, o lo to toi mai i lato o malawa na a mataina mai le nei au onanga le amatanga. Whai loe le fionga le ofisa sili, ia so alo wha le lima kuresa so alo. O lo a fie fo i male to a whao i lato i le nei wha ata ua, wa ta i lusa fultau sanga e o antu le lusa fulma le whatau sanga, le lava o lo au auna pia mo le atunu i le vahengon tanga wenga. Whaatasi la malesa avea maurua i pule sili o le pulengo wafu i le awhiv se lau i vaiva, le fionga papali i ulu malautea John Ryan. O le fionga so alo o lo avea ma ofisa sili o le pulenga i le temi nei, o le lona ono i leo le whaaso longa o pule sili o pulengo wafu mataulanga. Watati atu i le kapeneta le tau sanga le soifua malo loina, i se vaenga tupe mai le se leni lena tati e se mole misela, e fausi e se no whanga e teu maluina ai vai la au mafuala au le mautanga sanga se ulu mato tua. O le ase singa fo i le kapeneta lenta i te ia le fionga le tamaitai pandemia, na whaalau i loa i le sui ofisa sidi o le tanga ruenga, i a tanga loa Robert Thompson, o le ato e whaale leia a toa potu o le vaenga lo na fitu po le Ward 7, o le a avea ma wha leo leo o mo le whontanga te itai o malo le taupulenga o le au suia mai lu tātua tenu. Leo le a whaingoina o le Chockham Ward. E tasi le miliona tā la le vaenga tupe len whaatati ese mai le tala whaatatau au tu o le tupe, lua whelua tolu lua whelua wha, mo le tāpe nanga Samoa i lea whontanga. E si lia ma le 5 miliona tā la, le ole a fausia e le malo au se tādi e lalo la nafsoso ani whapaanga ma le malo Samoa. Le mota fau o le ofiso le fono, e so ane i tua ma le mota fono le parlimene i tia fau. O se tasi le neopoloketi na whaatatia mai le tausanga e lua hafese fulma le lua, le whato a whatau no wina. Wa mai ala sau ningo suai no le palpala le wha e longa le amatai no le nei ngā ruenga, ma ua wha alawi loa e fo e male ato le ngā ruenga, le e fo ngā whale tolu, ma ua fausia lo na wha avai le tūlanga maa walunga, ona o le tūlanga le nofanga le a wha tui nai, e tua whale i le tonga tongo. Wa fesosoani i le company telefoni le Digicel, e le ati na e o le taalonga soka i te tondo le atunu u,
E taua lātou le asosi soka Samoa. Wa lātou saini ai le sia ki 50 tā la e whaatino i Polokalame mo le atina e amata mai whana wa onga. Au se tasi o lwaenga o le se leni au fia i le se fulwafe tā la. E whaatupe ai me o lo mo mi e whaatino ai Polokalame e au fi ma mea ta alo. Lea o le a mata i le liki soka i le aso luse funmalfa ma le aso luse funmalima o le masina le nei. Ma le fuafuanga i o atu fo i salafai le whaatinonga o le Polokalame. O talafona o le whaai unga le neiva yaso manuia te lalo tātua tunu. Whaasoi fuia. Talo falava o talafou mai le sifufongo le lau muamo le nei tae ao, aso limo Iulai lua fe lua faa. O le asona na fina whaatasi atuai nisi o le au whaingaluenga a le sifufongo le lau mua, i se Polokalame na whaataunu uina i le whale mataanga a le te papa i Wellingtone. O le Polokalame o le whewha asoa inga a le au whaitofa i mataa upu, e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani Samoa ma New Zealand. Ai mai se le taimi a opu lea e Siamani Samoa. Sa whaimalanga mai i Samoa le whaululunga o le whale mataanga Samoa o lo i Malifa, le a fionga utu whaasili Sharon Rosita Roma, e whaasoa i le tāua ma whaalawi loa tala anga ma mea sina o lo i le whale mataanga, na saunoa utu whaasili i le tāua o le Polokalame na whaimalanga mai ai. E se le tāua o le awanoa le ua mawhai o na o awai mai ai. E le whaapea ona o le whale mataanga le fo e whaia o masui le mitanga luenga a unga manga noko ia me se le mālo Samoa. I le tau mawhainga lava lea i le tato i le matafa i oi lea le whale mataanga. E me se le whaalawi loa ina fo i o lea matafa i oi po le ngaluenga nea. O wai e mo ia i le to tele nisi o la to e a la ititi se awanoa mo i la to lo whainga luenga i le itu lea. A o le whanotanga lea mo le ua whaia nei lea so to e whaawau tae au. E se le tāua lea wanoa ono le matou ngaluenga so tau au ma le te papa o le Museum of New Zealand. Ono le matou ia ngalulue whainga pa anga mai tausanga wa mawai o lo o whaawau pea. E mai se le atina e ino le tatou whale mataanga i Samoa. Awa o le so ta inga nei manisi o whaalaputonga i nei i atunu mamao. O lo i ele anga wa amale to mai i mawhai o na sosoani atu o tatou whale mataanga i Samoa. Ia wafo ele atina e ina fo si o tatou ia whale mataanga i Samoa e lai titi. Samoa moli mai le whaamalo si au a le afionga utu whaasili i tangata Samoa o lo o au mau i Samoa. Ia o le tamawhainga whalena le tātou whale mataanga ia awane ia i le tuenga mawhauwhau fo i lea wana na o tu risi o atu tātou whale mataanga a. E lo o tatala le awanoa mo tangata malapa. Ma al teimi fo i nei e le ise totongi o tātou whale mataanga. E fuli le ulufane. Mai e o le naunau ta inga fo i le na le malo e mesi le whale mataanga. Ina ia mawhai ona ia alo mawhanau. E o atu e mai mō mata. I tala anga fo e manisi o meo na tutupu le tala fasol picho Samoa. O lo o whapena o na teo malu i le whale mataanga. Mai tele fo inisi o whaalawiloa. E mawhaiona o inai ia le ia halo mwhanau ale ngatai lea o tupulanga talavou. Ia manisi fo i tātou le au matutua lo no fo le whale. A le maua le awanoa e o atua ia mai moa masiasi. Awa ele ise totongi e mai moa fua. O nisi o le au whaitofa i mata upu e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani ma Samoa o ni alo o le atunuu na whaasoa i vaenga ese o suesuenga i nafa matala anga. O le afionga le awha Wilson po Alka Kraus na whaasoa i le tala anga o na tua a i le taimi o pūlea e Siamani Samoa i le vao le awhiwa se lau i le awhiwa se lau sfulufaa na afuai o na toa tele tangata Siamani no nofo i Samoa e o mai le aso. O le awhionga tongia le lei Dr. Safua Akeli ama o le whaululunga o le vaenga e nafa mamata upo tala whaasolopito maanga nuu a le Pasifika i le whale mataanga whaavao maaloa New Zealand le te papa i Wellingtone. Sa whaasoa i le tele o mea sina o lo o te wina ma whaalawi loa i le whale mataanga.
O le itulai ono i la fiafiana nei, e whaasala lau i nai mo le taimi muli tala fau maasani o le ono ale au nanga whaasala lau ale News Hub, i le mai ai o le tolus fulfatau sanga o whaasala lau tala fau i le atunuu. Na whaamuta le pūlenga le Warner Brothers Discovery le Polkalame, mai lata i le tolus e launga luenga ua a fia. Ua pālota le pūlenga anu ua aukilani e te atu i fuafuanga le mālo e si iti ai kilomita whaatulanga ina mo le sawa i lungo le awala. O lo o manana o le mālo e solo ia le whaititing o le sawa o kilomita whaatulanga ina i le itu la i lungo awala pei ona whaia le leiba. Ua fuafua le masino i ulai o le tausanga fau e whaaulua i se tu la fono fau e si iti ai kilomita whaatulanga ina i le itu la mo ta avale. I le masino te se mana saunoa i le minista o whela awa inga Simeon Brown. Ua whaatonuina le ofisa o whela awa inga mapulenga nuu i le atunuu e tau fianga luenga o lo whaanga solo e whaititi ai le sawa ta avale. E lena o aukilani ua te e whaatonunga le mālo i le toisui ai o fuafuanga o awala o nao le saunga le mu ai mai se sone e ia onga. O le vai aso fau le a avese ai aso malolo po o aso mai tutongi o le COVID-19 mo le au whaingaluenga a le soifua malolo i na New Zealand e ui i le siitio le numero tangata e maua mamali liu i le whaamai. Mai le aso sfulfao i ulai, o le a le toi mawhai e fo mai o tausi mai maisi au whaingaluenga o le soifua malolo ina o na ave ni aso malolo tutongi mo le COVID-19. Na whaatonuina ele pisa a na tangata whaingaluenga e tusa malelua 15 afe o tangata whaingaluenga mo le soifua malolo ina ia whaawa upea o na nonofo i le whale pe a mamai ma whaafeso o taile uni mo se feso soani pe ai ni whaapita uli i a la taupulenga. O le atoitu la ise ali ilu mo le whaamasinonga i le tele o molianga o le talepe whale malenga oi i le tele o ngā o ingai supermarketi au kilani i saute e au fiai ma le taumawhai e ngā o i le lata i le 2.50 o poloka suka lati a le wetaka na tā ua i le sātini sinia MJ Riddle sa whaiaso e su e ngā leo i le amata upu i vaiaso ua tuanai. Na tausola e se aile ali i mapoloka sukalati e lua se lau whaatasi, mai i se whale o loa tu salea ma le tau au whai, e a whetolu se lau whaasfuluiwa tā la o nosfulu sene, na mawhai o na puei na eskulati ma toi whaafoi o loa, o le aso valua i ulai, o le atoi tula e aile ali i tolu sfulufitu tausanga le matua, i lumo le whaamasinonga whaitu malo a papakura. I taalonga, ua whaalawilo mai le awa le oropeleki o le ata alo ma le awa engilani le aso atae au i le malai Dunedin o le au pe ona whaalawilo mai numera tasi Ethan DeCrute, lua Cody Taylor, tolu Tyrell Lomax, numera 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Patrick Tupulotu, hono Sami Peni Finau, Dalton Papali i numero 7, valu Adi Savea o le isi sui kapiteni, hiva TJ Bernara, Damian McKenzie numero 10, Sefulutasi Mark Telea, Sefululua Jody Barrett o le isi sui kapiteni, Rico Ioane numero 10, Sefulufa Seviu Rees, Sefululima Stephen Perafita, a safo au mua numero 11, Sefulufitu o Fatuunga Fasi, Sefuluvalu Fletcher Neo, Tupova a il numero 10, Luke Jacobson numero 20, Luatasi Finlay Christie, Luasefululua Anton Leonard Brown, ma Bowden Barrett i le numero 23. O le taalonga mua lea o le a kapitini ina e lea li o Scott Barrett. Tala fōia mai le siufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Ai
fia valongo sunga sole ea eti he ane lau pasika ai o sueina o i lau kaiva o le taso au yo la taula ni noi lau mama sue tu ke lau taulima o le alo vai le mana me ai lau la sui puai tua i moana tatu matala ea vai mai sau e tua i ni mala e tua i manu sau funa lau pele sau masina i vai malu se inu ane ai tama ole nu tua i moana tatu matala ea vai mai sau e tua i ni mala e tua i manu sau funa lau pele sau masina i Ole fa fonga mai le tautua an simfonga le mo nei fa vivian sus fino le tau tatu talfou te maula no fa fonga ia i le se fulu ma le lua o ta longa fa va ma no fa ungo le vai so nei ia o le aso la le nei a mata i lo ta longa le vai so lo na tolu lima na le fiafi tai mi sa moa o Italia sa moa o le fa le fiafi tai mi ni sila o le aso lima fo ile nei o le aso fo nei ta lo Georgia ma fiti o le aso lima fo i Iulai ta lo i America ma Romania o le aso ono Iulai o le ta lo i New Zealand ma England ta longa le fa i le fitu na nei le fiafi ta o le fiafi fa i le lo i Dunedin o le mai o ta longa le i le va o New Zealand ma England i ona ta lo mai le Australia ia ma wele se ta ia fo fa solo atu i le aso to na i le aso ono le inga siaki pela Sky TV o ta longa i le fa ingo le aso nei ta lo Afrika ma Ielani Argentina ma falani o le aso ono fo i o Iulai o le sifuru lima filfilia Japani ma Maori e ta alo fo i le aso ono Iulai ta iao Kanata ma Georgia o le aso ono Iulai Chile ma Hong Kong o le aso ono Iulai ta longa umana fa va ma no fa ungo le vai aso le nei a mata na nei le fiafi le fa le fiafi te mi usila Samoa ma le au malosi Italia ma tu la une Italia to tono le Six Nations o le tele au te mi ta alo ai tamai o le leifo ina le au le o le matua le o la Italia ya o te lo fo ina tamai fa il tato o tele o tamai tu i fafo te lo ya fa ina umana to le vela o le tau a faila o le lima le fiafi te msamo ia la umana ia le tau malu le tau ana fa pele fa le tolu le o le te msamo po le lua ia mtua i la tam ya ta longa maduia la tapo inga samo na le fiafi ya ta tu tua fa o pe tau lava fo le lima na le fiafi o le porkalame o le sol a fo le iva o le fa fonga le porkalame o tala la urungo le vaiaso o le afo le sefulu o le porkalame o le morio o le asesinga e le ngalo o tau o lo fianga i ma yuritino sefulu ma tasi o le porkalame o langi o aso nei ta sefulu ma le lua o tatu telefou ia ma le fa fianga vai e foi o se fa fonga le fa fianga o le taiao o le tapena i le o tatu porkalame le o tapena mai to fa manatu ila to malanga o lo fa i lo mai ma la pta i mai ma le vale le ni usila o le aso le nei o le aso pisi o malanga fa lo to i fale o le tu uaia o ngā le whanau. O le aso sā, o le aso pisi leo malanga whaavau malo, o na o le tote leo i lanto o le malanga e se male tunu tu ualoa o ngā whanau nei o nisi mātua o le whantapena i oi.
i le Pasifika, a ve tamai te whata whao i Australia o i Amerika o i Peritania, mo e te malanga nei, i matai au, male asa, e mauti noa i e vave le malewa lele, au e te whatua ina i a whaina o le poloka i a ona a whaina i le o lau malanga. E o oa i le sa avea mo mua ma pale mi o le malo ni usila. Na ia matua whaiti o ina la vale poloka o le malewa lele au kilani. I le teimi le te alua i to tonu malau atu. Ruatu lole e ui le vaengana sia ke tusu folau. E ruatu i o piki lau atu. O le o mi o kiu ina. E mana tua la whapeto e tasi le tu la alu le waalele. A le la poloka i mo le awha i tu la po le fast food minute. E te ruatu i o wa ia le awha ina o lau malanga. O le mela na wha manatu atua ia wha i ungo le vaiaso nei. O lo la pata ia mai ai tātou umai malanga. E au si melfa fonga le whawhiwhianga si fonga lau mua kei liri whilo a keli. Lua su tasi me rute te eleiva. Sa afi afinga mo o
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Tauina o se siu sa fua matala Wambo o mawhaana nau ia I leonanga Wa o se la au tu ta si e wha mai papa Ai na o lea tua ma te si I tia lona tūlanga Te tale ni o se pepe tui lo ulima o te sapasa pai o male fa a mauni te musika lava o lo ule tuafi Fia faia ilo tu ilo ua tua
O mango toa i le inga fo ai ala le bafua Lo ufa a moe moe inga wana u oi lava Te wha a tau taia ine ilia ina ilia la Te tale ni le nei ufoa ina Ua o se pepe tui lo ulima Te sapasa pai male fa amauni De musika lava ulu ule tuafi Lo u ai ngai u te fia fa afutai La o tō lango lango iso utau mawhai Le wha moe moe le nei ua tangia mai O sa utau tua po i lea o te au au nai Le tale ni le nei ua poa ina Ua o se pepe tui lo ulima Te sapasa pai male fa amauni De musika lava ulu ule tuafi so i sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausari lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio o e ai aluita tu ye o vai no tama tofa ina soifua Nanga alif sili sili le sasala
I tu e wha o Samoana e wha ato sina e o anganga ia te o e sunga le te ine tau sala la ula whalawa avea talua e o e sunga le mana mea pe a whai ua e le kea tu ua e pea sia mea e ta whea la upua tau no fole nei tau ai so se e sili le la le nei ma le fuaro sa mumu e te whaata pati ma e tuli usasu ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua e whaatalo whaatu le nei tae ao i le mamalo lau whaafonga mai se lava po whia lava o e maua mai le tautua masani ale si ufonga lau mua le nei tae ao toi whaatalo whaatu i le mamalo ma le pa i omwhena maua mai le tātou tautua masani i le nei fo i tae ao le aso wharaile o le taimile nei o tala lau alunga al vai aso peona masani ai ia fia fo i whailo ato le fo i ua mafta mai ma le fionga av masanga te almoresi o le li pule le tātou au nanga le te o si ufonga lau mua whaawau fo le tātou pol kalame pe on taltan noa tuai i mata upu e toi whaalawa i tele ia mani mata upu sa lawa lunga le neiva yaso ia ma whaailoa fo i ni vaenga o yeile tautua ma le au nanga ale si ufonga lau mua talo whalawa lau fionga msanga malor soifua le nei tae au whapea fo le pa i maulunga lau whaafonga ale si ufonga lau mua ma nei ale mato mafana whanei nei laluvaya alofa fo i auto i nale malulu ma to e pe rusulu e tikali ma whanwhana le iai tai amu i auto ya ma nei o le fo i ai ma whanwhana tātou po te whasalau ia laki whaftai o le am whaiona ai o tau nei mtu a whai lava si malulu le nei tai au le usu mai fo i ngā luenga ia mai se fo i le ala whai mai o le atunu o i New Zealand nei tai au ia ai o lo o solonga le lava ia le tautua le taimi nei pe ona ia i fo nei atunu ia ai wa umana tau mafan tau supoesi mani kokoesi mani vaisalo nei na le niwa whai asile suma dio mena i nei la ua ai atonu tau tuantar tano i tutu la le suka le alu tonu ma le telo tangata mai ai lo mani lava ia me tonu le sa o te whao a leo toi whalipo kalame nei tai au o muna na longo tatu komiti whaatonu i lua vai ase o leo te malo roa ia o le mananga mai le mātou tā whaonga le mātou ainga na tau pule le lua afe suru iwa ia ia te ilo a oso le mwisi le nei Samoa o na le mwhaelo le tamu ia suso wa ngale konviti le lua afe lua sifuru ia tau po ia la ia le wone ia le lai pe amo le tau sifuru o tau sifuru vanu le awhai o le mātou ainga le nei mai fo i tā whao tau ni manal tau te li las fore nei tau fo ia tu le vaso le lasau ia le fo mo le vana e tata noa i ma tāsesa nio ana filma o e tau noa le ofisio la fonga e tau whatu rama le isi ni tātou i Samoa ia tā pena nio pahana mo le vana o e ni nitu e tenu ai saurina whaftai o mo fo tātou ofisio nei ma neo le ai ma fo tala ma wa ai na no na ma nei ia mo wa nga ia me tau ni pe o ni fu ma tātou whata tia mai tau sa mai yo tātou tu ranga ia ia ngai pe lo tātou ia whatu te ni fo tātou a wha mai pe o ni tātou ni puti mo mai ia o le sili na whata fo ni tu so ni fu ma tātou ia mo o ni tu ni tātou ni tātou te ni
Tatamu tu isi baru moya sabini ta banga itu isi baru bangun. Ia, malo whawhatai la whamasa. Ia, a tonu e pia la atu pea lea vanua e to e whangasola mai se poani si vaenga e whalauiloa atili a mai se fo io suinga Paul Kalame al tatou le teo si fonga la mua ia o le tūlanga fo i nisi o tatou tautua pe vaenga e tianga i sauno mo mua iai. Whawhatai ia tō sina vai tu sa fai e longa forma sai ni no finalo tato o fa forma tu sa ma fatato fa salama non mai fai so tato sa tasi e fa ma tato tato audience e fa forma e pe ni Paul Kalame sui pe e foni vai ngo talfenga e pe le talfenga io no fu fole e ole ole tato ngalwenga ile sifongo la moa e la ni so vai ngal tu ina mai io le o mana tato talano ale tato au fa ngalwenga ave fo ile pepa I mta upu I pepa na ave tando le fono le komit fatonu io la ye la ni so o swinga ye ala tato baba ye molanga iluma ole termine io lo tele ina uma le se fulu le tai au ia le tato atol tai au e mataulia o histangate toi mali fo mai ia no mai le to le tula mulmuli ia la o fiu fo isi ata momu ale utato va ina ia fa paleni Paul Kalame mane le ata ai tu ava no fo inisio Paul Kalame o lo ma matan tato va mulumnai e la temi I o le lumanai e una fa muta le Paul Kalame o le ata tai o le afoliva afa pe isi Paul Kalame fa to ai mai se vaingol malo yon avele o le afai tūlale le afori iwa taus fulu. Ia amatai ala tō Paul Kalame le tūlanga na. Ai alesi Paul Kalame fo ili le tutongi mwhaonga le afai tūlana. Ia ona whaua upela ia le ata o le tae au pe ona masani ai. O le si vaenga tere na whesiri maitangata le Paul Kalame na ila watina. Io il fufanga to amatalia le Paul Kalame na istemi ale fa ingol masina nei. Ia pola matanga o kuso. Ai stemi mumona uto tano atu le fatunanga ngol Paul Kalame lea. Ia mai il fa moe ma ne ia pa tato fatasi ma le falto ia Ferini ete. O le sa amataina le Paul Kalame lea. Ia ona fai fatasi atu le ia o si tato fato fa ma vai alo ia il faltua o leva na tautua le Paul Kalame lea. Ia ona amatailo le ia o tato Paul Kalame le taimi muliani. O isi vaenga e pe ona taltano I eliko I tato awhaingaluenga mal komit whaatonu. E le tato api fo ilele o ngana Samoa app. Wa atoni ele tau sanga talu ona whaatulanga mal tato Paul Kalame le mo walu fo imwhai tangata na tu tono lato telefon whawai. O le ala wa whai e nele ngā luenga e toi whaasao na I mea muli toi. E pe ona tau whailoa tu le temi o whanu. O le tele o mea o mato taula e se le whaila po le audio file. Ma taulia whale o uma ma whaile lea a e I me whapena. Ia a whape o le a e se uma. E ona tu ulole I lunga e ave le au whai Paul Kalame o le app. Whale vlave le uma tau lone e se le kopi o le whaila. Na tu tono isi vaenga ia. A ola na alo te whaalongolongo inisio vaenga ia, ona mo anela ia. E se le whaila lana tu te tonu. O me lana le tangwa lue nei. A tono le silua masina o umolona whaasao. Ia ona solonga le lei ato tolo. O le tele a vaenga la eva ai e le se me o whale tonu la vai. Po le tango fo i e swipe pe whaasa. Salolo lima fo i le lungo. O lai sao. Ai alu loe le phonetics e matai tu staitasi. O nala pe loa le se senga inisio vaenga ai le telefon mena le o mo ne o la fatulanga fa sa vaenga na io na nga e lo le luma na fa e lo le mo tato Paul Kalame le vaenga le o le youth program o na ton fatala no ai posisi fo tato Paul Kalame a matan tato o vaenga o mata tasi fa fonga fo e le fo na fitu na ia ma ai fo in fina ngalo fa li en fa I ona to e popo
pe va I lumana ina ia fa le a tili le apple ma la utele fa nga ni se wa onga ma no fa na utemini o le tulanga la na ia fa mo le fufuanga mo tatu ngana sa mo app o le si vai ngolo va ai se poka la mo musika o tele na tatu fa nga pese ma tata no fo I ma pesenga ia o le si vai ngana tau ai manino atili il fa ngol masina nei ia na amata le o poka la me o fufuanga mo sui umane ina ia o tole fa ngol ma o le tausanga nei ia te sema o tele na fa tino tatu fufuanga nei mo le fa le o tatu fa saloma o le si vai ngale fia vai tele tata no I poka la me o le teknologi lunga awa manatu tatu le tio mana ia pe a fa se poka la fa pitoa mo teknologi o langa le tele na fesu ia mana ele sa ili maini so la to telefo I vai ngai se o teknologi o telefo I to tele o alon fa na o tantunu ia matamani fo I o tatu tunu mo le lei I vai ngai so e maini si e tam fa I so ta ina ia fa I ona so so ni tatu poka la mele o le temine I o le tele na o muli au ia telo o isi o vai ngai e matam fa I fa tala no ai ni so vai ngai fo ia tatu tata no ngai tai o savanina ai mani e fai poka la fa pitua ia ona mai ale o la to ngafa tonu ma vai ngai e tala no sa o alta to no fa mal na mani so vai ngai e pe oni si vai ngai na tata no alta to komiti o tato o fai ngai ruenga ia me si foi mo le komiti fa to ona sui inga ia ole fai unga yo fai unga tau sanga ne fa tino ole atonu mo le silafia fo le tino to tele o le au mta fo ia followers polo muli mo le Facebook ya tato te mine wo la to fu wafe ya fa tai ya to lo fa nga solo mai ma fa lo mai vai nga ia atonu ya nga fo ina mo le tu fa tu ia por kala me silafia ole isi la vai nga u ye nei on na fin ma tele no mta se le official la fo nga nei Samoa e le ngate le vai le lista la ino tato nga wenga nei ai te le o vai nga ye tono o le official la fonga tai pe o ina e tau na fa mala le tio ya tau nei si te miona fa popole mas por kalame fa pe e vatu nei ia mai si vai nga yo te vai e te le na nga il tato so ni fa sala lau mene I mala mai tato ia ona watu foi leo po kalame o ina New Zealand ona o tele na mo tato ia va no e fa tala no I official malo ai fa tu pelato ia le va ini a mo se va no so ni fo ina malo ia va le va ia to al tu la mo tama ai a tonu e fa le a lava tangu lima fo ia en fa ia tato so ni ina ia fa na malam le tele o vai nga ia mo tato ona filan fatal no to eta se si fo io vai nga ia mo fango lista lo paluta io le si vai nga no tel tonu e to tele tato I fa fo atu Samoa I fia malam mai ia fa pe tele mo po kalame na ia fa io no te alu fa sala nga nafi io na fa longo ela ia fa fo mal po kalame na tonu e malam mai fo inisio vai nga na ole tato website ele website al si fongo la mua o lo wa amata na tu e lunga mo telefo o vai nga ese ia mana I fo ile o ia ma lo tam fai ala le temine ina ia muli le lo minga o upu ma famtalanga e pei ona tawa o tu tato mangana Samoa app ia e o fo le fo nga luenga lo tawa fo la to fa ma fam ko mo liu ia le tam fai ina ia sa o le ai fo si atawo se me pe le talfianga ia mana ia so ni mai so tai mai le ia ona to fa sa o la ia le tawa vai pe fa fio na fa status spell checker ile ngan Samoa o le ngan fa Britania o mana tu si na fa mo le si kia spellanga upu ia o mala na fa tu langa le mena ta o le spell checker fa Britania ai se tato vai nga por kalame fa pena e fo e ma fai ona fai tau ma fa sa o ia ona le lo le in va vale na le au tel ton o le a mai o le artificial intelligence le tatal noi e wana mo mangana ese ia mal spelanga upu fa le nga upu
ia na faigofia ia la ia ai pe o le tatou penga faasotaʻiga e lua la o penga faasotaʻiga o le tasi e lē pipiʻisaʻo i le Samoa Capital Radio ai ai lesi o penga faasotaʻiga ua faufaapitoa lava mo le aʻoina o le gagana Samoa e taʻu o le gagana Samoa website ai aluluga o le peikuku o le taipa o le gagana Samoa ia na vaʻailo na e maua ina o lo taimi nei ua uma ona tuʻituʻu iai faamaumauga uma le totogu o le tatou gagana Samoa app ia po le api le talanoso o toi i le amataga ae mai lē la faapopo e maisi vaega e aogā mo le ofisa o aʻoga ae maisi lava ia nai faiaʻoga ia e sotaʻi mai mo mia nisi o vaega ia mo le latou foʻi galuega ia o le vaega na e soasoani e foʻi tatou siufoga le laumua i Aotearoa ia mo le tamauina o le gagana Samoa ia pei o nai vaega na e muamua tuai Savelina Malo whawhtai, ia, talitonu o nā ua manino fo ina vaenga il whawhongaaanga a le mamalu o Samoa mwhaiona maa o tatou po kalaminata e au. Ia e tele ana i vaenga na e sao leia sa mātou, o lo mātou ngā lue pia ma mari e whaasino mai fo i nisi o mātou le whainga o tatou talafou ia me so mātou le ngā lue talafou. Ia mawhai ona whai matuu ai lunga le tātou penga ta whailangi talafou ia whai ia so taitasi. Ina ia whawhai ngofi e fo ngā luenga e whaamamal ngā luenga mo le sunga ia mari whai wano. Leo loo whai atol tātou ngā luenga leo whai matuu i lunga tātou penga ta whailangi. Ia ai ei vaenga e ona e whaatatope na whai vaenga ia ai misi e ini whai ngonisi vaenga o whaamamafa ma kumaliliu matulanga whapena. Ai loo ngā lue il tātou au whai talafou ina ia leleo na whaatino vaenga i lau whionga masanga. Ai o lo tonu Savelina so ole pe ole nganga tato tale no le fainga le app e faana ole faana unga mo halong faana ulaiti ai se la to faana New Zealand ina ia fainga fia la to ona ole fa le onga sa o le matai tusi ia po le upu ang au te loa a tato ai fo ia i meli tulanga ni samu tele na alu le ni fa mafa ma ko ma liu sio a te tonu e ngā mo tātou whanau i te pio le mena le whaonga tātou e hofo i lai tātou tala i e tūrunga. Wa le la ngā i e tālum whanau ia, ia mawhaitau, ia maa o mawawa ai e spea langa tātou upu ma le whaonganga. Ina i sosani mo lātou. Mane ia maro whale, o sa i e tamwhai e whai le tātou vaenga na. Malo. O lo te mafu whau i si whai aonga le sa fsota i mai o i le tūlanga o tātou, le tātou app. E whaataula le fwoi sa tātou tano mo le tātou penga ta whailangi. O nei leo ngala vaenga i o le matua i whai whale leia tātou wha mamafa ma ko maliliu pia nei pe ona yeila tātou api o le ngana Samoa. Ona le sa so tai mai taloi o le mwhena wha o ngā telefoni to tonua o ngā. Ia o le mwhai fulana wha o ngā i le api le taimi lea e whai le sona ta maiti mai le tātou api le ngan Samoa. O na o le whainta o le mwhena wha asana wha o ngā telefoni taimi o mata upu ma le sona. Ia leala a whai o le uwha popo atu ai ma tātou to singa po le script ia po vaenga umaya na tāo tātou talafong mata pena. Ia matu iei whailonga ma vaenga umana o le ngana Samoa. Ia tonu e ele le fo ile leo toi whamna tu e lātou o le ua tele isi vaenga ia mwhaiona tangatanga ia i pia whaapea fi whao ngā mo ia vaenga o tātou o le sona nei whanau. Ia ranga o le fo i tātou ngā lua ma le ofiso a onga e siri mai tātou sosoa ni vaenga lea ia pe o le si mena o le tamu whai ele tātou fo i pito la au e ngā sosoa ni nei whai a onga mga lua whaatasi mai lātou. Ia, o lai mo mole mai le whawhtai le sunga ia Taputukura le ai o le vaenga o le National Library, pol faltusi le ala tunu. Ia, me se foi le sunga ia Utofia, le sa o Sharon, le sa whailan folsanga ia i le aso nafi. Ia whatasi foi manisi o tamali Samoa la sa whaiala tau pepa po o fola sanga le matapule sa mato i le aso nafi te papa, msanga o no le avanom whaina, na awa ia toi foi tātou im whaalau i loa i foi la tātou foi tā penanga ma vaenga tele
o le safeanga iai i le sotainga le pe ona ia tātou telefone nei taon tāpena ina e ana. Ia i le tātou sotainga le ia sol talfa sol pito e maiso le vao Samoa ma Siamani ia ma New Zealand. Ia ai e maua uma le telo vaenga ia pe ona whaafonga iai ia tātou telefona saunia le nei tai au. Ngai ei fo isi vaenga ia wan sapu e ina. Salo se taimi ona tu uma le lunga o tātou penga ta whailangi po tātou au nanga ia social media e. Whaiona mata iai. O te no wha mau mawhawhau a Savadina ma misi whai whawhanga le tilu. Pe mate e whape i Samoa pe ano i lalo au Siamani. Wailanga o teimi nai le misa i sorumba lo te tele ia talu le teimi o hiti la. Ia whape le i le mani ia tato pi na whainga malo. A tato wai neila le o lisi lea tamau ainga malosi. Se atunu malosi tamau ainga i laulang. Siamani. Te le lope o whapene o halu lunga tātou i Samoa pe ano iepe mga mani. Moni le. Se ai e fufuanga le li whataatia mo le atu no mwhainga malo pe on tātou iepo ni vai tami. Moni le o nisina vaenga na mātou talutano ai ana whimamari ma ana ina ua wha sawa ia suenga masaili linga nei ia ma vaenga ina talano ai la tau na folasia pe pana ana o sia mani le va ia pem pule ina tātou e tau mai vai taimi ana mo le tātou tuto o tasi peo o mai vo inei taimi. Pola stulanga i ei tātou whainga malu le tātou wā le lopo o matua i sao tātou tamau ainga ia e ta ilo. Ngia ile i se vo ile nei peo nei vaenga sa mātou ma whoma mana tuna tu ina ua fola sia ia vaenga tā wan nafi. E ma eu fo ile mātango fia o fola sanga i lātou. Mai se fo i se tasi o tamai ta i po tinao o le afakasi se i tu lau fo ile ta ua lea upu wai pia na tātou o lama sa ni whaalongo. Ia fia o maolo na lona pi wa maua le tala wha solo pito ma le mafu anga nā laiona o atu ma iei fo la tau pi tanga Siamani. Wai pe tele au o le sila fia le pi tanga mai New Zealand ma Samoa. Ia ai pe o le toi tau mo whai tapu e mai a vaenga tā o pi tanga o nei fo i tangata. O le maua solo i fale i fale mataanga ese o la langa mai se fo i Siamani le tele vaenga. O lo pena wha mata ia tangata sa awai i lea foi whailo inga la soa nafi. Malo, manei te reo maua tō whamatalanga ma tō watanana o ai e ana pō. Ia, ai, o le televise lea po o le au o nanga lea le News Hub. O le tā puni la la tau tua ma whai uina i le. Whai ngon nei foi vai aso. E pe e matua i le tautua le siufonga lau muamsa. E matua le titi ala tō. O ia. O le tōl su whanei tau sanga talu o na whaamfonga i niusi i o tātou ele po tōlu lua ele wei nei tātou o le iwa lua nei tātou a. Ia. A le la ua o le tūranga na o e o le whaamuta le so i o le ono nei le afiafi o le talafau muli le la amai le News Hub i longa le TV3. Ia atonu ai fia matamata le news ia na e alu le ese matamata le tei muli le ia na e whaato whaafo le ia iwa e la le tu e atonu e ni swinga o le la ua musifianga le staff leo afa o leo fa ia la tau i maenga ia ia awu le tu ia le tūlanga ne ia le TV3 ia ma le News Hub i le whaingo news e tōsu whata o sanga o se teni umbilia ia atonu na ua e mai fo i la tau ia na le TV1 na ia saulo ma le TV3. I lalo, ia o le nana, e wa tau wā loma, whaale leia news e, ina ia tō tele tangata mata. Ia lea lau wha muta ne ia la to e fo ia le me tuai, a tel tonu, o tele fo ia le swinga, wa la tau mwhai fo ilanga lea, o tele le tau wha tau wāanga i lunga o le social media. I upenga sota inga ia e loinga a whatamala TV e una whaua e lista tamai TV e whai mali whale o se a inga po o nai tangate ngā lue whaatasi ma whaile la tau social media al tūlanga nai manei o lewa baba ia o leo te whaitau atu fo i mali whano noa le tūlanga le Savalina a le whai whai atu o leo to e tapena mai whai ngā malo i nei e wha wau le vaenga fo leo le tete tōla
Lena tau mawhai e whai mua. A mata mai le lua whelu su tasi, a lua whelu su tolu. I lalo le leipa. Ia a leo whauau a lesa i emelisa li, vo le lepe e le ngai ui telesi ma fine lea le national level toi sui esi. A leo e nei le minister o Paul Goldsmith. O le ala o whamai la toi whauau a iei suinga pe wha e suinga nau te vai atua iai. O le suinga momola e le minister na te vai ia vaenga ia ma whatulanga ia le whaingo o le Paul Kalame lea. Ia maisi mea na e vavai, o le si mea lo te vai atua ipe e atonu e alanga te tau foi. Wau New Zealand, e le o whataua le pe whatanganga le whaingo ni whasalonga whapisinisi. I whasalonga TV po sa. Ia lai whatanga isi atunu. Ale social media fo ila lunga le Facebook ma le Google ma le ai so stay me te alu lunga te vai whasalonga whapisinisi. Ai le mwhain whaalu lunga o TV e tātou na. O le fo ila tūlanga na pe tauna sui. Ina ia launga ta si ai, ele fea mo na tato media, mena o to telefo tangata o ave la to pisinisi le koko, po le lunga le YouTube, ia malunga le Facebook. O ai anu whasolo atoa, lusu whai tū la, tau te la onu lima tausang, aso vai o tausang. Ia au tato TV pe wha pena, ia la lau vai le nai suinga na. Ia atono o si vaenga na e au ngā mo le teimi nei. Ma tau mwhai mo, mai ni tupe, mai le i bafo i vaenga te tele e o sota inga o le Google ma le Facebook. Awa o le lua afe lua sutasi e nana saini e le whianga inga Australia ma le Google. E mawai la tupe a mo Paul Kalame a ila tō whaia mo talafoma tu ia vaenga na. Ia a le tau i New Zealand i le la tō tu la fono lea. Ina ia mana ia e fo ima mo tupe a nei tangata na. O le mariela, ai vava ai fo il mene, o lai whamale tala le Facebook ia, ma le kuku. O le fai fua manga luenga tangata tapi o tātou, e alunga le kuku. E te le tau tongi, e se tope vang nai, e eni me te le fia matamata ni e tina peila ia o le toa inga la fonga fo o le subscription. Ia na nene iwa ele o ni ads. Ia, lala e tau fo elana fai fo la fono te ufei tai le Facebook ma le Google fa pe mai i ola e so se me fa sa lo e to news la a wa va ia tato o le fa langa fo tato i lungo le Facebook ma le YouTube fa sa langa tato le fa le termine a fai la e te wa vane uma lo langi ma fai to tongi mai tu pe va ngai e lope no fo le kuko ma le Facebook fa pe auto uma la le e to account lungo ma to ia la fo mo to va nga si to ngi ni usi to mai fa ta wo ia ona tele ala ia ole po la fianga ia e ta vo ina fai fo me nei te o te tele ia a mo rumo se si ai to tinga ngai to tele le tunu ai pe e mana ia le la foi o le nga ia tala fianga ina ia mo mai sina tupe e so e lo na mo se tupe le news hub mai ko ma le Facebook a tonu le o tu langa le wo ye nei e almena lo tele ne tupu i media lang o sia o le to e se tupe mo o le to ave ni fa sa longa fa business ai tato vai fo le malo e solo mo i malo o tonu e le ave la to fa sa longa lungo le ko ma le Facebook ai ana fa sa ai fa sa wala to fa sa longo lungo la to wa broadcasting type o TV ya malitio ya tonu e to ta milo na le to pe ma fo mo ya la io so ani mo nai company ya pe o to langa na o va ta se mal ta puna wa le ta lo tel malo fa tu langa ya o to ai mo le o wi ba yo le ia sa le ia la tai le tolu se la unga wenga asi au onanga le news app le wa afia ile swinga e moni ai lo fionga msang ana va ve mai le tu la fono se manu e se fe ia va hen ia mo tatou le fo le sao te le teknolosi nei vai tau ia wa fiu fo ilisi tu e tau a patu ia a wa o ise tu langa fa pea ia ise iva vai fo ia msanga i ona toi fa wa wile o le pokala ia
Ia e toi whaatalo whātua nei vaenga o le tae ao, pe ona o tau whaafunga mai le tātou tau tua ma le pokalame nei o tala laulunga le vai aso, tal janua toi ma le fionga le li pule af msanga te al moresi. Lo fionga af msanga pe o leva ma i atu whaisi vesi mai o pe tani a tonu se i mana i fole o momoyo se tala i nei vaenga o le pokalame, o lātou whainga pā lota. Ia o le tuli mata i lalangi pe i mana i a fo ile, tal janua i le vaenga wana no ingo le la vesi mai fo i tala i le nei fo i aso atoa. Yo, e whio loro hoi tatanga sa Momo Pacifico lo petani e newa i te u soi fuanga. O le si, ni e ta le kasi a le nephew a ule e o taunu mai nei molona ainga mai lontona. E nofo le wana o mau lontona i o i molon tolu. Si sauna usile po whailana parota. E o ai o lai mana o mia i lango. A sa o e pe o whamtalanga i la tofo lo muli le whaingo o polls fo ia po sai dingo finga lo la to lango ina ia vainga ia fa fai e pe fo linga mo on to te leo le swinga le la ala vea i nele e perta ni ai mafuli le leipa ia mai e inisio la to e o tu si tala fa pe talu mai fainga pa lo te e esi landslide po le mele la o ni e siria tu te mi o Tony Blair ma ko Thatcher isi pale mia nei mo wa pe a didiu e mo to i to telia ala to va i taimi nei o mo to i fo le ia wa sai di fina ngalo tanga te la to no mai le mala to fo i tanto no me la o no o ye ia pe a tala isi to i lo ala spalota wa isi a isi taimi fa pe ma lo e o mai fa ina ia to no e ma lo ia ai de lo le ta to po la tu langa na ai e fo le mawonisi o se wa faia sina va o pale mia le malu tala ile tai me fa ile fono ele yo tai me taun fa ye o le palo ale tau le o tai me fa ye ya atono se ai tanto lunga tai pe fo la mele to pui falani no fo le macronia tala ifa pe atono e mosi swing e fo ringa mai e fa ina fo malato ina ya lo no inga la o fa tasi peritania mafarani ine tulanga tasi ole uma nei le parota ia ole to ia inu ia fu nga renga to te lo fai pule lo ia ia ona e o fiuna i tanga to isi lai fa pe talu male covid le fai nga malo o to dia o peltani pe fa e pale mi sta mai tempo pu Boris Johnson o vo lesa trust nesi ia sa o malesi ia ale o mai sone ia pe o va ingana la to le fainga malo le fifi ai ia mo o tele la fianga o nei tanga te tulang o tama ainga e fa pena o mama lo a tinga ina lo le tunu o fi sui vo la io la to malo mana o te ia la to ia pe sa ma e fo ile tu la i mai o tanga tali o sona kwa e pe o se tanga tanu e fole baba ia tu ia lalang ia le fo ila a matua fa to ila lo ile to inga va inga fa peli ngole fa inga palo ta pe fa pe tau nu te mo na tu lai mai Barack Obama i pelta i Amerika ia pe se va inga ese fo na stama lanu mo na wa tu lai mai ma te ia le aviam presidenio o fo i Amerika ia tu lai mai fo i suna ki ia te mo na wa tu mai fo stanga ta mai au la to Asia sa we te ia Britania ia fa la visi te mina tu mo ye te le alfa le tonu na i fo la to fainga la to party ia pe o palacio mai el ma fole to ta mai o tangata ia moni lele ia sanga pe o vaenga ia le sa tsa no nei pili ia o le a faanga solo fo New Zealand ia a tonu te utoi fio i se vaenga ia o tal tono le mo mana tala no i pili ia ia wai pe ia o vaenga yo te kon le na wo mo tala no vaenga na vot fa tsi mo le news hub wai ana faina mena mo fa tonu fio lo le news hub
Ona pe wala na toi o ye se tala. Ona o le whanaunga fo i lea o le minsta le o Judith Collins. Le sa whalaulo neiva iaso. E māneia le whaonga o to inga potola wha a teknolosi o le vaenga o le teknolosi. Whaonga le potole wha a teknolosi lea o le AI. Pe whaonga fo i e whaiei ungo. E se iwa a yeia mo results po whai ungo so so enga ma. A mai se lawa i wha atai a mo le itu pao tina se itu lo wha atau le susu. Ia wha pēnā fo ila le whaonga wha pēsu i ei whai a onga ia mo whanau e whai a lato mea onga. Ia ta ilo iai o le teknolosi lea. Oi, o le si vaenga na wai i tūlanga mo me o susu e ngā mena a tonu nā tonu ai au ngā ele teknolosi. Technology i tato ai li fo le a maingo ngā ruenga. I te lea ele vaenga le ele teknolosi. E so teknolosi fo ele lei. Al fa manga le tangata le nga le. Ele whainga la mena pe mo il fateta inga mata aputau health. Ia e mawhai e computer o mo masini o polkalame o mona whaatūlanga e. E a mai e whaia le shaki ma wawa ai ma tau mai po le tūlanga. O le ngala na mo me o le tomai le a whaapito e ala mai teknolosi. E whawhaingo fia inga adwenga. Ia a tō mai fo le a onga wai le pe whape mai e a o imo me o le phonics i le whaaleonga le mea. Temi nei, a e tau se upu in whaina e alulongo le koko whai se whaaleo mea le upu lea. Ia na wai le mai whaalongolongo le whaaleonga, e whaingo fie. O te tonu so stangata ala e fia onga se ngana. E maingo fie na maua le upu pa e whai le upu i am whaalongolongo le whaaleonga. Ia na o e ale o la o e angana le tūlanga na. La leva ai I mo meo walong whanau fo le pe o le mauna lenta o mai e Judith Collins. O le tangata le maua na me fo I o tutorial. E te le atolo na malama ma le sila fia I mata o pulai whai le a onga wafo I le mo le whapoponga wai laenga whatia lo na inga tutongi mo meo tutorials. E le o mawhai la le vaenga na o na whaatino na isi ainga wai le tangolima. Ai a whai lunga le ai le melea. So stangata lunga la langu tasia umai a tamatia onga. So stangata la o na alua ia whalanga ia tutorial e a o mai e computer a polkala me whapea. Ia o na tusa nang tutusa I lola I o tama mateine ia onga. Ai tono le si vaenga na. O nisi e pe o no tano stasi o whai a onga na Victoria University. Talo ai nei za whai o toi pepa ta mei si suenga. E to valu e pe to ono ta mei te tusa leala to tali o CDR. Ia me fo I internal assessment e alu e tusi mai pepa na mai lai. Ia masalo mia lo inga wha o ngale AI. Ia wa mai fesili ne alu fesili le kuko po o le alu le kaupale mai whai se ta mai le tali o le mele lope mai te tusa o matati. O le mena, pe le o tau whewhewhia I mena, au te loa a whai leini I tū la whono e pui ai. Mai o tato whewhewha o ngā ia teknolosi nei, e whawhai ngō whiel tato o langa. I loa wai loa te lo mea le walan tato whio ai. Ia ana leini ni wa ale le whio ai tato lo inga whio sau le wa avo le alo ma peo nei tu yaso la a. Ia ua win tato tau nu ule o zolva le tau nu ule mea, ia tele o teknolosi fa na ta bali. Ta vola tato va ai me ne o tato fefi ai. Ai tato o le malo ai tau na mo tau la mo pe anta no so. E tu ai fa nga malo e fa tu la fono e pui ale teknolosi. Ai tele va tele teknolosi. Ano tale no fa tasi company fa pe so se teknolosi ai to e mana o to tulungo. Tala no mo malo se fa tu la fono. So tu ai le lungo. Io fa la ve fo. E la tu lo le malo tau fa tu la fono te mi le tau fa ol po kalam. Te io fa la ve ita le fa po kalam mo so fa na tina. Io na le mo wo le o lu mana ile uta tu ye te mi nei. E mali la tala isi tanga tana fi fa no to fa mai. Ia mo fa ngale AI le me fa ngale AI le me fa ngale AI le me ma ia mana I fo fa ngale AI. Ia tu swinga wenga a minister ol malo e malo lo minister. Ia ese afinanga.
o la o te tono to te la minsta o whanga e ai ta mai tu si masta polisi il mele ia no vole ai tu si mele polisi au le ia fa lan mo ia vai e fai ngo fia nana mai o le ata fo ile le vava i mele tu pu so le la ele no fale o tu o ia o upu ma mo ma fo ngai na ia fa tino e tu sai mo le meolo ia ile to si o manga ia me se fo tu lango tupe ma whainga malo malo. Ia e te o pasanga tu ia minstana fai fo i se su e tangata na fai talana. Ia pe o manatu whaali o le atunu i polisi e se whai lua mai a pe o le vaenga na fo i tari atu le atunu. Ia la tau fo i polisi o lo wha fia wha taunu o mo le atunu. E ele fo mai o le mawhau le na mana o le sala pata ia fo i le tūlanga o le saonga le mo o ngā luenga po le tonu fo le whaatinonga o lana ia ngā luenga le pe whaapea sa tu o atu ni antar sanga le pulenga le so fo malolo ina ni usila mo se o se alarm personal alarm e whaapitono lo na office. Au vai le mena no fa pela i fata mala te le mtanga luenga i o le rai titi o mana ongol tina ale se feia wa ai sa to lula to nga lue fatasi e wo ese la le stolo ai toina o ia no no winga foila o ma o lungo le numero tanga te va ia e se tau ala na va ai ma tali mana o le mtanga luenga ina ofisiri ngia le panic button se me foli lo omi pati o so fa ia mataulia o le ngalwenga le psychiatrist e va ia mo tangata fa le tonu ma fo fa o na tangata wa afia e te tau ala na fo ina no fo va foli va va sango le mo na tangata ia ai o me nan tal sanga si fine si ma fine fa mo mo se panic button e lo potu e ia fe fi wa tal sanga le se me ia na lo fa pele la ava pele le anu mai ia o mai o to fa le ngalwenga ele i pole vai so tu luon to le sata no le silo ia le na fo ina fa ina tonu le lifi fanga rei ia o le fo mo family court o le famsino o le lawyer family court ia wa tanga tene o to le ti nga le ma fo fo isi le o le ma fo fo isi tani ia nana no fo lo fasi silo ia ana e fo se patent tonu le lifi mfaina o ia tonu o mo se so ni na o ma fo le mena le lifi na mo le mele tata no isi tinalia antonu e a ese ni tanga tfanga o le tele yo nga luenga o le mtanga luenga so fo malo ni to fai e replace ai pe to mai isi tanga te fanga luenga le ai ana suile mele na na o le finele o te lo e antonu alonga to se afita la le pat se me o se fa mau fo le o mina ele yo se long ia le o ne o fai unga e tonu va e po la le mena le ne le fa tino fai un fa ngofi ia ale le me fa ngalwenga ave lo fa ngalwenga ele le fo la tonga lu ai ale ato to ia na le musu le me fa ia o le si o na tu lungam se va ia na o le puipuinga lava o tangata e sa o le leila e ia fo i vaenga msanga pe o le isi vaenga le va ia tu iai i New Zealand ia pe o le ua lata lava il whaonganga o digital IDs ia te le iloa iai o te konolosi a le o te le ina whaonga i le nei fo i vai tau ai mai solo o le puipuinga o mal whaafai fio whaatinonga o ngā luenga a tatou va i mo faingo nga luenga ia le malo mo tatou mo te lea e reto e maia osola e tumula pusa meli mo meo o toa tusi o invoices e lafo mai ek mo le to e ni pili e lafo mai medi o sa ulungo lau i medi ale te mi nei lai faingo nga luenga le malo ma financial system e le MYOB ia po le tatou zero ia o la ua fai mena o le e-commerce e me fai a ona fe pasia ia invoice la tsa o i le invoice a oe mai le financial system alui o e loa mai o le ia tutongi mai mal tupe a o lona winga o le ua mata mapa le malo e anga i pe luma le whaonganga tato le e-commerce ia mai si me e fai umata tonga luenga whaonga le teknolosi o mo tato la e fai a sina tua i al tau te lau tato e
i mea nei. A te tau wā na ngā lulu e whaatasi o mena le tau whaata tōli te o whaamamna mani si o vāenga i e se i. Ma e sili hal tau mau o e se sila fia. Ia matalata no i alum whanau. Tō tele o alum whanau tātou lau wa i eisi o matua i atama mai tele vāenga ni. O la tau fo i tauna a vai e kalesia po whaaputonga o lo i eisi a ingo o alum whanau ia. Ponta mali i fo i po e vai talata no mta upune ina i ala vata tō sila fia. Ma whaingo fia i. A vai nei lau la i timar whaonganga la tō smartphone. E ne umiana sa wha le telefoni, a vai uola le telefoni ma whai umai si mea. A wa uia, a una fone ma le telefoni. Oi, e fio tau whaitau e. Alta maiti, e pe ele whaitau se menu. A e whaongalo na ma whau ma e ne umia vai konga yoi. O le mele vai le malo, o le malo leo Estonia. Pe o la tō wana tau la mua le vaenga i o Union Europa. Le fo le European Union. I vaenga whaapea o la tōna na mua tele o la tōnga alwenga e o mai nei. O tele a mea e le stala o malta ngatala na ia te tono o Polkalame. E elan IT e whai umana ngā alwenga wha bisinisi o bank o whaataunga me whaapena. E o le tau wawai se me whaapena mo isi fo inu. E o le whai lau whai New Zealand. Tato wawai. Ai o le leo le mele whai New Zealand. E voi e muri i la tole na mo i malai ia ma vai po a me se la to o to fa te tai me sena e ale i la utala na vai aso la o te e voi fa nga venga e va ia le vai na i computer so official a o te alu le bleeding edge ai alu i le leading edge e o le bleeding edge i la vai i la vai na e tu tai le me tinga i na telo me se wa vo la tau fa te tai ai tu mano fo mata o mela tu ia la tu la ia te le to tai solo pe o mena nei la vanga mo ia ai ana le ai fo nei tanga tana tu to mo fa pena ia e le va vele o tu to te lo ta tu ma o sa o le mu o le le wala e o ia toi a pe o mena le ta wanga e le fa mo le malo ia ma nei le ta to muri ai mo ia fa sina toi ia le ta to so a toi ia ta to tau fo ia Ia, o te mana tuae e te sau noa i vaenga i e tuai tere ngā i o i e whaitu la fono a e vawe tele le sau al te konolosi. Le fwela wa e ta ua vaenga ia. A e mantua fwoi o tele lopo i e ni mātua Samoa po Pasifika. I le whawhi tauli lea i lunga lava o so ta inga po o le te konolosi. I po kalame po o ta alunga i a ta alunga whaitupe i e whai lunga o masini wha te konolosi po au nanga fo i so ta inga le interneti. O na ili po tile wha pe e whai tau wafe tupe e no wha i ta hala fo i mātua a o ta maitia pe lalo sifutasi tau sanga le mātua. E oi lunga o ta alunga whai tupe ia ona o wha maunga la i ala tau mātua i e mwhai ona sauwhia i ta maiti. Ia mawhai o tele i loa po o wa nisi fo i o vaenga ta waile pui ngā o wha maunga nei. O le mene o le online gambling ia po le whaingo taalo tupe po ani to inga taalo ngai whailunga o le fo internet ia le la ele vaenga le tala no mai ai oi fo lingo le faltuana ia o pesio e po ia o pesio a honi ia na ia o le fo sata to tala no fo se vai temi nei tau sanga mo vai atu mana ia o ia na nai a fo e ngafa mana fo i vaenga ia ma taltal no i le whainga tā o le mele o alum whanau le ua mau le mai lea o e whainga o fia a alu ne le kōkolu i inisi o taimi e te ia wo so atu se mea peta e wha pe download e mai tango tu lalo le mele ai vai e tu ia o Polkalame ta alu tu pe tangata o le mele ana tupu si a inga lea ua mau le tamai te si le credit card alon tina ia no folo ia omi e whaalu le credit card ia o te mi omi no tu ama le tu uma u whaitau e fia ena ia fe e tala ana no pes folo no a fe ia na watu ia o whatamana voltina sa te tau ana uane i sona whaatatia le card ia na foi a vol whaate le se ni miti o le card wana whaape nakta le limafe ia e holo limafe ia le tun whainto e whaonga ia o mene e sao e tau fona no fo te lau fa fonga tato
nei a inga lo mo mo fa sa lo ma cha cho ni ting ni tau tua nao ta mai chi ne wo a fe tele le anga i lu ya amo lo lo ka la no no fo ye to cha mo tu le stu ya ai no le thank you fa mo le mo le tu pe o no fa nga si ya le o le anga e le so so ni a o wa lo ya la mo wo ta mo na e le te mo lo ka na ya e au ngā tele vaenga ma whaamanatu nā mo le mamalu o mātua wai e tupu lava i so sesi pia whaapea o le ua nei tā ua wapopota ta mai te i whaonga i masini wha te konolosi ia e ta volana poto mātua e pui pui a vaenga msanga ono le taimi au te iloa o la kapi o le pisi nei la kapi whai ungal vai aso nei au te ilo ale o le peleki ama engelani au te ilo funa fu i e ta longa nei whai nai se o tato atunu tato au Man e te lo atu nau to e piki e pene pero naro e le tato a whaina e li lau mua e wai tono le ia le opeliki ia a tono e mane e whaua wele ia i o whaatasi le experience e whai alta la hoi se moita matua na e e le polivale i ta longa whaapia ia le foi mane o le whai ta longa a le Mansamo ia male au Italia nei ia se vai pe se ava no e aloi foi matamata se termina nei ia vai le au Samoa ele nta alo ele competition al foi se lau mo tupu e ai le si au nanta alo ia tonu ona o ta mo ina le te leo le se ngo o ia au e ia te le foi la ngal wenga e Samoa foi ia non fa na la kapi la o malo si uma au si atunu ia ai mon ia wale le faftai tele lava mo le pokalame nei Tau i wha amalulu atu fwe o na ua mata i pokalami a si o tau wainga i ale wha alawi atu atu pokalami tala la walunga ia ai a mua lewa noe mani i fota te noe wha uawal ta pokalami ia ai manu ia tele lava pokalami ma fuafuanga lo iai ia ai o le tatu pokalami na leo whaafonga mo nei tau whaafutai le whaafonga mai ia ai wha awau tatu pokalami mo se swai taimi o lumana ai fa soifua ia manuia le aso msanga mata sesa ia fa pe na fo ia to fa soifua ia soifua ia Ia nau mai al tātou porkalame na o tala laulunga o le vai aso, ia o te minei, ia fie whailo atu porkalame o le asi singa, tā penei na fo i le sunga i le whawhengenga, ia lilo mai awa maa sangala, mai le kāresia la uso ke usiano i nai rohat. Ia usi mai lor whaafonga o tātou porkalame o le ase singa, whaatautai le sunga i le whawhengainga, Reverend Lilo Maiava Maasangala, le kāresia la uso ke usiano i nai loa hat. Ia usi mai lor whaafonga.
ia au te whātalo whātu Samoa i le nei tai au mātango fie. E me se fo i le nei pōkalame e asia singa i mōta ngase ngase. E momoli le nganga whāfta i le tua o na ua mwhai na tai melo tau soifua ma so mātou wola i le nei aso. Tau wafo i fuafuanga ma whamai moenga. Talo i na whapea o nanga le leile atua i mawhitianga o le tino whianga iai mai tātou. E se mea tātou te mawhaia na o le atua lava i mawhaia na pisoaswani o whamaru si au mai a i tātou. Wāti ngā wāwhai e tāo le nei soifua. Tātou whamoe moe i le atua. Ia anga le leile atua i le mafuta mai le nei tai au. Ia masi le whātino ino le nei pōkalame mātango fie. Ia tātou talo. Le tuaro mātou tamai. E ulava le mātango fie o lo walofa ma lo wanga le lei ai mātou. A mātou savaria le lei aso fōu. E uina mātou wharango ina le mānoro. Ai whātai le tua i lo whamāpana whana ia i mātou. Whātai lo whaloto tele mai. O a mawhitianga le nei soifua. Mātou te whamoe moe manu i la o tio. Oe o le tua manuia. Oe te soswani o mātou di ngā ma whaiata. Mātou tu nātu le nei tai au i la o tio. Soswani mai oe lo mātou o tua. E asa mea ua mātou ma whaia i le nei tai au. Whamoe moe me uma i ate oe. Oe ma wailo mātou saonga le mo. Oe mātou te fia fia. Oe mātou te manuia. Ere tuaro mātou te maa. E tai mātou i lau fi le mo. Anga le lei mai mo i mātou le nei taia. Tālo matu i nātu lava le nei poro kalame i lau fi. Ia whapea na manuia. Ai mai se le tāpua inga sia mātou o tino. O i le vi inga i ate oe. Ono lo suafwa Yesu. Amen. Tātou tāpo iatu i le tua e vi inga o tā pena masauia mo tātou.
a maua le tusi faitau le nei tai ao mai le tusi a Ioane. A rona matau po sfuru. Ia faitau ina le foi po fitu. A le foi po sutasi. Ia mal foi po sumalfa. Ia tātou te sfoitau la mō mai le tuse Ioane sfulu arona whai upe fitu su pasi mar su whao te fia whaitawina. Ai ona toe whetala i atu leo Iesu ia te i la tau e moni o te whai atu ia te o tau a unei o le whai to toa o mā moe. E upo sumatasi o a u le leo o mā moe le lei. Uatu e le leo mā moe le lei o lona ola e su ia i mā moe. O sumalfa o unei o le leo mamoe le lei. O iloa u mamoe o iloa fo ia u e a u mamoe. Amnuia le tua i le paitawina o lana fionga pa ia. Leo po te fia wha mafaina i le nei tai ao o le a u leo lo wha matalaina i e Ioane. E se le tāua o le wha matalaina o le nei upu e momori atu ai se so swani mo i tātou. A mafatia i tātou i mafatianga o le nei soifuanga. E lua la uoro o au mai i le tusi lea. O lo whamatalaina i le foi upu e fitu. Pe mai o au nei o le whai to toa o mamoe. A whai o i mai se tasi a te au. Whaolaina ia. E aluatu mauru whafo e maua fo ia le mea ai. O le sia ule o lo ta ua mai i o lo ta ua mai le upo sumatasi. Mai o a ule leo mamoe le lei. E tu wantu e le leo mamoe le lei o lo na ola e su ia i mamoe. A o tau mawhai e Ioane e wha matalatala Iesu i le nalolangi mai utaia. E fia wha ailoa atua i o Iesu o le atua. O le apo ina toi wha matalatala ai e le tusitala. Le tāua o le au lea mo tātou le nei tai au. O le au whai mai na te mawhai o na abatu le file mū ia te oe. O le au e te soani mo oe. O le au na te whamalo lo ia te oe. O le au e whamangalo ia tātou. O a whaingata o a ti ngā o le soipuanga o lo o whetuleni mai. O Iesu lava na pētalai o au. O le aretola. O le sauia te au. E le la ina lava ia. O le whātua tua fo ia te au. E le toi fia inu lava ia. O le au mua na o lo whamatala ina i le oi. Ioane ono whai pato sumalima. O le au rona lua whai mai. O au nei o le mana malama o le lalolangi. O le muli mai ia te au. E le safari o ia i le pōri uri. E ia te ia le mana malama o le ola. E tā ua o lo tātou iloa. O a whaiata, o a ti ngā o le soifuanga dei. Nā o le tua lava e so swani ia i tātou. Pa whai mei a o ia i le larolangi. O a o le mana malama o le larolangi. Le au lona toru la lea o lo whamatala ina i le tusi le sa o whaitawina. E whai upe fitu o au nei o le whai to toa o mamoe.
a whai o i mai se tasi ia te au. Paola ina ia, e alu atu mauru fafo, e maua fo ia le mea e ai. O Yesu, o le leo ma moe mo i tato. Tato te ta o oto i mawhatianga o le nei soifua. Tato te fia maua se soswan. Ai whai mai o ia, o le whai to o ma moe. O oe, ma ua ma moe le tu. E tau si ma whapele pele i ai le tu. E malama le lei o ia i ate oe i louta oto ai, mau ki ngā ma whaingata o lo whetuleni mai, e malama le lei. Awa o ia o le whai tu toa mo i tātou. E kongeki tātou i le tua. O lo loto, ma ti ngā ma whaingata o lo whengai ma oe. Tu o lo loto ma lo wha moe i le tua. E ma whai e le tua. O la so swali moe. Ole au lo na wha o lo wha ma kalaina i. Pai po sumatasi. Ma le suma wha. Pai o au. O au le leo ma moe le lei. E tu watu e le leo ma moe le lei o lo na ora e suia i ma moe. Wa i lo a u ma moe. O i lo fo ia ue a u ma moe. O ma i o le tino. Malama le lei e le a u le a. Langa lea una te whamaro ro ia te oi. A wā o oe o lana mamoe. E whai o whio na whunga mai le tua ia e tātou. E a whai tātou te loa lea u lea o whamataratala ina i le taia. A wā o ia na te leo pui ia e tātou. Wā whai o tā i ngāre nei soifuanga. O lea tua lava lo tātou whamoe mosi. Ya uno na rima o whamatala ina le iane sumatasi vau palo sumalima. Pau nei o le tu ma le oa. O le whātua mai a tia. E ui lava ina oti. Ai hola lava i. A tātou tā o oto. Ma mawhatianga o le nei soifua. E taimi wa umai tonga fitinga fo ma. O le ei se soswani mo le tino le tangata. A le au lea. Na te toi whatu ia te oi rua. O le au lea. Na te abatu ia te oi le si o loboto. Ina i mwhai na tātou whatu o tu atu ia te ia. E mawai i tātou le si le mu ma le saolo tonga mu. O le au lona ono o lo whamatala ina le sufu ma le whaa fwoi pe ono. E tala i atu Yesu pau nei le ala ma le pumoni male ora. E le alu atu lava se tasi le tama. E a leo i mai i atia. So ta i tātou i le tua. Ina ia. Ina ia mawhai ai o na maua i tātou le manuia e wharu. E le taimi e le mana tunatu ai le soifuanga i le le whai ai le tua mo tātou. A whai mai o Yesu o le ala o mea le. E tamu iai o manaonga. Wā whai na tā mati ngā o le soifuanga o e soifua ma o bolai. Tātou te maua i le aku lea. A wā e si le aku le malosi o le aku lea i lo le aku le nai te sāwhai ma oe. Nai te nofo ma oe. Nai te whaluan wai ma oe. O le aku e matautia, o le aku e alofa, o le aku e whamangalo, o le aku e whamalolo. O le aku na te au maia le lei ia i tātou. O mai o le tino ma ti ngā ma whai tā o le lei soifuanga. O Yesu lava la pētalai. O au e whamalo lo ia te oema. O le au muli o le au lo na fitu leo o whamatala ina i le tusi lea joan. E na Yesu au nei o le bilemoni. Au o maa o le ngadue bileia. Iai taimi e mo mi ai e le tino sina mea sumali e avati ki tonu le tino no wanga lala le tino e le fia inu. E foi le taimi e tatu i atu ai fo mai o tātou tino i le vai na au ma le vai na au. E iai taimi e masalo salo ai le tangata. E tawai o na ngā ruenga le tua e mawhai o na fesu i ai le soipua ma lo wala. E mawhai ai
ona batu nei mea ia ita mai nei mea ia ita tau ina ia mo fai ai ona fa malo sia ita tau i le aso ma le aso o ia o le vine mo e sua malie e lololo e ta ua ina ia mo fai ona tatou mana tu ai le hong me uma o tatou aua le e manatu i le nei tae au wa le aisu tonga fitingo mai o le tino. Au Yesu, na te au mai le whaora mo tato, e whaso soani le aso ma le aso. Wa mafutianga, wa tinga, wa whaingata, o ia na te whaato toina le tangata angsaka. I le deitai au, Samoae, le au lea o tau mo whai o ale e wha matala mo tātou. Na ia mo whai o na tau ba i ai la tātou ba. I le au na ia te oe. A le au. But na Yesu, I am the great I am. E hei lava sei se sili atu i loa. Ma wā le au lea na ia whātu ina la sal. O le au lea, le ia whaia wābenga. Le ia ringuina, e sua mai e whai mau. O le au lea, le ia whanga ina le fia afi o tangata. O le au fo lea au e te māsalo salo ia. La ngai mawhai e le au lea. O na whamalo lo i ati o. O le au fo lea. E kore atu i ati oe le leitai. Tu i lunga. Ma ave lo moenga. Ua e mahalo. Tātou te malo lo. Ono le matau tio le au lea. O lo wha matalatala ina e Ioane mo tātou. Samoae. E le aiso tātou alwhanga o iei whainga tā mati ngā o le lei soifuanga. O a mawhutianga o le tino, tātou wha moe manu i le tua. E mawhai e le tua o na pesoa swangi i ti ngā mawhainga tā o le lei soifuanga. Soifua, ma ia manuia le le yaso i lau wha whongaanga Samoa. Tātou tālo. E tua lo mātou tamai. Mātou te whawhitaia lama la wa whio o no leo e whamatala tala ia i mātou le le tai o lo matau kia, lo wa lofa, ma lau whamalo longa ia i mātou. E mawai e i mātou le while mu. E mawai e i mātou le saulotonga. Mātou whawhitai le tua wa te ea mo inaro mātou sa tauro i lunga. Ma tanu mia oe le tunga mau. Ma e toi soi fua mai na ia mawhai o na mātou wawa yatu i lau le lei ma lau mātou ngofi. Whastai le tua o mātou i loi le nei tai ao lau matau tia ai mai se mea si sili e te whaia mo i mātou. O lau fina ngalo i na ia mawhai o na ngā wa yatu le tangata anga sala i ante oi. O lau fina ngalo i na ia mawhai o na mātou talitonu i lau suapa. E mawhai ai e ti ngā mawhai tāo le nei soi puanga ma le nei o langa o lo mātou whiolai. O na mātou mnui ai ma mātou malolo. Whaftai le tua i le mawhai o na e tūra whai ai i mātou. Mātou bala au i lo swafa i le nei aso. O lo whamai ala o pio. I nei e whapea o na maua i mātou si saolo tonga e le ngata i mai o le tino. A wālawa mea o lo mawhatia ma popole ai i mātou. O mātou tāua i atu i lawa. O inatu i atu oe lo mātou utu. O oe o lo mātou whesoso al sida. O māua e whetalai o oe o le whai to toa o māmoe. O oe o le leo māmoe. O oe o le vinemoni. O oe o le awetora. O oe o le malama lama o le nei larolanga. I oe na e sau e wha malama lama ma so sulu mai lo malama lama ia i mātou. Ina ia mwhai ai o na mātou la ngono i o mātou loto whaingata e tā ua ma e anganga tā o loa lofa le li. Ia so swani lau pio ia i mātou le le ia. Tā lo matu i nātu lava si o mātou o tununa. O ai lava o whātou tulia i mai o le tino. Tōnu mauta malawa. Ia whapea o na anga le lei lau. So swani ti ngā ma whaingata.
ina ia whapea o na maua i mātou le malosi mai a te oi. Tālo ia iai lo file mou si o mātou wa tunune. Ai mai se lava fuafuanga ma whamoe moenga o le nei asu. Ia au lau fio mai mātou. Amanuia i ofiso whasa lau o lo mātou whaungaina i le aso ma le aso. Mori mori atuai, lau fe au ma lau tala le lei nai o mātou tangata. Ia vea le nei ala leo, e whai ma whaola totonga ia i mātou. Na ia mātou mana tuai pia lo wanga le lei ma lo rofa ia i mātou. Ia le tua o mātou tamai. Pamangalo ni o mātou whale tonu ma ni o mātou kse. Le aiso mātou malosi mātou te ai le lio le larolang. O mātou whawe mo ia te oro le tua. O e pamangalo ma ia i mātou. O mātou manongo lilo le nei taia. Ia au lau fio ma mātou i fuafuanga ma whamoe moe. Ono lau swapa Yesu. Kua mātou wole ma mala au tuai. Amen. Ua whafonga le tunu i tātou porkalame o le asi singa tāpina ina le sunga le whawhingainga Reverend Ilino Maiava Maasanga la mai le kalesia le uso ke wisiano na ilo hat whaftai tele lawe le sunga mo le tāpinanga o le nei tai au whaftai mo le uponfona le tua te tonu le foi wanga le lei atu le tua i finangalo i la tau mo tātou umafoi o lo whiangai malu i tau le neiso i fuanga le mai o le tino ia matangi vale o le soifuanga nei, anga le leile tua mwhamanui e le sunga, anga le fwoi whale tua mara no whalo, pe fwoi tapo inga le kane sia whaftai lava. Tolu minuti o lo toi o le tāne o le sifuru ma le tasi, mai alvi inga o le tua lea e o na whafonga mai lea e tātu porkala me le utapena mai o le laulangi o so nei, whatau tai e le fionga le wano ati ilawa, tā lofa lava.
Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. Amano whaftai le tunu lea ua tele titi lava le se fulu ma le tasi minute wha iaro mai loa o le tato poroklame o lalolangi o aso nei whatu tei le fionga la wano ati ilawa ia usi mai loa whaafonga. Au te fie whaino atu le nei tū la tae au le tātu poroklame o le lalolangi o sunei ia whatalofa atu ma le whanalo lau fionga la wano māloso i fua. Ia, e fie rau fōi e le nei vaenga o le aso mātou te e whatalofa o whawheilo i atu i le umanutele o le tātu tunu ma lau whafonga a le si ufonga o le lau mua. Ia, fie fōi e e whawheilo i atu i lau sunga tu fue mālo lava le tau atai ma le on sa i le nei o so fōu. Ia o le whae unga vai aso, ia ma le tātou polokalame pei o no māsani ai whaaftai tele mo lo mātou wāwa noa. Ia, alo foi le soifua manuia, ai o tonu o manuia ia la ufionga mesfoi ia, ai ngari i whape foi le tonu o le nei taimi, ni usila iam tua malulu ar tau. Ia, whaaftai tele o tūlanga nā iai o le nei vai aso, ia
o monui lava ia soronga tulanga ma winga o manga mai se le tau I sa monei ia ma fana lava ia fatusa ia tātou malo hoi le on sai o polo hoi o winga o le vai taimi o tātou iai nai le tau malu nui le nei tulangi o le kilope ia o se tātou tunu I sa monei ia o loo tulanga le lei lava ma tele a ina la ma lao fie ia ma fana ma naia ia ai mai le whaafonga I se whaapoponga le nei o le tātou Paul Kalame ia pei ona tu sa o atua I nei le tātou tunu ia mo le nei fo I mai aso. O le tātou tala mua e le nei whaapoponga o le lololangi o aso nei Paul Kalame whapeo na oto I nā tuai I nisi o me tupu I le tu ma le tu o le kelope. O le amatanga o le nei vai aso na tuhina wai ai ia se whai unga le whaamisinonga maurunga a le malo tele o le United States o Amerika. Ua whaamautui nai e whapea e tu usau noa ia le tofi Palestine o le malo a Amerika mai le whaia iai o ni morianga whaasoli tu la fono I le whaatino ina leo ni ngā yo I ngā aloa ia e patino I lona tu whinga. E pei ono silasila ma whaafonga I ripoti ma whaasalaunga mai whaafo ua whaamatalaina le nei whaai unga o se whaai unga mawae ma te le lona afianga I malo si anga whaale tula fono o le tofi Palestine ai whapea ai ma le mau morianga ma whaamasinonga ia o loo whea ngai nei ma le li isa avea mua ma Palestine o Donald Trump. O le mataupu au tu o loo whea ngai ma Trump o morianga ia sa whaia e le lo ia whaapitoa na tofia le malo e swa whaia Jack Smith o lo tu o ia ai le whaatonu tanuina ma le fua ina lea e Trump oni tau mo whainga e whaalea o ngai nai le tau nuunga o le whainga pālota tele a Amerika I le tau sanga inua a te lua se fulu a o ia umia le tofi Palestine o le tunuu e au fiai ma o se whainga sa whaia I le mauta o le fono a wao le United States I le aso ono o Januari. O le maualo ia a Trump sa o lātou fi nawina le nei mata upu e whapea e tu sau noa I le tu la fono ia Trump a toa ai ma so o seisi e avea ma Palestine o Amerika mai le whaia I ai o ni morianga whaasori tu la fono I le lātou whaia leo ni whaai unga mani ngā yo I ngā alo ia a o lātou umia le tofi Palestine. O lona winga modi o le tulanga, e le mawhai o na whaia ni morianga I so se tasi e avea ma Palestine I lona whaia leo ni whaaiunga ma nisi ngayo I ngā aloa ia a o ia umia le tofi Palestine o Amerika. O le nei whaaiunga le whaamisidonga maulunga le United States e to ono ia whaamasino na o lātou langolangoina. Ai e to tolu na te te iai e mai o mauti no ai e le ai ia seisi whaamisino ma tele o le awhea ngai ma Trump a o le io atu I le pālota mo le tofi Palestine I le masino novema taluai ona o lea o to e whaafo I le nei mata upu I le whaamisino ngā maa walalo e fua ai o ai tonu lava o le atonu lava le winga o mea ia o ta ua o whaai unga whai ma ngai o inga aloa ia. Ai, po a fo I whaai unga ma ngai o inga e le aloa ia a se Palestine. O le whaai unga tu sia whaamasino o le whaamasinonga maurunga e tu sai o le mata aupu le nei I lalo o le teita inga a le whaamasino Silia John Roberts e le mawhai o na tu sau noa se Palestine mai lona whai o ni whaai unga mani ngai o inga e le aloa ia. Ia pe o le whaaupunga hoi le nei whaapeletania o le unofficial acts
ma ele o mea uma foi mani fai unga e faia e se Palestine e alo ia. Sa ma faina mai foi de fai unga o le tofi Palestine e le sili atu i lunga o le tula fono. Ae o le fainga fa Amerika e fa SS nai le malosi fa le tula fono e le mo fai ona molia i le tula fono se Palestine i lona whaatino ina o tiute i le malosi anga o le tula fono o tu uina atu iai. Mai o le ne iai inga e launga te sia umai i la tou e umia le tofi Palestine o le United States o Amerika. O le nei whaaiunga me whai o nā whai nai ia isi mata ugu te tele lua ia o loma nei whaasanga i a Donald Trump i luma o le whaamasnonga i le tonu lava o Amerika. E au fiai, ia ni whaila wha lilo o le malo o le United States, sa ia ave i lona whale. A e whape ai malona tau mo whai, e wha se ia le tonu unga o le palota i le state o Georgia. O le whamasnonga maulunga al malo Amerika i le teimile nei, e to o iwa le a whai o wha amasino o lo o iai. E to ono o wha amasino sa to fia e le partia le Republican, e au fiai wha amasino e to tolu na filifilia i le teimi lea sa ave ai Trump ma Palestine. A o isi wha amasino e to tolu o la to ia le langolongoina ia le Republicans. O mausa fina wina e lo ia le malo i le teimi sa ilo ai lea mata upu, sa o la to whaari ai e mawhai ona mo lia se Palestine o Amerika mo ni sori ngā tū la fono na ia whaia i le teimi a o se e ia i le tofi Palestine. Ma e sao la tau wha mo whainai e le ai se tangata e o mia se tofinga wha le malo e iai sona tū saunoanga mai i le malo si o le tū la fono. O tu ina mai le nei wha ai unga le wha mistonga maurunga i le teimi o lo whea ngai ai Donald Trump mani mōrianga ona o ni mata upu se tolu e whaasanga ia te ia. E pei ona sila fia, ua uma ona wha maonia i le masina deluai, ia lona sori tu la fono i ni mōrianga se tolu se furuma le wha la whai, e a fia ailo na wha se ina leo wha maunga wha pisinisi, e na nā ai se vai ngā tupe sa ia tu tongi nā atu i se mawhine, sa whai se la ua wha anumi, ina ia tāo fia ai leo ta maitai, mai lona whaalawi loa ina o lea tūlanga, a o luma na iai le palo de tele mo le tofi Palestine i le tausanga i lua afe lua se fulu. O le nei tūlanga, ua ame ai le leo Donald Trump, maurua i Palestine o Amerika, ua wha mao nia sana soli tūla fono i luma o le wha amasinonga. Ai o le teimi o whelafo inga, ma fi naunga o le nei mata auku, sa tangi o mai ai se langona o wha amasino, o le wha amasinonga maurunga le tunu e la tau te le langolangoina le matua ato atoa lea o se tu saunoanga i te tau na maua e se Palestine o Amerika. Mai nā tangia foi i a la tau fesili, le ono mawhai leo na wha atuai o le wha amasinonga o Donald Trump, a o ia tau mawhai e tau wā mo le tofi Palestine i le pālota leo loma nei i le masina o Novema. E talu anu tu ina maile nei wha ai unga le wha amasinonga maurunga le United States, ua tele le maulangona ma le maumanatu ua wha alia iai o tai a moise o whaipule o pati o tue lua le Republicans, a moise foi le Democratic Party i le tonu o Amerika, ua langa ai le tele o isi vaenga e ono a whaina ona o le nei wha ai unga le wha amasinonga maurunga. Ea ai usi mai pēr le wha fonga.
so tofi o le vai aso le nei, na amata whanga solo ai le palota tele a le malo ma tangata o Peletania tele po le United Kingdom. O le palota mua lea le nei foi atu nu tele le lalolangi, ua whaia I le tonu o se taimi, ua lata nei I le 5 tausanga. Ona, o le taunu unga foi, o se suenga, ai maise sa I li linga masani I le ngona, ma manatu o le au palota, ua atangi ai, le ono whaia ina leanga ai le palota le nei, o le li palemia I a Rishi Sunak, ma le vaenga whaia o le Conservative Party, ona o le latou le whaia, o le tele o mea sa fola ma polo misi I ai, I le tonu o le se furuma le whātau sanga o le latou teiteiga, o le whainga malo o Peretania. O le vai taimi o whaafita auli o ngaonga I mea tau tupe, sa awhi aita mao a inga o le lalolangi a toa. Sa tulai mai ai I le whainga malo le nei le vaenga o le Conservatives I le tonu o Peretania tele. O se pātie ma tele I le o ngā tonu o le tūtau matau, ia I o lātou talitarunga wha upu whai o malo. E a mai taru mai le taimi ua tolu isi whai ngā pālota de tele a Peletania, ua manu malo ai I lātou. Peita iane o ia tu sanga, sa mai tau ina ai le tele o le wha le tonu o le tabao a inga o le tunu, ai mai se o le mau wha whita uri wā whai nai, I au nanga mga ruenga lau tele a le malo, ma le ano le mau mata upu, sa whaingo fia ai o na tua ia e le tua ngai. Ai mai se o le au pālota ia le pati le nei le Tories, e pei o na lau si le fia ai e le to tele. O le pati po le vanga wha whaia le Labour, le ma tele I le tua ngā vale o lātou tele turunga, ma o lātou whainga wha vai wha au whai o malo, o loo ma maola wa iluma le tūlanga lango ina le au pālota I suenga o lātou le ngona ma manatu wha lia. Ma tasi ale upu o loo wha ma mawha ina mai I wha atosina ma wha asara launga wha lawa I tele ale Labour I Peletania. O le wha upunga lea ia whai se swinga ia po le upu wha Peletania o le Change. O le taunu unga o le tele o suenga nei ua fōringa mai ai e ono mamao le manu malo le Labour I le whainga pālota pei ona whaanga solo I le teimi nei I lalo o le teitainga a le li whai pule o le li o Sir Keir Starmer. Ai pei ona whailo mai whaasara lauha ma li poti e lau tūstala ma lau whaasara lau a Peretania e tele nisi lu I tau ma whaafi tau li whaaloto I whale o lo whea ngai ma le pāti o le Tories po le Conservatives I le teimi nei. O le pāti fau le whaingoina o le Reform Party ua tulai mai lo lātou ma whai leo na whaoa o pālota mai le vaenga ma fuli le tūtau matau o lātou teltanunga o le pāti o le Conservatives ina ua whaitio ina malosi le nei pāti fau le taitainga o le pāti o le Tories I le lātou le ma whai leo na whaatonu tanuina ma pū lea le lei o le mata upe winga I se malanga inga po le immigration I le tonu o le tunu. O le whaasalonga la o le whainga pālota Peletania le nei vai aso e pei o na tā ua o le stofi le aso wha o iulai lea ua amata ai o na whaia I a lātou pālota. Tangata umo Peretania ua ngawaa ma le stala e pālota ua pālota nei mo sui a whai pule uma e ono se lau 5 se fulu la whaai o le Parlemene o Peretania e tasi ale whai pule mo le tu malo wha pālota I le tonu o le tunu e le aini pālota mua po ni primaries e pei o Amerika ma isi o tunu e tasi ale taimi e pālota aitanga ta uma mo le filifilia o sui a whai pule nei, mo le maota lea e taua o le House of Commons. O loo tu mau na whaonga ina le malo Peletania tele, ia le whainga lea e taua o le First Past the Post po o le FPP, ea po o tangata e mua o i le pitini, ia o le tangata na e malo e pe o le si le fia. O lona winga, o le sui tau wālawa,
e tele ia na palota e maua e o ia le manu malo i se no foa i le tu malo o lo o tu lai mai ai e tu salava pele a toze lima se fulu pasene o la whainga o palota na te maua. O le nei whainga wa ti li mausali ai ia le tūlanga o pāti po vaenga wha au whai o malo o pito i te tele i te tonu le tunu o le Conservatives whapea ma le Labour. Taluai ona e whainga tā tele ini pāti la iti o na manu malo ini no foa whaai tū malo se ia wanga nā ua malosi ma te le langolongo sua la tau te maua mai ini vaenga se o le tunu. O le pāti po le vaenga wha au whai e au pito to tele o na whai pule i te tonu o le maota o le Parlimene o le House of Commons i lona tūlanga tūto tasi pe lango iai e seisi foi pāti o ila tau ia e ma whai o na wha vai ina leisi whai ngā malo i so ai mai o lo lātou te tai o le a umia le tofi pāle mia o le tunu. I se wha upunga wha whaingo fie o lona winga o le taurunga o le pālota le nei e wha lango iai le lumanai o le whainga malo o peretani e tele lea ua se furu ma le wha nei tu sanga o i lalo o le tainga a le pāti a le Conservatives. Ai, o le pāti a le Labour lea ma tele i le anga vale o le o ngā te tonu i o la tu teli tununga wha au whai o malo e iai le tau tununga o loo iai i lātou i se tūlanga mālosi le taimi nei, mai te le lava le avanoa e tū lai mai ai le teita inga o leisi whainga mālo o le a soi nei a peretani e tele. E pei ona si le fia le mamaru lau wha fonga, o le palemia o loo iei nei a peretania Rishi Sunak, o se tasi sa avea mua wa whailau tusi o le tupe ale mālo peretania. O ke topa o le tausanga e lua afe lua sfulua sa filifili ai o ia e a vewa pāle mia ma o ia fo ilea ita ia le lātou pāti i le whainga pālota lea ua whaanga solo i le taimi nei. O le taitai o le vaenga le Labour o lo la ua te wā i le pālota le nei o le li e ngoa ia Keir Starmer o se lo ia na vewa mua ma whaatonu o mea tau wha amasnonga po prosecutions a Engelani. Ai o aperila o le lua afe luas fulu na filifili ai i le tofi taitai o le pāti a le Labour. Peita iane e iai isi pāti e malosi le langolango ina inisi o i tu malo i tua o le tunu e o no malosi ma te le lo lātou sao i le whaavaina o se whainga malo so whaatasi e a whailea e le ai se pāti la tau te maua la whainga furisia o le whainu mela o whai pule i le tonu o le Parlimene. O pāti po o vaenga wha o whai o malo e au fia ai le Scottish National Party lea e manao ina ia maua se malo tu maoti o si Kotilani. Ai whapea le Liberal Democrats ma le Democratic Unionist lea e mana nao ina ia whaatu mawina pea ia so tanga o peretania ma aia lani matu. E pei o pāti au tui e tonu i le tonu o le Parlimene o peretania e so atu i le Conservatives whapea ma le Labour. O le teimi nei e to tele tangata o manatu e mawhai e le pāti fau le nei le Reform Party le ita ia e le li e soa ia Nigel Farage o stasi sa tu malosi i le avesea mai o peretania mai le Unio malo Europa o na whaoa i se vaenga tele o palota mai le pātia le Conservatives o le Tories. Ai atonu o se vesili e tu le mai le nei taimi ai pe ai sea o tele ai le mau whaafita auli o whenga ai ma le pātia le Conservatives ma ua whai tio ina ai e le au palota, ma fōlinga ua musua ai ma tangata e talia i a lātou whai unga whai ma polo kalame mo tangata lau tele. O le upu modi lava e tāru ora tū lai mai le Tories i le teita inga o le whainga māloa pe le tānia i le tausanga i lua afe se fulu e tele le mau whaafi tāuli ma le mau lui tāu te tele ma le onga ua o lātou whengai.
mua o a fianga ma fu mai ona fa fita hauli tau tupe le lo langi le na ilonga na matua si ti ai ma wulunga la fa inga o aita lafu le malo pe le tania ma fa ponga yai fu fanga le fa inga ma lo le Tories e fa tino ni fa inga fa vai onga tau tupe e tau fa pa le ni ai le na tala o le tupe o se fuanga e tele ni tau sanga o polonga ma fa ina ai te ngata lo tele o le tuno na so lea ma le avesea mai e le Tories o Peletania mai ile avea ma sui awai o le Unio malo Europa o le European Union. Wha popo atu iai ma le tu langa ma te utia na o iai le wha mai ko vitis fruiva i le tonu o Peletania tele ai mai se o le alu i lunga o le tau o loa ina ua o se wha ia e Lucia le malo Ukraine e pei ona iai le taua o lo whaia pēa i le vāwia atu nu te tele o le atu Europa. E to tele lau pālota o Beretania e tali tonu o le patia le Conservatives le ua mafu ai le mau whaafita audi e pei ona whaina i nei le malo ma ta ngata o le atu nu. Whaafita audi au fi ai le pāpāo paipa ma le wha le tonu o whe maranga inga ino whaafi ai mai se o le tau matao le tau o le soifuanga pa pea ma le faa tupula ia pea o soli ngā tula fono ma le sanga to tele o te ngata su fai o lo sao atu i te tono Peretania i wa apau e so sola atu ai i le vai nuu o le English Channel. Ai o mata upu o issues au pito te tele o lo fea ngai ma Peretania o le mau o lunga lea o le tau o le soifuanga ma le tele ngese o le tūlanga tupu a e o lona ta mao a inga. E pei o mea ia o tu wha atasia, e la kona aia le to tele o te ngata o le tunuu le tūlanga motiva ma le tango lima. Sa maduia tau mwhainga le Conservatives e tau wha apa u i lalo i le fua wha solo le tau loa po le inflation, le ana o i le 2% i le tau sanga le ana wha uma i le masino me. Ai sa iai se tūlanga au pito māua ili se furu maletasi tesi maletasi pasene ia o ke topo le tausanga i rua afe rua se furu rua. Peita ai o loo tuai maruaru malie le tūlanga tupua ai o le tamau ainga. Mai o se tūlanga leo o fisiling iai whainga wha mae tau le tamau ainga a le whainga malo o loo iei nei. O le fisili tele o loo tuu fisili si iai penisi ai pe ai se a, ua whai ai le pālota tele le nei e Peletania i le nei taiwi o le tausanga. E pe ona atangia i lipoti ma whaasana launga o tātou maua mai i Peletania na matua whaate ia le to tele o tangata e olo foi sui a whai pula le patia le Tories la tau e na ua whaai loa mai alo ia le li pālemia ia Rishi Sunak i le ono vai aso o mawai e whapea o le aso whao iu lai, o le a whai ai le pālota tele le nei. E tusa lea ma le tolu masina ua mabe ai o na whaia, nai lo le tūlanga ma le taimi sa manatu le to tele e te tau o na whaatino ina ai. E ui ina to tele sa manatu o le vai tau e te uruai lau o la au po o le autumn, o le a whai ai le pālota a Peletania. Ai ali mai, o le whaai unga ma le manatu o le pālemia, e da tau na whaia le taimi le nei o le tau mawhana whana i Peretania ma le tūlangi i mātu o le kelope. A tonu po olona manatu e au ngā mo ia ma le patia le Conservatives i tūlanga matala le lei o maua e winga le tamau a inga o le tunu e whaafia i nai le au pālota e ma sanga lango i nai lana whainga malo. O le vairuanga o masino te sema o le teimi tonu le tau na umai, ia le nofo inga e 5 tausanga o loo iai o le Palemene a Peletania. Pei tai e ui ina e 5 tausanga le umi se nofo inga wa Palemene. Ae, e mawhai e le Palemia, o na ia wha atulanga ina le aso, ma le taimi o se whai ngā pālota tele, e fua lava i tūlanga tāle whea ngai moia, ma lana vaenga wha upu whai o malo. Ia atonu o le nei aso po o le poa nā nei,
o te tau ona tātou maua ni ripoti e tusa o le tulanga o le aiai le whainga whilwhiringa a le au pālota o Peletania tele. Ia ai usi mai pēa le whaafonga. Whenga iai le au pālota o Peretania tele, ma la tau whainga whililinga i le nei aso, ai o le foi o lipo tia mai, le anga i atu o le atunu tele o Iran, o stasi o atunu tele o le lalulangi, mo le vaenga whaiu o le la tau foi whainga pālota e whilifilia aiso la tau tofi Pelestene fau. Pe on silfia le mamanu o le tatu atunu malau whaafonga, o le Pelestene sa iai lata mai nei o le malo le nei o Iran e swafa ia Ibrahim Raisi le ana maliu i le whaala belave na pa uwai i le valele helikopter sa malanga i se malanga whaale malo i le aso se furmo le iwa o le masino me. La lela na mafuai o na sa ili se tasi e sui tulanga ia teia i le tofinga o le Pelestene o le malo le nei o Iran e pulea i talitununga wha isa lama. O le temi nei la, o le ua uma i a whainga pālota, o a uma i a whainga wha atosina, a toma wha asalauga wha alawa i tele, a sui e to lua ia o lo tau wae le tofinga Pelestene o Iran. E to e pauale mea lea o lo toe nei o le whaia loa lea o le pālota ma whainga whilinga ale au pālota i le asifaraile. O le vaia so nei. O li e to lua o lo tau wā mo le nei tofinga o Iran, o le tangata e ngo ia Said Chialele, ia ma leisi e swafa ia Masoud Pezeshkian. O le vaega mua la o le pālota a Iran, na whaia i le aso luas fumala valu o Juni, ma e to wha i la tau sa tau vituli ai, e au fia ai le to lua le nei. E tai, e le maua e seisi o la ua nei, e po seisi o isi sa tau wā, le au whainga e 5% pe siri atu o pālota na whaia. Ua whalia whapea o le li il nei o Said Jalele, na ia maua la whainga e iwa te si wha 5 miliona la whainga o pālota. Ai o Masoud Pezeshkian, sa ia maua pālota e se fulu te si male wha tasi miliona. O le vaenga lua la o le whainga pālota le nei ale malo Iran, i le vāo sui tau wā nei e to lua. O le tangata lava o le a ia maua la whainga o pito maua lunga o pālota, o ia lea o le atulai mai, e a vea ma Pelestene fau o le nei atu tele. O le li o Jalele e au pito i lawi loa i tūlanga wha ale vāo mālo, taluai o na uia lea, sa whea ngai manati na e o le mālo si wha niukilia a Iran, mai le tausanga e lua afe ma le fitu e o mai le lua afe se furu ma le lua. I lona tūlanga sa iai o le taitai o Iran, mo talanoanga o ana mata o ku wha niukilia. O lo ave nei la li ma suya lo ia o le taitai fa ale lotu o Iran o Ali Khamenei i le tonu o le fono sili tau le puipuinga a Iran mai ua fa alua ona te wai le tofi Pelestene ai le imanuia ai. Ai o le li o Pezeshkian o ia o se fomai fa apitoa mo le ngase o le fatu o lo ave nei masui o le parlemene o Iran e pei ona amata mai le tausanga i luafe ma le valu. Sa ave foi o ia masui fonga fitalai mai le luafe sfuono e o mai le luafe lu sfulu. Mai na whairo mai foi o le tele lava o tūlanga sanga lue ai le nei li i le tono o le maro Iran e a afiai i le tūlanga au nanga wha le soifua malo loina. Sa avea foi no mi instalo se ko malo loina i vai tau e lua fe fa so solo mo yai mai o tele to sanga
o avea masui o le komisi o le soifua maloloina o le palemene a Iran. O le teusanga lua afe lua fultasi sa tau mawhai ai o ia e tamoe i le palota mo le tofinga o le Palestine o Iran a esa whaalea o ngaina i le tau mwhainga e le komiti o le pui ngā le malo. Pai lo mai foi e whapea o le li o Said Jalili o se tasi e tali tonu malango i le whaataua ina pea o tali tonunga whaale lotu e ia mai fōlinga mai e tutusa i a lona tali tonunga ma le li i Palestine sa iai o raisi lea ua maliu. O se tasi e te malosi le filosofia mo tali tonunga o malo i sifo o le lorolangi. O le nei ali isa te malosi i se manienga i le vā mātunu i sifo e tusa o le malosi whaaniu kilia i le tausanga e lua ase se furu ma le lima. Ma e ono toe te e fo o ia i le toe whaia mo le wha wawina o lea manienga pe awhai e ono tūla i mai o ia le tofi Palestine i le palota lea o loo wha solo i le taimi nei. Ai o le li o Peseskian e iai le talutadunga o ia o se tasi e tau wheo lolo mai o na langona ma o na manatu i le vā whenga iai ma malo o atu nui se sifo. Mai ua iai ia le langolongo sua mai nisi o tai o Iran e au iai Mohammad Khatami whapea Hassan Rouhani o nisi sa avea mua ma Palestine o le malo o Iran. Ua uma o na whaailoa mai e Masoud Pezeshkian lo na whaamoe ina ia toe whātu lai mai i le marienga tau niukilia i le mao Iran ma malo i sifo e peo na mua i fua ina i le tausanga i lua afe se furu lima. E lengata i lea, aesa ia ta ua foi lo na te ena o fuanga ale malo Iran e peo na tali atuai i ni solo te ma vevesi ia na tula i mai le tono le tino o ona o le whalavelave lea na mali wai le tamaita i talabau o Maashia Amini a o tau fia leo i le tausanga i lua afe lua se fulu lua. Ia ai pei ona ta ua mua o le taurunga o le vaenga mua o le palote le nei mo le tofi Palestine o le malo Iran na mawai e Peseskian la whainga e wha se furu wha tesi ma le wha pasene o le palota e whaatusa lea i le wha se furu pasene na maua e Jalili i le tūlanga lua ai tūlanga tōrua tu iai le pule nuu o le ai o Tehran o le leingo ia Mohammad Ghalibaf na ia maua le se fulu wha tesi ma le wha pasene. Ma e taruai e le aise sui tau wana ia maua ia le 5 se fulu pasene pe sili atu o lea ua se atu ai nei na o le to lua pito inunga e whaia iai le palota whaiu e fili ai so lato Palestine fau i le vaia so nei. Whailo mai foi o se palota o pito pau le nei i la whainga o tangata na palota o Iran e na o le fase furu pasene mai la whainga e ono se furu tasi miliona o le au palota na awai i le vaenga mua o ala tau whainga palota. Ia ai usi wepea le whafonga. Se e mai ei leo le tātou tala i lo tātou i tūlangi i le Pasifika. O leo ua whaailoa mai le nei vai aso e le minsta o le malo o Papua New Guinea e whea ngai mamata upu e patino i le motu e ingoa o Bougainville o le lii e soa whaia Manase Mankiba e whapea o le palota whaapitoa pe o le referendum le motu le nei o Bougainville o se mata upu ma ale mai o lo tango fia ele malo Papua New Guinea i se tulanga whae tete ina ia mautinoa ele ai se me pa u i le
tūlanga iai e fufuanga ma se whaai unga tāle whengai e le tau na whaia iai e le whainga mālo. E peo na Silvia Fo'i e le mamano le tātou tunu, e masani o na asiasi ma malanga i Papua New Guinea, ta o so Fo'i e tātou tala ma ripoti o Papua New Guinea, o lea tunu o pito i te lea i tonu o le Pasifika a toa. Mai e iai lalo na motu lea e wha aingoina o Bougainville e i mātu o lea Solomona o lea sa whaiai ia le lātou pālota o le lātou referendum talui nei sa resilingi ai tangata o le motu i le tūlanga e winga i le lumanai o pulenga ma upu whai wha le wā o mā lo. Mai o le tali e pei o nā atangi mai ua mafuli ma ioe iai i e tangata o le motu ina ia vea lo lātou motu ma atu nuu e tū ma oti mai i pulenga ale malo tele o Papua New Guinea. Ia la lela te o na iai le lipoti o le nei vai aso ia ma le whaalinga ale le Iminsta e whea ngai ma mata upu patino i le motu nei o le Bougainville. Pa ua i lipoti o le tulanga le nei sa whaamanino o le Iminsta o Magiva i lana tali atu i ni whaafesili le tonu o le Parlemene i le ai o Port Moresby e tusa o le tulanga ua o iai i le nei mata aupu. Petai i se lipoti a le newspaper o le The National a Papua New Guinea na tauai se whaapunga le Iminsta e whapea. O le vaenga upito ta ua o le mata aupu le nei o le whainga lea o le atu ina atuai i le tonu o le Parlemene le taunuunga o le nei pālota whaapitoa po o le referendum a tangata o le motu o Bougainville. Ta awai e le Iminsta le tūlanga ese o manatu malangona o le malo Papua New Guinea, ai whapea ai ma le pulenga o le motu le nei o Bougainville i le whainga tonu e le tau o na whaafoe ai le nei mata upu. Le whai ua maua i nisi o ripoti i whaaringa ma whaasaralonga mai tai o le motu o Bougainville i le tapena ma Sao Unio i la tau i le whaawaina leo se lātou māno o le atu maoti mai i pulenga a le malo tele o Papua New Guinea. Ia mai atonu steimi, ia ona tātou maua leo se au i li liga foi o tūlanga o le ao o iai ia lea vaenga o le Pasifika i le vā leo Papua New Guinea ia ma stasio na motu tele le motu lea eingo o Bougainville. Ia e peo le tātou polo kalame le nā lau sunga tu fue ua whai o na tu whaatusia, ia maha peo na tu inatu i le neaso, usta o le tautua ma le au nanga masani le si fongo le lomua le na polo kalame o me di tupu i le itu, ma le itu o le lalolangi i le lalolangi o aso nei, whaftai mo le mātou awa noa. Malo lava whaftai, malo tā pena lau fionga lau ano, whaftai fwe mo le tātou polo kalame le nei vai aso. Ia talo i leli ia fo i peso i fo lei ma ia manuia tele le fa iunga o le vai aso. Tātou te whilai fo le vas fōpe au lia le lofo le tua. Ta pena ia no fai tu fo manuia fo i le whenga iai ma le awonanga ma le tutua i le nei aso ma le fa iunga o le vai aso. Ia fa pe fo i una ofo lo fatu i le, i maurunga o le tātou tunu ma lau fa fonga i le nei tu la, ai mātou fa to fa fa sa i fuatu mai sa moa. So i fo ia ma nei taimi. Tātou porkalame nā le lalolangi o se nei, pio na whātou teia le fionga le wano ati lawa. Mai lo lava le whaafonga mai. O le vavai foi o le tātou porkalame i nei musika su fifiloi o le tai au au tāpena pena masau ni mai tātou tana fau le tāu sifuru ma le lua. O le tautua le nei mo oe le si fonga le lau moe Wellington. Te matai o Christina si paia o se tupua ua tau mate ia.
about hey now, hey now, hey now. I go one day. Talking more Fido and Andy. Talking more Peter and Day. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Talking more Fido and Andy. Talking more Peter and Day. Come on, I go, yeah, hey. My grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma took your grandma, I say you set your back on fire. See that guy on racing green? I go, yeah. He's on the man in the rubber machine that will shake him off in any day. Talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off, and Andy. Took him off in a day. Talk about hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off, and Andy. Took him off in a day. Sing this song, Michael DJ. I go, yeah. Hey, Mario, Michael is back. I go, yeah. Hey, my fat boy and your fat boy sitting by the fire. My fat boy took your fat boy and I set your back on fire. See that guy you're dressing green? I go, yeah. He's on a man in a love machine. We'll check him off in a name. We talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off in a name. Took him off in a name. We talk about hey now, hey now, hey now, hey now. I go one day. Took him off in a name. Took him off in a name. Come on. Talofa a o tano pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. E toi whatalo whātua le whaupoponga o talafou mai le si ufofonga le lau mua mo le ni vaenga o le awa uli.
Ua whaailoa le au suesue le umi e tatauna whaonga ai e tamaiti masini teknolosi po o screens i totono po tua onga. E ui e mawhaiona avea masini teknolosi ma mea whaingaluenga tā ua moa o onga peitai e tele a fianga i le soifua malolo ino whanau e ao fia i le mango o totono mata vai le tino whaale e tonu ai le whaalongo ma le whaau sofia ai e whaiani whaamalo stino. E tusai masuesue ngali Universite au Kilani na mawai o New Zealand o le isia tunu o le lalolangi e maua lunga le numero o tamaitia onga e tele taimi e whaalu i lunga o masini teknolosi ai mai se i tamaiti maori ma tamaitia onga e o mai a inga matativa o le taia ona leilana tu ina atuai e le ausuesu eni tai ala fou i a onga ma le whaamoe e fesosoani ai i whaia onga e whaapaleni taimi o tamaitia onga e whaalu i lunga o masini mo tamaiti lalo i fo le tailua tausanga e le tatauna ave i aini masini awa le tausia le lei o la tausoifua maloloina. Mo tamaiti e le vao le taiono ma le sefululua tausanga le matutua ia awana isili atu ma le lua i tula e whaaonga ai masini teknolosi e iaiko me piuta, iPads, tablets, maisi, mai le taisfulu tolu i le sfulu valu tausanga o lo whaamamafa le whaititia o le whaonga anga o mea whaalongo e pui mai ai i afianga o le whaalongo ma e tataona whaia siaki masani o mata. Ua whaamawai se tasi o polo fesa o le mawhauwhau Marie Bismarck i le mai ai o le tausanga o ia whaia ngaluenga e tutusalona mamafa mangaluenga e whaia e fōma i whaapitoa e toa tolu. I le whatalatala noanga ma le 9 na taua ai e polo fesa Marie Bismarck o lo oia tausia le silia ma le tolu se lau o tangatanga se ngase i le whale mai o le soifua maloloina i ka piti o nisio i la tau e matua o ngaonga a fianga o le mawhauwhau. E silia ma le lua se fulu maasina o ia talo sanga i le pulenga ale Health New Zealand mo se whaailoilo e whaapipi na ilona ofisa e o omi pe aia mo omia se fesosoani peitai na te ena le talosanga aile iyo oile kirisimasi. Sa fautua ina le whaalaputuputonga o le soifua malolo ina le lalolangi le WHO ia to atasi le fōma i o le mawhauwhau e wa aia tangata e se fulu whaafe peitai e ono se fulu afe tangata o le tu malo na wa aia e Bismarck e tusai mali boti. O lo talia ele le tio New Zealand se whamatalanga mai le matanga luenga o le soifua maloloina a New Zealand. Na whaamaunia mai le One News i le tae na leila, le whaititi ai o pō o le awhaali ai le ata whaasolo fō mai a New Zealand le Shortland Street i le tausanga fō. O le taiminei e 5 pō o le vaiaso, o lo o maimo ai i lungo le TV lua. Peita ai, ua whaasilasila mai e le TV New Zealand ma le South Pacific Pictures. O au nanga e tapena ina le ata, o le ana o le tolu pō e mawhaiona mai moa i ai tangata, pe a o i le tausanga fō. I le amatanga o le vaiaso nei, na whaali ai e le Minister of Asala launga mawhisota inga Paul Goldsmith o le asuia le malotu langa nga wa amoata ma la ata o whaasala launga i lunga o televise mo whaalinga whaalotoi whale. O le asona na fina whaatasi atuai nisi o le au whaingaluenga a le sifufongo le laumua i se polo kalame na whaataunu uina i le whale mataanga a le te papa i Wellingtone. O le polo kalame o le whewhaasoa inga a le au whaitofa i mataa upu e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani Samoa ma New Zealand. Ai mai se le taimi a opu lea e Siamani Samoa. Sa whaimalanga mai i Samoa le whaululunga o le whale mataanga Samoa o lo i Malifa le a fionga utu whaasili Sharon Rosita Roma e whaasoa i le tāua ma whaalawi loa tala anga ma mea sina o lo i le whale mataanga na saunoa utu whaasili i le tāua o le polkalame na whaimalanga mai ai. E se le tāua o le awanoa le ua mawhai o na o awai mai ai e le whaapea ona o le whale mataanga le fui e whaia o masui le mataanga luenga a unga manga noo ia e me se le maro Samoa i le tamo whainga lawa lea i le tato i le matafa i oi lea le whale mataanga e me se le whaalawiloa ina fui o lea matafa i oi po le ngaluenga nea o wai e mo ia i le to tele nisi o la to we a la ititi se awanoa mo i la to lo whainga luenga i le tūlea a o le whanotanga lea mo le ua whaia nei lea so tue whaawau tae au. E se le tāua lea wanoa ono le matou ngaluenga so tau au ma le te papa o le Museum of New Zealand ono le matou ia ngalulue whainga paanga mai tausanga wa mawai o lo o whaawau pea. E mai se le atina e ino le tatou whale mataanga i Samoa
awa ole so ta inga nei manisio fala putonga nei I atunu mamao o lo yele anga va amale to mai mafai ona so ni to tato fale mata anga I Samoa ia wa fo ele atina e na fo si o tato ia fale mata anga I Samoa e lai titi Samoa moli mai le whaamalo si au ale a fionga utu whaasili I tangata Samoa o lo o au mau I Samoa. Ia ole tama whainga whalena le tato whale mata anga ia awane ia ile tu inga mawhau fo ilea wana na o tu wisi o atu tato whale mata anga a lo o tatala le abanoa mo tangata malapa ma le teimi fo inei ele ise tatongi o tato whale mata anga e fuli le ulufani mai e ole nauna ta inga fo ilena le maloa e mesi le whale mata anga ina ia mawhai ona ia alo mawhanau e o atu e mai mo mata I tala anga fo e manisi o meo na tutupu le tala fasol picho Samoa o lo o whapena o na te o malu I le whale mata anga mai tele fo inisi o whaalawiloa e mawhaiona o inai ia le ia halo mwhanau ale ngata ilea o tupulanga tala vau ia manisi fo o tato le au matutua lo no fo le whale ale maua le avanoa e o atua ia mai moa masi awa ele ise totongi e mai moa fua O nisi o le au whaitofa I mata upu e whaatatau I tala whaasolopito o tala anga I le vaosi a mani ma Samoa o ni alo o le atunuu na whaasoa I vaenga ese o suesuenga I nafa matala anga o le afionga le afa Wilson po Alka Kraus na whaasoa I le tala anga o na tua a I le taimio pūlea ese a mani Samoa I le vao le awhiwa se lau I le awhiwa se lau sfulufaa na afuai ona to atele tangata si amani no nofo I Samoa e o mai le aso. O le afionga tongi le lei Dr. Safua Akeli ama o le whaululunga o le vaenga e nafa mamata upo tala whaasolopito maanga nuu a le Pasifika I le whale mataanga whaavao maaloa New Zealand le te papa I Wellingtone. Sa whaasoa I le tele o mea sina o lo o te wina ma whaalau I loa I le whale mataanga. O le itulai ono I la fiafiana nei e whaasala lau inai mo le taimi muli tala fau maasani o le ono ale au nanga whaasala lau ale News Hub I le mai ai o le tolus fulfatau sanga o whaasala lau tala fau I le atunuu. Na whaamuta le pūlenga le Warner Brothers Discovery le Polkalame mai lata I le tolus e launga luenga ua a fia. Ua palo tale pūlenga nua au kilani e te atu I fofuanga le malo e si iti ai kilomita whaatulanga ina mule sawa I lungo le awala. O lo o manana o le malo e solo I le whaititing o le sawa o kilomita whaatulanga ina I le itula I lungo awala pei ona whaia le leiba. Ua fuafua le masino I ulai o le tausanga fau e whaaulua I se tula fono fau e si iti ai kilomita whaatulanga ina I le itula mo ta avale. I le masino te se mana saunoa I le minista o whela awa inga Simeon Brown. Ua whaatonuina le ofisa o whela awa inga mapulenga nuu I le atunuu e tau fianga luenga o lo whaanga solo e whaititi ai le sawa ta avale. E lena o au kilani o te e whaatonunga le malo I le toisui ai o fuafuanga o awala o nao le saunga le mu ai mai se sone e ia a onga. O le vai aso fau le a avese ai aso malolo po o aso mai tutongi o le COVID-19 mo le au whaingaluenga a le soifua malolo I na New Zealand e ui I le siitio le numero tangata e maua mamali liu I le whaamai mai le aso sfulfao iulai. O le a le toi mawhai e fo mai o tausi mai maisi au whaingaluenga o le soifua malolo ina o na ave ni aso malolo tutongi mo le COVID-19. Na whaatonuina ele pisa a na tangata whaingaluenga e tusa malelua sfululima afe o tangata whaingaluenga mo le soifua malolo ina ia whaawa upea o na nonofo I le whale pe a mamai ma whaafeso o taile uni mo se fesosoani pe a iai ni whaafita uli I a la taupulenga. O le atoitu la ise ali ilu mo le whaamasinonga I le tele o molianga o le talepe whale malenga oi I le tele o ngā oi ngai supermarketi au kilani I saute e au fiai ma le taunga whai e ngā oi le lata I le 2.50 o poloka suka lati a le wetaka na tā ua I le sātini sinia MJ Riddle sa whai aso esu e ngā leo I le amata upui vai aso ua tuanai. Na tausola e se aile ali I mapoloka sukalati e lua se lau whātasi, mai I se whale o loa tu salea ma le tau au whai, e a whe tolu se lau whaasfuluiwa tā la o nosfulu sene, na mawhai o na puei na eskulati ma toi whaafoi o loa, o le aso valua iulai, o le atoi tula e aile ali I tolu sfulufitu tausanga le matua, I lumo le whamasino ngā whaitu malo a papakura. Tala fauia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awauli.
E whaamalole on sa ilo tātua tunu ule nei wa yaso I tiute whe au mangāt. Wenga, e usi mea lau whaafonga I nisi fo I nei o tālai meo lo tutupo isi o tātua tunu I Samoa. E ui ile telo porkala me whaalawi loa mauna I ilo tātua tunu whaasoi fua malo loina. E lawe ina pe pui pui mai I o tātua tangata ilo o atu le tino puta. Pei tai o mai ta wina le soi fua malo loina I ana reporti whaamawina. E li falava le to tele le fa numero le atunu e ila to e fa au popo pele mamafa maletino puta o de tono matanga luenga le malo fa pena fo I fa na popto tu mooti e o antu inisio pisenis tele o lo ye la to so fantasi tu lango ta longa e fa tu tia pe fa nga solo le te me mai ai nga luenga o porkala me sava valie ya nga ile maunga po le tau langa ya pia Peitai, e naoni nei pona lava e lusi mo se teimi, ai toe fo I lava ilit mea tuai. O nisi o vaenga wa mori mawina le soi fo mano loina, o tau mafa I o lo fata wina I fale einga fa pena fo I fale einga I te whaala. O lo mori mawina I a leo o atul tulanga e ofa le sua mali o tau mafa fa tau, o le ova foi o le o ona po le masi mai tui nei tau mafa, mai o nisi nei o vaenga e au ona sila iele soi fua mano loina. Mo se ta iala li mata I te inai le tele o le suka po le masima e tui ne te tonu o tau mafa o loo kukaina I fale enga uma I le atunu. O porkala me wha ngā solo e wha manatu e le atuanga le lusa fulmali lima tau sanga o talu ona wha vai mai le pūlenga o wafu mataulanga. O whaia I se wha alualo mani mea alofa wha abitua mo I lato e to tolu, o loo to toi mai I lato o malawa na a mata I na mai le nei au onanga I le amatanga. Whai loe le fionga le ofisa sili, ia so alo wha le lima kuresa so alo. O loo a fie fo I male to a whao I lato I le nei wha ata ua, wa ta I lusa fultau sanga o antu le lusa fulmale whatau sanga, le lava o loo au na pia mo le atunu I le vahengon tanga wenga. Fatasi la malesa vea maurua I pule sili o le pulengo wafu I le afiv se lau I vaiva, le fionga papali I ulu malautea John Ryan. O le fionga so alo o lo avea ma ofisa sili o le pulenga I le teminei, o le lona ono I le o le faaso longa o pule sili o pulengo wafu mataulanga. Watati atu I le kapeneta le taunsanga le soifua malo loina, I se vaenga tupe mai le se leni lena tati e se mole misela. E fausi e se no whanga e teu maluina ai vaila au mafuala au le mautanga singa se ulumato tua. O le ase singa fo ia le kapeneta lenta I te ia le fionga le tamaita I pandemia. Na whaalau wiloa I le sui ofisa sidi o le tanga luenga, ia tanga loa Robert Thompson, o le ato e whaale leia ato potu o le vaenga lo na fitu po le Ward 7, o le a avea ma wha leo leo o mole fontanga te itai o malo le tau pulenga o le au suia mai lutatu o tenu. Leo le a wha ingoina o le Chockham Ward. E tasi le miliona tā la le vaenga tupe len wha tati ese mai le tala wha tatau au tu o le tupe, lua whelua tolu lua whelua wha, mo le tāpe nanga Samoa I lea fontanga. E si lia ma le 5 miliona tā la, le ole a fausia le malo au se tadi e lalo la nafsoso ani whapaanga ma le malo Samoa. Le mota fau o le ofiso le fono, e so so ane I tua ma le mota fono le parlimene I tia fau. O se tasi le neopoloketi na whaatatia mai le tausanga e lua hafese fulma le lua, le whato a whatau no wina. Wa mai ala sau ningo suai no le palpala le wha I longa le amatai no le nei ngā ruenga, ma ua whaalawi loa fo male ato ngā ruenga, le e fo ngā whale tolu, ma ua fausia lo na whaavai le tūlanga mā walunga, ona o le tūlanga le nofanga le a whaatui nai, e tua whale I le tonga tongo. Wa pesosoani I le company telefonia le Digicel, e le ati na e o le taalonga soka I te tondo le atunu, e tawalatu le asosi soka Samoa, wa ulato saini ai le siaki 5 wafe tā la e whaatino I porukala me mo le ati na e amata mai whana wā onga, au se tasi o vaenga o le se leni au fia I le se 10 wafe tā la, e whaatupe ai me o lo mo mi e whaatino ai porukala me e au fima mea ta alo,
Lea o le a mata le liki soka le aso luse fun mal fa, ma le aso luse fun mal limo le masina le nei, ma le fuafuanga i o atu fo i sala fai le whaatinonga o le Apollo Kalame. O tala fauna o le whaai ungon neiva yaso manuia te lalo tātua tunu, whaasoi fuia. Uso e sili le alofa na ilo o
Whawhiwhianga mai le sunga ia Joe Whailua. Ia malpesena la fua ia le fei tangai. Ia toi whamalo atu le tato au whafonga nei vaenga o le awa uli. Lua spultasi minute te ailis fululua, tautua si fonga lau mua. Ia nei awa uli whaawa watulan tautua, mai a fo ili tautua sunga ia tufue. Ia mai le tae awa na leila. Ia le fau sui malino fua. Tale tu la tasi ul tato por kalame ul tu la fono. Ia whatautaia ele sunga le ni malo ia sua pe telo sangato. Ia male Minister o leo ia tasi. Ai toi whamalo atu tato au whafonga. O naiwa awina atu tato talafou whapoponga le sifululua. Ai leo whato a sau neila vailungo le upenga tawhailangia le leiti o New Zealand. Ia le eile teine titi i le onga mawalunga le Wellington's Girls College. Le anu whamanu a lia ia ai ile o whamautino mai ia ai leo le whale mai. O lo le whale mai. Ia pers whaalavelan tula ai mai i le onga lea Wellington ne i le tae awana le la po se meo le te o se fulu. To atasil teine titi leo ave whale mai. Ia ai leo o whai asu enga leo ia e leo mai loa iai po se wheesea inga i le vao ta mai tēne tia onga. Ia au te lola mo mai se otonga o tatou talana. Ia i se taimel nei aso. Mamaloia ila tolo mafuta mai lungo tatou ala ata o Facebook ma le YouTube ma le Samoa Capital Radio app. Ia ai le whangaloi nei tatou wompa anga mātua. Ia ma le loa Samoa lo whawhongfonga mai lungo le tatou frequency tasi ono tesimal tasi whamo. Ia o le ala leo whalongolongo. Ia tautua le siufongo lau mua. Awina atu tatou whawhiwhianga su i whiwhiloi. Whaano file mue fo le nei awa uli. Ai alo fo isi tato tunu i tali ngā sua. Ia wafo se whaasiri ngā mālosi. Ia toi tali watu fo i leo lau whaingaluenga i ngaluenga. Ia ai whai tatu wha mālos tino tato. Ia whaalongolongo mai tato no maota malawa. Wavivianga mai a Felice Mikaele. Hulu fia lo a ao. Nei asfaraile mata mo fia le tau i nei porua. Thank you.
se la fai e au le lei. Hey, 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 hey. Lumata ngō fia na ua I le la, pe asulu ia na yo lau whanua. Le moana ila le masina. Oh mata ango pe dina tauta, pe lanu wa I pe yo susana. Pe o se ia e ta oto watu manga. Afai e tele tali tonu yo winga mana I suma tama futa. O tele pipelo ya te oi ole a lava su e yo tua oila umasima. O te mauti noa ua misia. Oia ole e ma we papa sa tau. Ifa mai le la ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. E ma we fo ile fuli ma le shea. Ifa mai le la ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. E ma we fo ile fuli ma le shea. Hey, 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 hey. Se la fai e aure lei. Hey, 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 hey. O anga I whanua malau anga nu. Lo tu mau pe whawa wau. E mamalu lava ono Yesu. Wha mole mole whai maa waisu. Le aisi tasi fōlinga mata. E pele lava oi lo whatu. Whai uangalo ya oi le alofa male loto mawalalo sau fo ila oi. Sau wha I mai I o au tafa se I whai le alofi amatai ole nuu. Wha along ole le se whai mai o se upu. Ifa mai le ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. Le mau fo ile fuli ma le shea. Ifa mai le ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. Le mau fo ile fuli ma le shea. Hey, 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 hey. Se la fai e aure lei. Hey, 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 hey. Se ngofo mai I lalo, malola mai le kipi, ai au ai ke ka alo, o ka maiki o le mokele mena kumuli wha alo alo malok mo lalo, ai awhai ai e sasi, ngwinga lau ka koe whai kui whafu, vai mai o pule ongo, o umanga vai kofia I ai le fue marko o koko, o lau lau ngai kosi ai inga mau malai fongo, o mamalu mau pa ia e wha ame melo I ai le loko, ka kopala me wha asongo, sa kukula whai, vai marko o koko o le ngā fui whaku, wha salele anga, lako pule le ngā wa waku, Anga e mau mai pule sale aula, vai ko pule malai, ui whale nga fulu ma faufonga, Anga I fo mongo fai mai e pule sa foku, Finga olo malai e si o si o mia e whale loku vai singango, Le kumalo e pule a sau, Olo malai fongo, o maki a maki ai u au, Pa solo mai le kusalenga, O le kalai mana mana mai kukwai kasi whale koile malai o le kamau a siaka, Palau di sifo, ma palau le whale whae pule palauli, I lo malai fongo I veilo a, Se ua ako kingo le kama ma au le lei, Sala whae o oenga moe pa I o le kala le lei, Me mika I le loko e whai masei, Wa sao whala le lei, Le moku whai mai ma whai lau sala whae e au le lei. Ifa mai le ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. Le mau fo ile fuli ma le shea. Ifa mai le ya lo mutu lea. La pa ya lo mutu fele lava lea. Ba le lo fo mai le ea. Le mau fo ile fuli ma le shea. Hey, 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 hey. Se la fai e aure lei. Hey, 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 hey. Io ia salafai au le lei whawhiwhianga ni au li o fia mea I lato me salafai tātu le pese ia salafai e au le lei whamalo atu le sunga lawa o ia whamoana fui maono le mafuta mai sa moana mafuta mai whamoana lo fatu whaiva ma mona tupua tupu muri au mai lato malava lo mafuta mai ai lena watu nei talafou ia le ata whaasolo fui le sau ia fiafi le po le fitu ia le sau e nunga TV
o le Shoreline Street. Ia, o le tausanga fau leo whaasira mai ai, o le a le 5 ia po le vai aso, a leo whaititia i le na o le 3 po o le vai aso, e whaali le ata leo te le toa tele fo i tātou e tuli a le ata le afi, e whai le sto ina o ki lani na whai mai, e tia tolo, kia tolo TV, e sau le Shoreline Street whai mai, o le ata lea, e le lalolangi le Ia I lato e fia tuli a le ata lea ia tau sanga fau leo whasisila mai na le 3 po e mwhai ona matamata I lungo le TV lua ai malo lava pesere la so atul fatunga fau ia tapena ina e tamatuai a marisi le whamana tuina le se lau tau sanga talona whaavai le asosio tamatuai ia a marisi le lai le fatunga fau le aulo fatua I lato umalana tauina ia e si matoa onga le utai loto pā le onga le sangato Iosefo ia ma le onga I le onga malisi foi le ia pia aulo fatua I lato umamanua foi whamana tuina o lo whanga solo lava le whana tungo o tausanga onga le umai atu ia le kolisi o avili ia e peo le asosi talon fatuina le asosi o tamatuai ia malisi se telefoi ia tamali I o le atunu na o tawina I foi. Ia, alo fatu polkalame mo o tau umalava, manuia foi tau tāpenanga, tāpena toi mo le whamana tuina o le se lau tau sanga. Longa la fio la inga felela malisi, a fio whakama, a fio le skenga whasilianga, a fio longa wakau, la raka I pai la inga malisi o makafo e fia, malisi, sawia. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala le a unga le ne ina ta uta uata nule a matanga e ilunga o le sami a e loto e ile taulanga o fele la mali simuliva ile a olona suafa Leti o talae, awane I e la mai
tala se se a e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angela savili e o mai fele la watoya ina e angela savili e o mai fele la watoya ina. Ti o tala e awa nei e la mai la se ni e fa pea ua o fai o se tala se ai pia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila e angele savili e aunga i fele la wataya i ei ho. Sekia Samoa Ketwatsa Radio. Yoe, tamaitul manu nana whai atua le edna. Malo atu. O le whatunga le tama e atu ia tu sia le sunga ia fiu. Wha umawa lesi ma le sunga ia Randy Fiddle. O lo usuina e fui moa au, James Chogni, ma Randy. Tamaita e to luana siva toil MTV ia o le auso Pasia Sisters. Malo atu il tata o whafonga nea wa uli. O lana watu nei talafou. E ai tai ala fo ia watu ina atu ia onga. Ia e whatatau lea i le taimi, le umi o le taimi e tatauona ia ia tamaiti i longo screens pe po o masini teknolosi. Le whaonga ia onga ia te leo tablets ma iPads o computer. Le alawa watu le whautuanga i le matanga luenga wa onga. E tatauona whaititia ia le taimi o screen time o tamaiti ia onga. Ona wato atele tamaiti wa whaina ile wa ai a whaina al whaalongo no o earphones i e whai, headphones i e whai. Olo whapea mai aso esu enga o tamaiti e lalo ane o le tailua tausanga. E le tatau ona ave i aini ni screens. E le tatau ona ave ni telefoni. E le tatau ona ave aini ni tablets. Ia o le whapea mai. Mo tamaiti le vao le taiono i le sefulu lua tausanga le matutua. Awana isili atu ma le lua itu la e whaonga i le tamaititi ia se masini teknolosi i totono le aonga. Ona olo whapea mai e ipopolinga. Ona e mafua ona mango, o le tau mai le dry eye, e mafua ona mango ia totono mata tulo. Ia matele tamaiti mai vai e le tino, e le whaosofia i ona alue e tamo e fafo, ma alue ta alo. Ia o te loa o le e aonga, e le ngata i totono aonga. Ia ai aonga foi mo tatou i totono tatou a inga, i le tele o le taimi fo i le wha alue tamaiti i longo o screens, a me se lava i telefoni, a me se la whanau la iti le tau, le tupu ai. Ia o nisina o tala ia, i le lawalunga mai tatou telefoni, ne aso, pa malote a laifoni. Fa mai laifoni o le ata le o le Shortland Street e fia ia tasi, sa o le au e laifoni. Pa vifianga mai le sunga ia Jerry tapu mana ia, ta male a tatou, o le whaafifianga i tau o le sili lava sa mo i le tafao, a whapele tsa pena tu te alu sa mua manu ia lau malanga wa ai lau tus whalau ni te iwa ai alu ai ngalo. Sili lava sa mo i le tafao, mai le sunga ia Jeremia tapu mana ia. Tingana
Isau ia tau Lengata ula ole a fo I o Ua mali e lau fa alo alo Ole a o fo I Ua mali e te umalo Whawhiwhianga o viviinga o la whionga a sau. Ngata ula le pai ai le foi mai a malo fau pai late e tero. Le ua tois 4 minute tali tu la tasi o pokalame tu la fono ia pe ona whaasoa toi foi le sunga le malon malo ia sua pe te lo sangato. Ia long pui ali foi la tunu I ni tu la fono foi a me se foi le whamanatu. Ia I ni vaenga tā ua I ngā luenga ia ali malon malo. Toi whamalo atu tato au whafonga. Whamalo atu ia Abdullah. O lo whapea mai Abdullah lungo tato YouTube. E te tahona swilingo le Shortland Street. I New Zealand, Shortland Street. E te o te le tāta sa moe fiai. Sa olele. O tasi leo ata na tala I titi mai au tawa ai o... A vai nei tāta leo mai lea ta whaasolo lea. Pe toa 5 tangata o mai na ewa ai o la iti pe o la iti whatu ata ai luas fulu tausanga. E awa matutua ai lea e o mai o lea e wha awau ale ata.
e maliliu atu ai si I tangata ai o mai ai tangata fo le ata. Sao. Toi wha malo atu fia foi nei tātou tangata matutu e tūturi le ata fo mai le. E foi nei tātou ni ana I alo le tātou atu nuu ia. Na tele na main characters na whaautu ai ia le oma liu ia si alo Samoa foi leo le na act mai o Vini po o pua mga siva ia ma le toa tele o latu leo o mai taimi nei ia sa tolu aso le la wha le tausanga fou ia le atana o le Shortland Street toi wha malo atu tata o wha fonga awina atu wha fifianga su I fifiloi ia a o tāpena mai lista tau Porkalame ia whatautai sunga ia tasi alo whātu mo oto lava mafuta mai nei aso ia mai lava le tae au awale suel le ki whalongolongo lau le tio mafuta mai pia mana ia Porkalame le telefoni mea o ngā o le mwhaion awina atu ai le itulai tasi ia eva toa le tau a le itulai 5 whavifianga su filoi alo whātu mo oto lava lo mafuta mai Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua motu siala ufa a solo Ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua motu siala ufa a solo Ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Awewe tali so ia ete whaanoa noa Olo ua lo fale na dia ua eiloa Tasilua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ba utotonga Awewe tali so ia ete whaanoa noa Olo ua lo fale na tia ua eiloa Tasilua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ma utotonga Le mafua angale ne iwailoa O le tanga le tatangi sanoa O le malanga ateine to alua na fe au si mai fiti ile Basaloloa Na la au mai ai o le atoa Masia la pese tutuma Fai mai e tata o fafine aile
fa'ai fo fa'amulialia fa'atu aloha selu fa'alaufa o le singano fa'apea fa'auluta ua ova i le vasa laolao ai ua ova i le vasa laolao Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. Your grandma, I say you set your back on fire. See that guy on racing green? I go, yeah. He's on the man in the rubber machine that will shake him off in any day. Talk about hey now. I go one day. Took him off, and one day. Took him off in a day. Talk about hey now. I go one day. Took him off, and one day. Took him off in a day. DJ, Aiko, aye, hey, Mario Ronaldo, Marco this band, Aiko, aye, hey, my fat one and your fat one, sitting by the fire, my fat one took your fat one and I set your back on fire, see that guy you're dressing green, Aiko, aye, he's a man in a love machine, we'll check him off in a name, we talk about hey now, Aiko one day.
Le whawhianga marisunga ia Asua Felice Mikaele manapese sisi pea le whaamalama ina ua 5 minute o te enei le tu la tasi le ua 1 minute ia pe ona silifia fo le tātou tino ia le taimasani fo ina le tātou pukalama le tu la fono ia le fo ua le tātou ofisa whaasala lau le sunga ia Asua pea tel sangato ia ua fo le tātou pukalama masani ia usimaia le whaafonga. Ia ile anga whaaloalo e whaatalo whatuai lau sunga le li malo sua Peter Sangato ia po lau whatalenga fwoi whaamaulalo ia ua fwoi tātou pukalama masani ia ole Asfraile ia Asfraile itasi le tū la itasi ia ole tū la fono whaatalo whatu mone anga whaaloalo lau sunga sua. Whamalo toi fwoi lau sunga itasi ia tui tolo wa mai awa whaatalo whatu fwoi li pa ia lasi le whafunga anga Samoa le nei tū la whaatalo whatu fwoi tupu mtamali o le atinu whai launga i whale tua matausi. Mai se fo ile sui fa whengainga mo la tau whale tua iso o se whata whai taulanga. Whata alo whata fo ile whionga i li pleptelo mna whionga te mai te sa. Mai se fo ile tapo inga ana i o tātou te māmati nā mātutua. Man pa ia lasi o lau whafonga ile neitu la. Mā lot soi fo maua me langi ma. Tā alo whalapa. Ia, tātou whai whaatalofa fo ili teimi o le tātou pukalame sua. Ia, mā lo fo ila fo i whaafatai fo ile whaavano peolo teimi. Ia ua fo le tātou pukalame tā ua le tūla fono. Ia e longo pui ali fo le tātou tino i lewa yaso ma lewa yaso. Ia i tūla fono e tau fo i ona tātou. Tau sia ma tātou usta ia. Au tātou o mau ili nei ia tino. Ia ea mai le nawa yaso sua i ngā luenga ma tiuta sāwhenga iai. Ia, nsalo tila fia lava e le malu fo i le tunu i tala mai fo i o tele lava na pisi le tangaluenga. Ia, mesi fo i tele lava vaenga o le tula fono ia tau mwhali tangaluenga fo i. Fo ia ia lau sulu tula fono. Ia, amata mai lava i lunga o awala te tele. Mesi ia le tupulanga ma le vaenga le wha ngaina. Ta vale fo i le wha poto ia o na whaile o la tau wha inga pauma na tau wha aringa wapea. Ia. O le nale sa pisi fo le tangaluenga. O le ana va ia le mamalu fo le atunu silsila fo le na matua tu mai lava le malo si o le tangaluenga fa fo ia ile ia fa potonga fa pene le ala sa masalo sa feololo ai la le tulang o ia o le naunga fo o le tangaluenga ia fa fo ia le fa fitau di le wai to tele ia le malu le atunu o lo a fia tulang fa pia le ngata fo o ila tau le tonu fa potonga nei. E la fo e la matia lo la tau soifua. Ona talo ai e lo ni angaio inga fa sol tu la fa tau si tu la fono o le la tau te fai o le i le solinga tu la fono lo ia. Fala vele fo ila ale fai fo ila singalwe ai pa u mai pe teleni se a fai nai fo. Ia fa pe fo ile le singalwe ngal tangalwe ngo fai. Ale fo e fai le ngalwe ngal tangalwe ngol fa fo io fa fitau lia. Ele ngata ile. O fa moi fo i el tangalu nga il mamalu le tulu tatou te ngalu lu fa tasi fa fo io fa fitau li fa pene wa ele ini si o alo ma fa nau o uso ma po tuangane po wale e a fia tonu fa la potonga nei tasi la va nga le ma si la fo ile atunu ile fa ungol va son te nei le sa tanga ye ile tangalu i ya fo
I taulanga ese o New Zealand le sa whai ngā luenga le leo. Ia, o ngā luenga e whai pia se ilonga e whafo ia le whapitau. Malo whaftai, I mana ia la fwoi lau tā matan tā upule peona e tā uasua. Ia e sa ore leia. Ia le fwoi na nginga fwoi lungo o fwoi le leo. Tala fwoi le nei fwoi vai aso. Ia tūlanga peona I fwoi wharinga tā avalela le peona e tā uasua. Ia peo le nganga fwoi lele ma le manatu. Ia pe mana ia e tau whamalo si le itititu la fono. Avi se pao I leo fwoi lele ua tau whafo I o le whawhitau. Ia ua le, o lisi vaenga o mori mawina nei. A whai se wharinga tā avale au kilani. E iai kulupu ta maiti tupulanga tala vau nei Wellington. E o fo ile le o ngai whaaringa ta avale. E le o a whaine ia le tūlanga le o whaaringa ta avale. Pe a wha pe o lai tausi tūla fono. E o le papolenga. A wha pe o lai soli tūla fono. O lona winga e a fia le saunga le mu. Pe o tūlanga, o tūla fono ia pe e pui pui ia mai tātou le a whaina. Ia pui pui ia lo tātou saunga le mu, a tātou le tausi tūla fono la. Ia e tele lava ina tupu mai whaalawe lape mwha whitauri. Ia pe o wahenga nā le pui pui anga. Ia anō tō tele o le wahenga lea. I le papole le wahenga, I le tūlanga na. I le papole e se ilonga lava wā whaina pe la vea. Ia na whato ate ila ia lea tapa mai I le mamalu le atunu e se fe atu le ola awe le whalmai me umala whapene. O le alu le tupe a tātou ia le ale malo, o tātou le tongi I lafonga le malo. O tupe uma ia e alu tonga fitinga o tangata nei le soli tu lafono ai a whaina mai. O le ala e ima le tūlanga le a whapea o ele na tu e whaisauta o tonga tā ua tā eo. Ai o nā nei. A watu tangata whapene, talua e o le soli tūla, whono la le o a whainai, le saonga le mua. Le ala, a watu wha tangata nei, ia se whele soifua. A le ala la anga loi lau ta o tonga le ala tu atu sisias. A le la wha mua tangata le tata. E le a whaine le anga, wha mua lava le tā ua o le soifua o le tangata. Mano whaftai, e wa o lisi vanga tauna wa ai. O ta avale e wha o ngā I ngā pa o se I tūlou. Ia lea o masina lente anile na fo na tupo I fo le vanga fa pe ina I pitonu le o le vini. Ia. Tūlanga mata utia na sa I fo na pitonu. Wa le tūlanga lava e o le tau mwhai o leo e. E fa fo ia le fa fitau. Wa e wa iei taimi wa le lava leo po wa le mwhai leo na fa fo ia fa fitau. O na feo sofiro leo tangata ia ti ngā ia fina ngalo le me maa afia. Whai lo male tu ai ngā yo inga la le whai. Ia, na uma ele o toi a whaina tangata ia, ti ngā whina ngaro. I le tūla whono. Ai wha le se mea le wuri ia, amatanga ina le whawhitauri. I pe e le tala whea ngai fo, ili nā i le sila le atunu. Maro, whaftai. Ia, o le tūlanga nā wai, te tau wā ona tau whia vai ngā whapea. E mai se a whia soifua. Wai le ai a se wha I ngā paupo se wha I ngā ta awale tate ai ai lungo I nei New Zealand lava Yesu se pitonu e le la vea istangata ia pe ona mali la usano ala vea la ona to inga vanga fa pe ona avatu le fa mua tonga fitinga tangata le ai to lo ai le apoi mal tangata le wa le mana tasina fianga e se le la fianga na ma le telefone na ma salo le mafu anga fu na tele ai na o la to ile lo mata otoma ai o tu le se fe mai mo to tu ona o loo ia isi ta o tonga sili atu na tau. Ia o isi ta o tonga na o meo o ma whala pela whafose. Talu mai o sol tu la whanu. Ia. Ia. Pe ona tatala noa fo. E wha mua lau le soifua o le tangata soifua. Tau o tele. Po whia lava le tu la le mafua anga. E tau lava na wha mua le soifua. Ia. Malo whaftai. A o ta iai pela I lungo le vaenga le ai ta vale ma lungo le awala. Ia. O le vaenga le fia fisi le toi sua wale fo isa sa whaatasi atu lau sunga mani si fo I o le tau vaenga I le vini. I tau sanga te nei. Lea sa sauno ai ia I alo le tātou atinu le malanga mai ngā ruenga whaavai taimi. Ia I po le vini ele sa tau ia tau sanga te nei. Ia. Ia. Ona ia ele toi pose li lo fa lave o tupu mai Australia. Ia ai pe ia ile nga ma ulu fo le
le te le fo le vaenga sa e so soani e yalo matama fana o le tātua tunu le o lo o i ngā luenga whaavai te imi de vini. Le sa e tala noa ia i le tausanga tene, ma ne fo ea o i sau noanga sua le vaenga le. O le tūranga lea, o le po kalame lava lea e tāua tele. Ai maise o alum whanau po tamāwho i mitina ua maua mai lea whanua e malanga mai e iatunu i whafo. E ngā lulua i ngā luenga whaavai teimi. E muni lava e o le po kalame. Ai te tau lava o na ia i se whautuanga lea. I le ese mamao le soifuanga i tono le tātou atunu. Ia matula fono fo i tono le nei atunu ua ia. O le tā ua fo i la lea o polo kalame ia a matai. Mai sa mua ele i malanga mai. Ia ele ngata le nā. O lo ia i fo i polo kalame ia ele wha au aupea. I taimi leo o i tono atunu ua se ia i fafo. O lo wha au aupea polo kalame nei ia awane i ngalo la. Pela o le tato po kalame. O le tate te iloa o la o sila fia uma le malu le atunu ia tu la fono. Ai pe o le au ngā o le toi wha manatu. Wha manatu. Vai so umba. E wha pena fo i la ia le vaenga le. O le o tal tonu o le fo i ia pe la o na vala au ina ia mātou e tala noa i uso ma tu fa fine o le tausanga tēnei. Malanga mai tāmua. Ona o le toi whamanatu. O le toi whamanatu lava. O tal tonu fo o lava le tō whamal whautanga i la tau ua filifilia e o mai. I atunu nei e a wafo i ngā luenga whapene e wale lumana i fo i o ainga. Tal tonu o le tāua o le whamanatu pea. Po le hafo i tele po kalame. E iei lava taimi e sasiel tangata. Iei lava taimi e sasiel tangata. O le taimi fo ilala na e tātou te whae tete anga iei. Ma tātou no fauta iei. E me se tātou iei no whae tasi po ta e vai e leisi. Wa iei lava taimi o tangata e se se iei. Whala vela o le se lea na iei. Pe o na tātou whaitawina fo. O le taimi wa te lela whaina. O le tau mwhainga lava. O le o tal tonu o lo lava fo ia a onga ma whautuanga o lo ave pea i le mamalu le atunu o lo whaimalanga mai whafu. E whaamanatu pea ia le tūla whono. A wā fo i le lātou saunga le mūma le pui fo i o lātou i mea o lo nofo ai, wa lala ai, ma ngā lulu e ai. Pe o le o tal tonu o nai lava ai pe e le taimi e sa sel tangata. A oa. Ma lo waftai. Wai mai tau atu tau maftanga lea ma le tau whero inga lea ma nai alo fo i malanga mai Samoa. Fia nei ta mai tifo le whaalongolongo i lau sau noanga fo i mai le mtanga alue le tau tu le mtanga alue nga leo. Ia po ani e ni vanga ta ua sa e sau no ia pe na o tu la fono nei atu no pe ni vanga sa e sau no ia. O le tele la o tu la fono a me se fo i o le vaenga le lungo o le wa fili e fai ma aveta vale. Wa tele o le vaenga le mai le wa aveta vale ala tau whaongai nei, wa tu i company ta vale la tu whaongai na wale fe ave inga fo i o la tu. La tu fe malanga i le vao me o la lai ma ngā luenga me pena. Pe o le tele la o le toi whamanatu i a tātou aveta vale e mai Samoa. Wai moni o le tu la fono. Ai malanga mai Samoa malou laisene atua. I le tautou e whaia si seo laisene i nei se i vanga nā wa atua le tausanga o e alala i nei. I atunu i e whawha e mai se lava ni usila. Tonu pe whapena fo e stadia. O le tūlanga la o le tau mwhai i a toi whamanatu pe i avta vale nei. Le tā ua o le lātou ngā luenga le whai. Tā ua wae i o masalo nisi e mo wa ta vale ai wa se ta vale yo wo mai le o fo nga lulu e nei o le o fe ave pe le pangal na le sa fa mo la o ai la va e ave al ta vale ia ave mal fa auta ia la vale on sa ia ma sila fo il sa on le mo ia o ila tau te whamalanga i whatas ia me se fo o isi la tangata ia i lungo le awala le la tau te whaonga ina le awala Peo le siwhaanga tele le nā. Ma o lea se silafia o lau sunga. Wai ele toi te tia e tele pito nuu ma whatoanga i nei
I New Zealand, Australia, leo lo ia tama whāna o le tātou tunu. Tō te refu i la tō i māsani o na mafuta me le tātou poklame ngā runga whawai taimi. Ia ino whuanga o sau. O la sau sire fia, e tā ua le alu ia o se malo le malo e tala noa i vaenga ne, i whapea i whatita inga i o vaenga ne i whea Hastings. Wai le vaenga nai Hastings ngā runga whawai taimi. La se fero sunga wale o tele na tula mai fa le lave tau ta vale ma I nga runga fa fete e ta ua le yo se malo e tala noa ye I nai tamaiti I pitonu ss e ta ua ai o te tali tonu foi o lo o ye le au nanga le pe a wala au mai ele vanga le va ia o tatou ia tangata ia malanga mai e a mai le a foi le wala au mai le official le mana o mia se si o tau o mai tala no I e tele la no ile o le fala pe ele to tele ni si tatou le ngana o le ngana la vala le wai muni e watu le palangi po tanga tisi tala no atu fa palangi ele tai matala mai fina ngalo tatou tangata po le mele mana o ai e tele lava mafuanga le si mafuanga foi le matamuli le mele o le fa pe le ngana fa pelitania e te o se fa punga au mai me fa pena I lumo o tatou watangata ia o le au ngale na o le taimile na o noi tala no sa o tatou ia I le tatou ngana tala no a fa pe fo o tangata mai niwe po nisi atinu ba ai se leo e mafaiona tautala le ngana le e ave tala no ia e sili atu le nā ilo le whai mai o le whaatino I le ngā luenga lea. Ai la tu leo pālangi po leo e la tu pālangi atu o tātangata. O la e malamalama tātangata. Ai se a iai se si e matala mai po le whai mai se whesiri o no tūlanga. O le ngai o a tātou watangata ia o tātou malamalawe. E mata muli. Ele mana so ona fa pe mai ui wala no officially ona tele malamalama ia le nganga lena o ma fo anga fo na ia e ta ua lava le bala au mai ile matanga benga lelo ai bala au mai lu watu se leo e nganga e fe tauile ngana ile le atunu Pasifika le fa pe Samoa ia fi nau mai lava watu se Samoa Mai mo ia le ona o mai leo o mo fai fam talanga matau a fai atu fa palangi ele tusa le tai tusa ele ma pe ona fai atu le ma fai ona matala mai ia ma faunga ma ia o tatou tangata ni fesiti ele ma fai ona sidi mai ona le tulanga na o matamuli ele o taltoni ma fai tau ona la fa irisi mal fa palangi le tulanga la e whaingata la ma o matala mai. Ia. O te whaamao ni alau sau no ngare asu o ngana. Wana mata fo I le tau sangante e nere na e o I le vini na tamitia alor tātua tunu mai ngarunga whawaite. E vare sangi fia ne o nei tamaiti le taimile sa no ai ma le tau waenga leanga nena malanga atu. Ia ona orenga ngana lai whaingofie ona fisili ma malam. Ia wai manatu ia o tātou poklame fo ni o tūlafon. Ia pe mana ia fo a la fa pe o e sila mai fo I mai tau mai ia ila tō lo fa ululu ia malanga ia au malanga. Ia nai te lele ama no e vili e le matanga ruenga o leo I ofisa iso se pitonu. Ia whai ona ruatu se sa leo sa mo e tala no I tamaiti le. Ia fesili lava ia nau mai fi nau mai lava e watu se leo sa mo a fa pe o lau tonga fi nau mai e watu se leo e whai no tala no al fa tonga. Tu sa lava pe fa pe le se leo le vaenga leo le e mta. So e me se leo le si vaenga o ni si. So e me leo ai le se nga e fa tino ai le vaenga lea. Ai lo to le palangi le mo ia lo na pe na fa tino ai le ano ia le au nanga ona o le fa palangi atu a fa mai le se le sa mo I le mele ye fe o na ye le sa mo tong tanga lu ma tu te mana ma se le sa mo a talwaila o le sa le palangi tau tala pe ona o fa o le ano ia le au nanga Melo malam e po lai malam awa o le ini fesili ai. Ona e o le fefe
si tūlanga pa pena. Ia. E wai le ngata fo e New Zealand fai Australia vai ngana le. So se yo e pena o fai o ele o to e unge ia ile matanga luenga leo i o tātou tangata e me whai ona tala noa fa Samoa po tonga tangata niwe o isi atu nuunga. A o le ngā luenga na e te tau ona whai e la tau ia o la tau ngafa mal pro kalamelia. Ia fi nau mai lava a watu se leo e tala noa i le ngangana o tangata ia. Mai o tātou atu nuu. Fi nau malosi ai. I wale ngā lua tō leo tala noa, ele ngā tala noa tūla whono i runga awala. Ia ai, lai fwoi mamlama leo Samoa i vaenga i ono awhia i tupulanga mai Samoa. E mwhai ona tau tala, mwhai whautua na ngana. Wa isi vaenga sa mātu tala noa, vaenga leo whala au whatsaina. Ia se vaenga. Sa mātu tala noa whala au whatsaina, o lisi fwoi vaenga leo o le tele o vaenga leo tau whavalea. Tangata ia no fo nei tau whavalea i tā tangata. Ia e mai se lava o le vaenga le tonu kengi. Ia wa le vaenga le sa talua iai. Mena tua whapele o tā whao. Tā whao po whale awa po whia tā whao ngā fo ilele. Ia men tua fo i o tamaitai o nei o nei atu nua. Ia whato sinam le whaasi. Ia no fauta i eita mai tai ma onisi o tamai tai la o le leva na fau mai o taule e mau tupe wa le to tongi le o tau ia i te o se atu i o le onisi foi vai o tamai tai na po o mona fa tonu mai nisi o kengi foi le mai vai le vai le mai Samoa va le mala ki ringi me Pala kalaka ia vai tupena le si vaenga la sama tu tal no e fai tete ia ia wa tupu vaenga fa pena tupu le lo le filia le ta milo la val filia yo o ta fai te mi umala ai misi la va pe me le te o le mani ia pe o vaenga na le si vaenga sama tu tal no ia ia se vai la le ta o le ia le Samoa tala no i ngalu i ta mai te malanga me ngalu nga fa vai te ia wa e tupu vai fa pena ma fi ai ma wai ai me se la u la ngo mai la fa ina ia to Sam ole fa o so songa ia le fa ina ta dia el time o sa volta male o Apollo ia man tu fo ia fa ofu man fa le mel Apollo o le tua se ngo fiole Pio vanga. Malo. Mana ia tele vanga le o ta o isua wa langa o wa tele ia fa la tupu mai ona o nei alum fa na we malanga me ngalu nga fa vai taimi. E le ngata le afa malosi. Ia to fa fo ia ini si Samoa. Ia a o fa la fo i tupu. Ia ona le ia wa o sa i Samoa ali mas furun matua sa kilomita i tula. Ale o mai e se fo sa ini tu Ia. Ma le svaenga le bai foi le ole ba ai foi le saulo tonga i nei ma pe o ia ini suringa tula fono fa malosi te mai mai nisi isi atu no Pacifica le na o mai ngaluanga fa pene ia o ila tulanga na ia wa taulenga ina uma tua ia male polo kalambe ia male atu no mai ai ia vaenga fa pena ilis vaenga le sa tupu le loi le South Island ia e sele atu na tupu tulanga lava fa pena e fa tete i wa tal tonu foi o lava ona sila foi la tau e foi la tau te piki mai ai la tau te tau na malanga mai fa pe lava le tofa ma le ali tulanga ia pe tanga fa moina e ala i ona piki e o mai fo le nga luenga fa vai tem wa ele nga tel nga lu malos a o tu ato vo ila o le amio le amio ta sa fia wa me umala po la lu malos ia fa pe sa wele telem fa yona italia na talia ia fa o so sangal ne tu ia wa ele ngata o e malo wa inga o le atu fo i mal polo kala me o fa le anga ina o matula fa tete fo ila e po ai e filifilia e o mai nga luenga fa pene ane tele vai nga le o ilo sa no nga mo to no le fa fo me fo ia
whaururunga fo i o vaenga ia mai ia ngarunga whawaitai mi tātou atunu i Samoa. Ai o leisi vaenga, ia leo tala atu tātou leina. E fia wala au mai se lea lafa se whaafasiri te fia whaafasiri ngai le sunga ya sua. Ia leo tala atu tātou leina tolu walu lima lu o whaatasi. Whawha to Wellingtone. E tango e omire o wha tolu walu lima lu o whaatasi. Sua lewa au mai le whina ngā lofo o le vaenga lea o le mtanga luenga o Pemalanga inga mo le leo o le pa esa faula songa fua leo le asu i tu la fono mo laisene so ino laisene la songa fua vas fo ja la asu e le sui e le sui ino laisene por mele sai mo o le ai sui no volta usangan te nei le la sui e fo le pa mai malo ja la sui lo men tuol tato po klame telo tau sanga sa telefo ila tau sa fa se anga ile au nanga le au nanga leo suenga o laisene tongil tupe o sue le pasi to tongil si tupe yo boye fo inisi o moli mawina o fia se lau ko o afe le suena wa le sue atwa le pasi tongil si tupe so le pasi o le na su yele tu la fono tau sanga tene fo ye ele to tongi se tupe pe a to su elo pe a le pasi tasi tongi nga mua le pasi ele to tongi alo tupe pe a le pasi al fa no fa to le to tongi el tupe tu langa na sa ye msalo watanga ya tul malo o le to atele o msalo po lu masina le ya le lisi fa tadi le ya yo ta to fo le to fie su ni la sene mo le na to le pasi to fa le si poki to fa le si ya le ala wala yo na tele fa pe o le ala su yel tu la fo tasi ala pa no e vatu e su e lo sene le su engal na e fa fua ale pasi wa e amata lona e tong tu sala o le na la ba ye le pa no e afo su ele la sene e no ma se tongi se tupe no mingala alwa tu ale le suenga mo le yo le pasi pe uma ale a misi do am sa pe wa to tongi le mo tongi le mo pe a misi do tasile le an panoa amatolole to tongi ale umila fa taria pe fa pe o le pasi wa le mele sai mo fa pe le pasi su mo ia ele ano ai wa le va vel temi to su al su ngana le vel temi nei wo o ono masina fo la valis fatal tadi le ele e la to ia wo le pasi to su na pe tu langa na e na wa ve le tongia pe la tu ele tasi le tongia amatolon to tongi msalo le nga fo na fa pe o ele wa ilo tasi lo wa no le ai e mo fo ile su la e nau la mala e metua o le ye pasi su nga le wa le ile va no wa le wa ilo ai misi lo le alo no ngo to tongi fo ile si ia ma fa tali fo ile te me to e alu to su pe fie masina na fa tali fa to me fa into e ma salo pol tu langa fo ile o tele inisio tato vo fa me le sinem to ma ia e pe la o le si va ngana o le so ngana o ta o fa fasilile na fa to su o tele tato te no e malanga isa mo fa me le sen o la se si fie la sunga ile e ta uale ye wa e le se tu la fo fa pe na fa sa o la si le so funga le ile ta o lo fa yo la su engai il tusi fo le road code ma lo walu sa mo fai fu mai lo la sen o le se sengo va e la lo la tu la fu e fu pe fa fen fai lo la sen e sa mo pe fa fen na mo lo la sen e sa mo wa sa mo fo i la e le su nga su e le e tu la fu mo lo la sen e pe yo la u mata watu o nisi wa vai sa moe su e mai le laisene yo sa mo su e le laisene ato e fai ngofia na fai o le fai ngofia fo ila na fai e tele a wala fai a wala sa o ma wala le sa
O lea e whamatara sa o atua o ale o tātou ilo uma wa sau sila fia fo i tātou ilo uma. E tele fo i ni awala e mawalila se ni Samoa. E le ila se ila lo tu la fono. E le se soli tu la fono i lo walu Samoa. So e mailo fai mailo lo isene ona e to sa wele ni sila. Tu sa la la usaungal na mai Samoa ni sila malo lo isene le mai Samoa. La isene ato. Le o fai ona e fe alua ni sila. Molta usanga ato. Fa ngai no la isene Samoa. Fato a fai ele o so la isene ni sila. Tu sa la o fa pu na le fai. El fa pu le lo Samoa mo lo la isene Samoa sa ro le fai lo fe alua i New Zealand fato a fai le o si lo la isene ni sila. Al sili la tu le mai pe va pe o le na lu Samoa me le se. O mala la i tu la fono runga wala ia pe le vanga le sili le se fai o la ngala le na le e tu mai lo ya oe ya oe le wa mo wala wala pu o ma wala lo isene o la fisili ala ya oe wala bala lo to mai mari e te falua ia il ta vale lungo a wala ni sila wala bala lo to mai wala o fa pu le mawanga lo isene wala bala lo to mai a wala ia lo saunga le mu. Al saunga le mu la tau ia e tutono lau ta vale po lo lau whanau po lo ainga po o lava lau silafia mala maisi tangata ia e whaonga ina la wala. Ale fisiri la le na ia oe e te wha mauni lau whai ungal nai whai. O mea la e sautono lo loto. Sautono lo loto pe te talitono ua e wha mauni lau ngai o inga le whai. Ila lo tu la fono e le tele so tu la fono. Lo lava la ngona o ia wa e anga va ile fa foi ina ole ta vale e tu sai ma tu la fono ni sila. Claro. Pe o ma anga foi na ala e ona fa ngata ia le su e ina o la sene ni sila. Ona ole lave o tu la fono. Ia ele tu ia ma tu tal tonu sila fia fo Silia tu lave o tu la fono e tunu i fa foi lo. Mai mo lava ia e tele lava ia nga yo inga ma tu la fono e me fai ona fa o nga nei. E tele o mau i Samoa. Te va nga na pena. Ia le fisili lava na tu e te fisili o ia o. Te mamalo fina ngalo ile wa e malie e sa olo nga yo inga le. Ole fisili po o lava lo silafia e fa foi na le ta vale le a wale pui ngo oe pui ngo lo pasese le pui ngo la to lo fa ngai le wa e wa te le no pe fa ni su nga va nga le o fa me la to le se ni sa mo pe po le fa nga fa sa mo la to le se ia ate masalo ole leisene sa mo te tau ona fa mamalu lo la le faingo ia mamalu ia teltonu fa pe tu so o mele ai te u fa ia tu so enga chat no i fa fo ai fa ia tu i se fa le tonu faingo nga o so enga leisene sa mo i te u to su i tu la fo no ne ia tu mari po tu langa nai apa pe ai mo wat o langa mai sa mo ele o lava e fa te u fa pe ia tu su i lo la tu la fo na suia tu leo fa ngata lo le tal tonu o le ngalu nga tau na fai o le fa mauni leo sa mo le fingo la sende wa tal tonu ina la ya tu no nei ya ele se me ala fa ina le nga a mai fa pena ele so ele tal tonu ina le fingo la sende sa mo ele nga ele un tanga to atu no nei le a fia i so nga i awala ye fa nga ringa fa la tara pe fa ni su nga tai pe nei te fo le te fa yo su nga le tusi tu la fono awala pe tal tonu va ai atono yese si le malu le tunu fo le fa so so na tu langa na i sa mo po ndi si fo i sa mo le wa to e malanga mai ia po le ale ia awala le e uia ile so ino le sene afta va le sa mo o te tal tonu lava e tu la fono fa nga lai Anto te le tami mai tu e fai tu le fodele le sen.
O le fala vela vela na le fa tete ai. O le sene ia mo le i awala fa pena. Te tonu e sa. A o le fa fita uli na tu la mai pe fa pe. E mo le sene ni awala fa ala tua. Ona ele o mafai ona siakina po wala le silafio o tangata le watu i ele laisene. I tu la fono le awala. E pui ai lona soifua malana soifua i la tau whemalanga i whatasi. Ia mai la tau lo whaonga ina le awala. O le fisiri le ala nai. Malo, aftai. Ta ua tene fo i le vaenga na. O le isi vaenga sua ia o nei le tu ia onga. E pe fo i na maua tu i tātou i New Zealand. Le tua ia onga tātou New Zealand mo luva aso. Ale na maua tu i tātou tala fo i o le nei fo i vai aso. Ma nei. Ia, le fo intala noa tu e poklame atu fo i leila. Tu tumu ia whaalia leo le atu tumu ia malai waalele. Ona o leo tu la atu wao. Ia, o le tūlanga masani level na i taimi o le atu wao. Ai taimi le o le whaiunga o le vai aso nei, tu wao. O nei, tai au, asa o taimi e patua tumo i lawa i lato whemalanga i waalele. Talu ai o ila tau o alom whanau ia le a malanga e se atu pe o ta whaonga. Ia o nisi fo i malanga ngai Australia. O nisi wa o le tue tasi le vai aso a Australia. Australia le na matalwe aso nei a lato tuanga. Tue tasi le lato vai aso. Ia o nisi fo i te vai alawa o nisi fo i le asisi maita ia e o maina o lato. Pe atua lato a o ngai Australia. Ia ele na fo tamaiti ni sila le e ona o lato e asia ngai ai ngai o Australia. Ia le tūlanga lava e o vai pe ia matua lava tā pena. Lava tā pena i malanga pa pene. Ia lava fo ile ona sai wa o le tumutumu ia le mfaina ele senga yo inga sisi fai. O tumutumu ia o le lava le ona sai le ai mau ele file mo te o pole ale le pisima le a o le lava ona sai. Fa mangalo le se o matanga te mi. Ia ai fo ile si e oso ile le a fo ile le fa le tonu tūlanga pa pene. Ono le lava ona sai. Le lava fa mangalo. Ia ale tūlanga e o lai fio o matanga ta i taunu unga o lato whainga malanga. Ia. Ele isi sila. Ia a tau whai ona sai uma. Ia. Fa pale. File mu lava ia fio inga. O lunga fo ia awala. A fa pe malanga i lunga awala. Ia. No fo sa uni fo po a taimi tau na whai malanga i malwhanau. Pe a fa pe o le alao e asi isi whaengo le atunu. A matamai lava si aki mo molta vale. O le lei pe polta vale. Ba ai sa uni le. O le si wahenga le taimi o tau malulu. Ia lava ia me o palankete fo le. Avelta vale. Te o atu ta vale pe poloka se mea. A la palankeke la ia ma fa ma fanfanai. Ia le lei ato tol telefoni. O vahenga umana e no fasau ia. O taimi fo ia te tauna whemalanga ia. O le vai ia, te mtalo le vai taimi ni le tau malulu. O le aisa ururi le ia ma vahenga o ma pena. O te tautonu lava ma na ilanga ia le taimi o le ao. O le malama e fio ia whaingo fie. O le taimili nei whea lua i pō. Ia, mo peo no whai atu. Ma se tele le awala. Waenga, o le aisa uruli le tele ina na whai na ia i tātou lunga le awala. Ono le leilo atu. Ia, alo ese ai ma whawhitauli na. Ia, fuafua le leifo i tā pena le leil whainga malanga lava le malolonga. Awul whaonga aina le telefoni. Ia, Whaima malolo, taunu, e lei lava le tuai a taunu. Le a whaina le tuai a taunu. Le vave ma le tope lea e te ua tupo te wha lave. Iwa e le si taunu unga. Ia ma leo te re ngai tau ona se laupa sene le tāwale, vaenga uma le tāwale. Pio na siaki uma le tāwale. Tau si tu la fono le awala. Le si fo ia vaenga leo le tau mu whai e po le ale tūlanga o ele awala e fuafua lau sawa i le tūlanga o le awala. Po le leile awala, po le ale tala o le tau, pe o whapena. Wa ele whapea a whamele awala i ele
lau papa fo ile whailo pe. Se lau kilomita le tu la sa whatangaina. Ona e tau whai ale whai se lau kilomita le tu la. A lai te sili atu le tala whianga i sa wala nā male ma tūlanga le awala. Yo nā fo ile e wha manatu tuai. O vaenga, tele vaenga le awala le e wha tele fo vaenga le awala le e whai mai. Ia wha le mu. O ngā luenga ia i luma. Ia na o atu le ia pe whapea. Pe na le fast food kilomita le tu la sa e whatanga ina le. A e ui atu i mele whai ngā luenga. O nisi. A o le pō. O lo tutu pea ia wha ailona. Wha mai nisi. O le mea wha le mo eling tangata whai ngā luenga. E ala na tu pea ina wha ailo. Ona o le tūlanga o lo ele awala. Ele tala whai ngai. Na le fast food kilomita i le tu la. Tala whai ngai. Sa ma le leanga o le awala le iai. Moni la ele o ele au whai ngā luenga le taimina. A le awala le tala whenga i se sa e siri atu lunga. Pe il mafu angal na le fisiringi ai nisi pole ale mea in na wha la titi le i le sa o le o le intangata whainga luenga le awana. Le si vai angal na. Ai misa le o tatu i le teimil tau malulu. Tau malulu ma se le awala. Si wha angai lalo le o le tae au. Awa, mai se pe alau ta vale le tu i fafo. Le ngata inga to le aisa. Ai bo pua o fo le bo le iro le fa malama. Pe lua toru 5 minute sa uni ni lo ta vale e tele ia. Fa ola. Ia mama le ia ti ota. I te wa e top te ai la ele o le la usil sila nga ile wale o le o mala atu lau sila ilu matu lau ti ota. Ia na tu poilo se fa la vela. Ia talu e lo mana o e te ala tu e e le tangata na folele na faadi mai lo fina ngalo le tatu poklami ata ta al vasul nei e fa lo mai fesili pe e se tu la fono folele e lungo la wala e fa sala le tangata le ta vale tangata folele e ai sa mo le o le tiot ele tu la fono e fa sala i o pe fa pe va tu tele o lo atu no mo la wala o le ai sa e le o lo e fo la le tilo po a fa pe ole tele na ole tama i pito i lumo la wala ole tio ata le telo atu le wala ona ele o sao ele o sao ngale mu e ma fai ona fa salai o le tulanga na ole le manino le o la ai atu nga i fa foi i fa malama po tio ata le ole ta vale wa ele me fai ona fai sang alu nga le i lau ta vale pe ona te malanga ai tele o milo me au ta fo luma matua tulanga na ole na ta o lo avta vale fatamala e me fai ona fai nai le na fa sala le fine le lo le motu sa tele se raulu mas fu ta fi le vai tu le ai sa lu motu atalanta e pe ya ole tulanga po le o a fo yo te unga ye te le e fa tau mai luma le o nga tonu fo le te watale fai tu te tele ia te unga na a vai atu e a whai nai lau sila atu i lumol tavale. Ole tu ainga ole sol tu la fonol natas. E men tu anis fa pe o ula po ula pa wa mafia fiele tau mai lumol te wata fo ele te va ai tu te lo atu tu. Le nga tonu tavale. E me fai ona fa salayo ole na wa punitia le si vai nga lau sila lumol a vinol tavale. Nei vai o tulanga e mo ia pe fa mata fa ngofie ia ai e ia tanga fo ile manatu fa tau va ia le tulanga na o ta tu te manatu fa tau va me se la va lungo la wala na o le nga yo ta tu ta va ia le nga tala a fa ina sta va le sis a oni si fo yo sa va di lungo la wala o le si va nga la fa te le ia o va o ta to ia sa va di la wala wa ale lo atu la o le ta va le talo yo no le punitia le si vai ngola na silsila le benulta yo ta silna vai nga fa te ya one yo le nala fa sala ifo malo va ta yo o me tawina le telo ta fa le la ve lo le wala ona o sa wale le vai nga le ma fu le ya ma le si vai nga le o tu le me fo te mini o tele telefo le nga o ma le o tele pe fa le te mini su le ana moni mawina fo i lunga ala televisi fo i ni fa bla tupu mai lunga i pose me o kilan
le ono sofa ia na sofa i fo e tupulanga le falo pise fale o loa pise fale fo le fa tau ini ni tau talinga ma ele na mai tau atu le afia tu ai male atali o le fa tau o loa le pise anga ese o le fa pe tau foi ta ofile o le fautuanga mo la vai tulanga fa pe awane mai mawalo saunga le mulo soifua e te atu ai tangata fa pe fa pe la pole atupu e toi maua o loa e le toi maua no soifua pe fa pe tau fai te atu o tangata fo ia e o mai o tangata e tele mafu anga wala i ona fai so tu la fono le o lo o tele le fala au lo a fiel ma fau me fa pe tele ama fu anga e fa pe la wa fai le fai unga tangata le le asau e fai nga winga le fa pe ne asau mo la penga no winga la o yele ma fau fa pe na e o le ale me tupu e fa o lima ya ula ia male tala male fau tuanga fo ia le tanga luenga o le ale me la o tu e ave e toi mo o lo ai au ne ia fa ina lo soifua po lo saunga le mo il tau fai a fa pe te sile fie te atu me fai ya a le tūlanga ia. Tau mwhai alo ese mai le tūlanga. Mantua wa iei fo inisi wa pei o le sifo i baenga le si tamaale ana alu fo i toa tūlinga i le ili ana alu male tupe. Ia le ana toa ia whae na elon soifua ona ana tua e alu fa pene o la soifua. Ni liu mai lolo tangata lea ia whaile wha i unga ia i lea na maliwa i lapa. Ia tanga i la e toi maua le tupe la, toi maua mai e lewa whai ana mai se tupe wha tupe e le soifua le umai mau. Taru ai ono le tau whai lava e toi o le whautuanga lava le na. Tupe o whautuanga fo ina i whale tupe le ia. Awa pe rotu ma le vole ale le a fo i le po le e alatu mai la tau fo i le tupe ai awa nei mai maua soifua tau whai te atoi. Wa il fa unga toi maua tupe, toi maua me to tino. Tasi lava lo soifua. E o whai tūlanga e me o paanga e ta o tupe e. O misa i tondo, misa i lungo tāwale. Misa le o le stawale ma le stawale. Ia le masa nawa i lungo awala. Aua lava te tūla i mai, aua le tāla fuona whai toa me whapena. E awala e awai atu o le tangata la e sau e te wea tu e a fo e sau ma le ita ma le pe tau whai e whao li mea. Aua le tāla i e fuole, aua fo i whawheto a ia. Tuai pe awa i se sepo e ta vili leo fiso leo leo. O le tele fo o tāwale leo e ime po e ata ia i luma. Ana o tele na maua ia ngai o inga e whai lungo le awala. Whainto e whaari leo fiso i leo leo. O aina mafu ai. A whapea fo i se seo e. O le la e ili insua o na e me whai. Ma o le si la e mo i se seo e. A le la sau la e whao lima mai au e. E leo si tūlanga na e tauna ia. O le se ia a wa e tauwhi tāwale. Ia, una whaile o le talanoanga, a whapea mena mia leo fisa leo, vili leo, o tele lava, a whapea o nai te lua maali lia o ina, ia o le laisene o e whapea, suia i lua laisene, fo lea ma lua swafa, ma telefoni, whailunga o lua inisua. Ia, ale mea leo leo, pai atu lua, e te tula i mai lo i whafo maltawale. O ina e tau mai, o e la le tau whaile, whawhitau. Mane le vainga le wale mai tau ina e o le matua te le tūlanga whapena. Tupulonga le mapoloka ia mane awan. Ia, tele. Tūlanga ia lava le ono sai. Man tua le tāwale o le au penga. Ia. Pea wha o ngā se. O le au penga le na e te wha o ngā inga se se lo le tāwale. Ta ulo le au penga le na ia man tua la o ele te albotu me le au penga. E siri atu whasalanga o e lo le leo se au penga. Mana ia te le vaenga le wa e te tupua ia e lea le tupua ne ana ua mau fo ina i whamtalanga mana i vaenga so 24 ia le sunga su ai i tātou tenu ia o le lava le onsa. Lava le onsa. Lava le whapalepale.
Fai whamangalo ai la o taimi e tate se ai tate mana o fo i lisi tangata lena se no ta se i whamangalo mo te. Ia. Malo. Ia na tatalo leli. Ia, na. Ia na mātou whamangalo atu fo. Ona taroe no tātou taimi sua. Ia, mo le atu whamalo mo le whaaftai. Ia, ila isunga fo i ono le tātou poklame o le fo i aso. Ia, manatu lava tā oso fo ia nei mata upu fo i so ani fo i tātou tinu. Ia, misi lava vaenga ia i pe ona i fo ia afia ia tātou alung whanau mai ngā luenga whaavai taimi mai sa moa i ele ngata i New Zealand nei e whapea fo i Australia. Ia, i tūra whono e ono afia ai. Ia, ai misi lava le whainga tāia i a inga rai whaatani mai su. Ioi. Whanongonongo mai. Maisi atu lava i nai a inga. Ia. Nei vaenga whapena. Ia. Pe ona i fo i fala leve tup ia ai sau na muri so ia na fa mai atu e mata to proklame ma lo la fa aftai lo sunga ia aftai la vai lo sunga tasi so san mai fo im lango ina ta to proklame vai asta tasi ia ma na ia fo il ta tal no ma na fo fisili fa e mai lo sunga fo lele fa tupu tala no ai fo fa tupu manatu ia matalo vai nga fo ina le na e fia mala mai le malu le tunu ia pe ona ia yo o le tatou proklame lava le tau to e famanatu la lava le sila fia le malu le tunu le tele yo tu la fono umala ai mesi ia tunu nei o to wala papa ai ia o le tatou proklame o to e famanatu to longo ia a tonu lava la e sa o ngal proklame nei le malu le tunu ia fa mo ia tātou to e whailo e stemi o ilunga. Ai. Ia manumi tele le alo atu le whaingo le nei pai asa ma le alo atu tāpati. Ia. Po whena e le auna e te. Oi. Ola o tātou au le tā alo mai Italia i Samoa. Ia. Le pore to e tasi le tu la yo na ta alo mai no tātou au. Talonga mai Italia. Ia o tai au tātou talonga ma le aua le Ropeleki ma le aua Engelani. Ia. Tarsia ia. Ia tu le songa fua po le astala mai. Ia. Tong whainga tātou au. Ioi. Ia e lope o lai malang sule tātou pule mata i le tālonga tātou manu Samoa. Pea whape o mosea whanoi Samoa mai moi i male ainga. Ia. Ia e manuia lava whaingo le asa sua. Ia whaftai lava tasi whapena fo i la sunga whapele malo a whafonga lau titila. Soifua lava. Soifua.
saonga le uki unga o au wala. O leo ngā o tangata o lo o i o ulima. Tau sisi i mai la whaata pula aina. A whai e mamao o se mea e manangai. O lau malo ronga i a lava lava o na whai. A whai e te tango fia ina o le auma. Tuku o le taka vale se e te malama lama. Aua le taua i sa a o alu o le taka vale. Me ai se lai sene e matua mata tia tene. O pautua mana a lofa ia e taia. E sili le pui pui ai no le tauto mawhatia. A peta a bane o fautuanga. E saonga le uki unga o au wala. O leo ngā o tangata o lo o i o ulima. Tau sisi i mai la whaata pula aina. A peta a bane o fautuanga. E saonga le uki unga o au wala. O
sumare whane minute o te ele tula e lua le tautuna unanga le tātou ala le tasi ono te simare tasi wha mōre nei vaenga o le awa uli. Ma tau teo whalofa mwha talofa tu le pa imolungo le tātou tunu le nei vaenga o le aso, ma lor soi fu manuia, ma lor soi fu maua, ma lor le langi mamai lo tau pa ia, ma lo tau mamalu, ia ile nei vaenga o le aso. Ia o tau sa ma o tau whaingata sa mo la le o sa ma tau wha amtalanga, nunu atu ia wha atini o tau sala o tau pa ia, ma o tau mamalu, ia ne i a vea masasi o le tātou o nanga le nei aso, ia a ile nganga le loto maulalo, ma le nganga le wha anualo, ma tau teo whalofa wha atalo wha tu le pa ia maulungo le tātou tunu i ona tūlanga wha lupe. Ia, suisunga i whawhenga inga tau langi maulatou whaletua, ia whaletua ma tausi o sa o au, ia o le mahaloso le waluma, o le mahaloso le tātou a atunuu, ngā tafu i lea iona i tātou halo ma whanau. Sunga i whawhenga inga tau langi, so se whata whai tau langa, ia o loo ngā lulue, o loo tau ngā lulue ai, ia, mahalore ngā lulue, mahalore on sai, mahalore wa fo i le tau ata i ati o tau, i o tau sunga i whawhenga inga, ia i so se whata whai tau langa, dine i vaenga o le wauli. Whaatalo whātua fo ina i tātou ta mamatina mātutua, whiala wa fo se vaenga o le tātou tunu, e olo wa pena ono tau whaafonga mai le tau tuamana mnanga le tātou wala leo le tasi ono tesi mara tasi whamo, mālo la vole ono sai, mālo le ngāru lue, mālo le tau wātai, mālo fo i o tau whaiva anō whirima, ia wale tapo i o alo whaiva o tātou walo matama whanau, a o whia ngai i la tau whia au mga luenga tau wha mai ai ale nei taimi. Ngā ta foi leo niso i lātou, i holo whapena o na sauni mo le lātou sifi la fiafia nā nei, mā lole ngā rurue, mā lole o na sae, ia maua pele mā lo longa le lei, ia awaha ia tūte ma whaiva la fiafia nā nei. Whaatalo whātua i fōi, ia i nei ata i lātou umalawa lo whapena, nei ata tuto mamatina mātua, lo whaafonga mai tutonu o maota malawa, ia o lo whapena, ia o na whaafonga mai ai, ia i le tautona unanga le tātou wala leo, ia i le nganga le loto maulalo, mā tau te o whalofa, whaatalo whātua te o tau, mā loro soifua maua, mā loro soifua manuiri nei au auli, e i le nganga maulunga, o lo solonga le lei, ia ngā solonga o porokalame, ia mafuafuanga o lo whenga i ele malu lau telo le tātou tunu. Ia, whaatalo whātua i fo i le au vahenga i o lo ngafa ma le tau sino ne tātou ta mama tina mātua, ma lo lau tau ngā ruenga whaatino, ma lo lau fo i ate o tau i lau tau porkalame, i a tau a fuafuanga o lo fuafua pe mo ne tātou a ta mama tina mātua, whaaftaile tau si matua, ngā ta fo i lea, ia o lau tau whaiva lo whirima i tono maota malawa, ia a wale mauti noa le lei, ia o loo maa whanawhana le toi ina ma le loo matua, ia ua whaila na mea tau wai o le awauli, o le tae ao le afiafi, ia ma mauti noa, ia ua uma o na inu le fuala au, maturanga uma whapena, ia ua o tau whaiva lo whirima le nae le tau una ngalo i le aso ma le aso, ia a wale tau si eino na ia tātou ta mamati na mātua, ma lo whaftai, ma lo i lau tau ngaruenga whaatino. Ia, whaatalo whaatufo le au ngā lulue le nei aso, mā lore ngā lulue, ia mā lore ono sa i whi au ngā luenga le nei aso, ia o amai ngā luenga whaatino le nei taiming. Ia mā lore whaatotoa, ia ua lama whaai fo niso ngā luenga i lātou o lo penana amata mai le tae au, niso i lātou, ia o le a sauni mo le lātou sisi o le afiafi, ia mā lore ono sa i a te o tau, mā lore wha mālosi, mā lore ngā rurue, ia mā lore lau fo le tau ata i o tau whaiva lo whirima i le nei taimi. Whaatalo whātu i a lātou umalava, i oro pēnā o na whaafonga mai le tau tua mai le tātou au nanga le nei aso, niso i lātou o lo o whaafonga mai lungo o le tātou au ave pasi, i o lau vahenga i a whaia lātou whare ainga, i o na i whaatalo wharfo i nei a tātou mātua, o le a sauni mo le piki ina o nei tātou alo ma whanau, ma lole ona sa i a te o tau ia, wha malosi, i o le lasi piki a nei a tamaiti,
ia vai aso fou fo ia ona tu ua lo fo ia le ua tu ua le aonga ne tatu walum whanau ia awale la tu uanga ia e pei ona masani iai ma lor wha ma losi ma lor ona sa i o tau whaiva alo filima ia ona sa ia e pei ia ona utala no atu ona sa i e whailu tatu whailu tatu tute on piki ina ona tatu walum whanau tasi ale tali mai ia e na o lau sente na o lau sa wha ia e lungo len fo ia e na o lou sao wha ia i lunga no foa ia ai o mai lau whanau ia e avatu le kāti ia oi vai maan mai lau whanau avatu lau tau maftanga ia o mai lau whanau avatu ia lau iputi o mai lau whanau avatu lau mea lofa o mai lau whanau whaatau mai lou ofu ma fan mai ia na maua no la pe ia o ma fau ia te o le malulu ia le o sau e mai lo ofu ma fan wa ia manisi ma me te leilo ia o lo ma fau na ia tato walum fanau ia o vahenga tau ana e tau ono tau tato lo ia ele pa u fuolo to wafu ia wale pikina ona tato walum fanau ma lo fai o faiva ma lo sa ia te auto ia e fa pena ma lo sa ia tau ia fa malosi le o 20 minuto na afole tula lua ia fa sauni fo ila tau mo pikina ona tatu walum fanau ile nei vaenga o le oli mole atu le nganga fa malo nganga fa aftai tele lava ia ile fionga fa molalo a sua ia awala fo le tatu por kalame ia o le tato por kalame fo yo leo ia ma le sung le so fo ia tasi tu to va ia awala fo ia le longo pu ili pero tato tuno ia o e ma tu la fono ia ina im faida fo ia ona so so ni mo ila to mo tato uma ia o lo tato nga lo tato ine ia tuno ia o se tali o fe se tuno lo tato ia wa tau ana por kalame nei ia to fangu ai mo tato ia le tau o lo tato awai nei ia tuno ia ngata ile sa o fa ngolongo mai nei ia pie fa malosia lava mo nei tato la to lo malanga me ngaruenga fa vai taimi ia i tu la fono fo yo lo tato a feola nei tuno ia ese mamao ma tu la fono tato sa mo ia ai malo le tato por kalamina ia mo vai fo ina malam na anga la iti ia wale anga ilumo o le nei so fu ngolo tato yai
Tātou porkalame le nei vaenga o le au auli, ia o le ale atu ina atu nei tātou whaafifianga mo lātou o whianga i au mga luenga, nisi foi o lātou o whapena o na whaafonga me le tautona unanga le tātou wala leo le nei vaenga le aso. Ia, o na tu ina atu foi o tātou talafau pe na masani ai li tula e tolu wha lima se ia pa ia li tula e wha, tā li tula e wha nga i le lima, i o le tātou api foi wha atini o le penanama ua to ngā lua toi malau so ia tasi tu tolo waa ia i le afiafia na nei. Ia au le taimile nei, tu ina atu nei whaafifianga mo i la tau lo whenga i au mga luenga pio na masani ai, manuia lavo tau whaiva alo whirima i le nei vaenga o le au hauli. Le ai se popole, le a un
malue lua i ka momu. E ale au mana ale ngu fa ama o popo o la pange isasi. E le fa ka pula ai o i kausanga o le ngai a seka. E mea ka ua i ka kusau makanga se ka weli pale ki mea uma. Ao soa lue, se makua i lue, makua i lue. Anga vale mai pe ka makai. E le mai a i manusia, e o o le fa amaval. Makua i lue, anga vale mai pe ka makai. Lue mai la, lue me ka kome pasai au fa papo. Dale. Ah, amaya me a ti seme sari. Le, amala skigo le wan. Ah, e ali. Everybody go, move it to the left, move it to the right. Listen to the music, sole on my mind, sole on my mind. Sila o le pizza, ulo gai. Bia o lea, o kofe ai mai. O koma, e lei kai kai. Sipa wha malo si kingo, ke ai. Sole o lo mai mai, sau iai. Tausani solo i pungao lau Wa mali e pei o se pese Wa whai lea mawai maluia I ta a o auma I Amerika I lota pia te patasi I le atunu o monu O wapa a pea a inga Awe tangi ai le patu Le fia te patu Samoa Ia te oe Lo atunu E pele pea I le lotoe Lava e tele le tamau a inga I le atunu o Amerika Ai amana tu I le o langa sa o loto Na mana tua leo a inga O aso sa uma po I ona sauni E mama tele tapu a inga Ui Samoa e pe a pai e ngā looi ngā ita Ke pipi I lo ulau lau whaiwa Awe tangi ai le patu Le fia te patu Samoa
fia nga inu e se o te tali tonu e le o so utofi. E moni ai le upu o sasa e posi sipo, e sili lava le ai nga moni. Awe e tangi ai le fatu, le fia te patu Samoa. Ia te oe, lo watu nuku, e pele pea i le lotoe. Awe e tangi ai le fatu, le fia te patu Samoa. Ia te oe, lo watu nuku, e pele pea i le loto. Whawhiwhianga le nei vaenga o le au auli mai i a laine au e lua. E amare pesa u whaingoa ina e pele pea Samoa. Io e pele pea Samoa ia e pe o na iai ia le nei vaenga o le au auli. Io e amana ia i o nai whawhiwhianga ni e wata toi ma whauwhaua ia i Samoa. A le toi o seanga ia o na... tuina mai leo tūlanga i taalonga, i le taalonga o le taalo le tātou manu Samoa, ia ma le au Italia, i le awhiawhi nei. Ia, o te toi mawhauwhau ia vai taimile nei wa matua e tupu mapisi tai e pia, tai le taulanga. Ia ono le alu e su ele mea vo ile le laa e ia ngai o le pia paka. Ia, e su ele a vo ile, no foanga lima tā la, ia so ia vo ile le, e tūtū. Ia, le ala ua ia ile nei taimi. Ia, le ua sau mare pese le fai mai a laine au e lua fai mai e sili pia Samoa, ia e sa o le leia. Ile nei yaso, ia to telefone tātou au le tātou au whaafonga, ia o lo whapena, ona whaafonga mai Samoa, le nei taimi o lea le a ngai atu mo le tālonga mua na manu Samoa, ia i lau whanua o Samoa, le nei tausanga le ata a aloai ma Italia, ia tāpua i fia, ia ma ia tātou mautinoa, ia o le tātou, o le malanga to Italia, ia o se tātou whaatosinanga le lei, whaatosinanga le lei le ngata ia tātou tangata Samoa, ia ai o se vahenga i whaifo, ona mori mawina fu e tangata i la tau o le amalanga atu, ia e ese fu le tali malo le atu nuure nei o Samoa, ia e winga e pi o le masani ai tātou, ia o le wha alo, o le alofa, o le anga le lei, ia ma mea umalava, ia uae umar ta alonga, ia e te ufa apea mele au vahenga ia wa le a whali ta alonga, teilo, e umalor ta alonga leo walu e mailo to o lua mala ufa nau betoe, e o mea e mautu mai mautu tafa whao i nei, ia ma mato mai e wha asino, ia le pakale asa u ta alo i le aso le nei, Lona winga ia a whafonga mai la tau e mai se ia sio tātou tunu i Samoa ia le asau ni mo le tālonga i le toi mamau ia e sau tātou tālonga manuia la votou whaiva lo filima manuia tapo ingo le tātou awa le manu Samoa ia i le nei aso i le afiafi le nei ia e pei ona tali mahalo le tātou o le manu Samoa ia ma le aua Italia le a whaifoi ona maa ua talitala noa toi foi ia malongolongo pui ali i per tātou tunu ia pe ama to lu tu so ya tasi la fiafia nane ile tulanga o ia ile tato ta longa ia ile fiafia nane ole atu natu pe ne tato fa fianga mo ila to o pikina ne tato walo mo fa na ule nei taimi ia le o to 5 minute ona lua whalima, ia wa te taimilina e tele na tu ua ia o ngare whanau, ia ma la to umalawa o lo piki ina ne tātou walom whanau, ia wa tau ona, a ngā ia tu mole piki ina ne tātou walom whanau, ia ili nei vahenga o le fiafi, ma loi lau tau ngā ruenga whaatino, ma loi lau whaile ono sai, e pe ona yaile ne yaso. Ta foilea, ia o leo watu ua foilea onga na tātou walom whanau le nei kuata, ma loi ia tātou mātua. Le wha malosi, ma lora wa foile ono sai, ia a ofia ngai foile ne tātou walom whanau, ia o onga, ia o le onga to tonu le nei tausanga.
Ia o le atu natu pene tātou whaafisianga, whaatalofa atu ia Alan Solomona, kisa pe teli o lo penona mafuta mai le nei vaenga o le fiafi, Susi, Tyrell, Petro, o lo penona mafuta mai whengau ia Sila, ia o lo pena Tiresa Ene, ia o lo penona mafuta mai Sina Leo, ma Fishi, ma lolo no sa ia te o tau, le atu natu pene tātou whaafisianga, mai al tātou whaafisianga, o na tu natu lo lea ia o le tātou a whaasalaunga whaapisinisi le nei whaamole mole pe a mai a le tātou whaafisianga le nei vahanga le fiafi mo i nātou ia o lo o ngā lulue ia i le nei taimi. Na ia nai whaafifianga na nei vaenga o le o uli, nei vaenga le fiafi. Ia o whengai fo le tātou tunu i o tau whaiva alo filima, e ile nei vaenga le aso maa, lora ngāru rue a te o topi e te longa le pesele ana tātou ne ia iona a wo mana tua i loa, ia le a onga savu, ili le ana whai atu o le whai a onga.
i tamiti a onga. Oina fulolea, oina fulolea, tu wal tamiti a onga, tu a pene tamiti a onga, fa pene mata, a pene mata. Wa ma fau, ai tu le vai tu lo ia tamiti a onga. La sa fa i meluntina, Fai mai aluntina, fai le vala au meluntina, fai mai, yo, yo. La iho, la wa fiu, wa la le tamai titi. Yo, la fa mai, la fa ya tu aluntina. Oh yo, tole. Na oso mai ya lo tamai titi. La bola, o yo se, Messi ale yona yo se. Ia lena, o yose lena foro rea, nai whaafi fianga de nei vaenga le awa uli, mai a petiki, ia ma le pesena na, ana le vave, me ana le vave le alu yona, ia whapene, ia o le mea na wa tupu ia yona, ia wa foro rea, ia mano, e ari Katerina. Ia vatalo fatu ia Katerina a mosa tupu, au le penare mafuta mai le nei vaenga le awa uli, ta foi lea o kisa peteli ma iva malatai o lo pena o na mafuta mai mastone le nei vaenga le oli ma lo nga lua Ellen Solomona ma lo lava Ellen Solomona ia mai Mautupel company da lo face company malato tupe tamani o Ellen Solomona malan tamale o tau masina tamai o le mai mau nei Tupel company ia le awali ia ma lo nga lua ia te auto ia le nei vaenga le fiafi ole tatou whaasisilanga le nei whaamole whaamanatu atu le tauvanga au whaipese e kalesia ta ua le musika Moana Choir Competition. O le asa wharaile le aso 5 Julai e whaamutaile le stalaina o au whaipese e fia whaulu. O le emaili o le www.musikamoana.com po o le numero le telefoni o le olua o whātolu whaono o tasi e mawhai o na wheso o tai e lesi talai. O tauwanga e wha moe e whaia i Wellington i le aso fitio se tema luafe lo sumarwha i le Michael Fella Center i Wellington o Aukilani i le lua sumaratasi o se tema luafe luafa tu drop i center i Manukau ia ma le aso lua sumaravalo se tema ia i Kalaistete o le awhaia le Christchurch Town Hall fa mole fa sotai ia fepule ai Helen Moananu tupai i le numera o lua o whātolu whaono o tasi whaafitai lava. Ia, mo au whai pesel e kālesia o pesel e kālesia. Ia, o pesel e kālesia e leo ni pesel a inga. Ia, te e whaiwa e tango vilil tau a inga. O mai o le whali tātou a o ngā pesel langa. O le whali tātou a o ngā pesel ave le tau wā ngā pesel le musika Moana. Ia, o le tātou o tauwanga au whai pese a e kālesia nea le a mata le tātou whaasala launga rena ia le lope te ua alu ia te uwha apea mai ia o pese le a inga pe a alu ai manuia ia tau whainga ia ai o le tātou whaasisilanga rena ia o ai uma e kālesia ia o le alo leo ia se tu ai ngā o whai pese nei ia toe wha i lau ia malau o loto ia malau wato malau malu ia toe wha i le tauwanga pese lea i le aso aso fitu o se tema nei Wellington ia lusu maratasi o se tema i o Kilani ia ma le aso losu ma le valo se te mai Kalaistete whaafiso tai ia whepulea i Helen Solomona tupai i le numera o lua o whātolu whaono o tasi. Okay? Nono winga mo i lātou umalava ia e fia mai se lava e kālesia ia o le tātou tauwanga le na le ua le ua umana tu ina atu manatua e whaangata i le aso wharaile le aso 5 Julai nuali Februari Puari mati Aprila me Juni Julai. Lona winga wale tu mamau le long peyo le vai aso le nei ia aso wali mati Aprila me Juni Julai.
oi o nei le aso lima lona winga ua whaamuta nei ia a matai loa la ia o le tau vanga pese pei ona tō malau ina atu ia i se taimi ua whano. Mālo ngā lue ia mālo le ono sa ia ana le vave le alua le ta moe a iona ia va pe nei e ha e suka molo ia e ale na ta mo e ai ona a tu dia tu ia a e le suka molo ia nai va vi fianga mo o taule nei va hanga le fiafi tu na tu nai fa fi fianga e a war fa fonga merta to tu malo nga du malo ono sai hey ho fa talo fa tu ia pele se fika lo pena ona fa fofonga mai i nai North Carolina ia o le taimini nei wa tea le tu la se fulu le atale tu la suma de tasia la to ia i le afiafi ia malo fa tai e tupu muri au ia lo fa pena ona mafuta mai fa tai lango mai tato por kalame ke le mete sefo pesa mino lo pena ona mafuta mai fa tai o pena ona fa tasi mai nai me le pona i Australia i le nei vaenga le afiafi fa talo fa fo ia ava tu Europe ia talo far fo ile tina ya no fo lo pena ma futa mai le vaenga la fiafi io leanga o yona le e resta ma yona o yona langa tele yona leanga lo te lo yona le o yona le sa ma vasenga alanga tangata hula tele le ala o ave o ya le ulo de tangata yona ia walaki le alofa ia yo le a se manuva pene ia o yona ia wale isa yona ia ma no ari yona ia manu ia to fai va lo fili ma nei hanga ia fi yona o le ata tu le pesel nei mo auto i le fenga yo tato tunu yo to fai va lo fili ma
pa'alongo tu soleo Dia fusi mawia o elewo Ai ole nei o la Malini ai loi mata Whaanoa noa leo ngā Iuinga mawhai ngā tāngata Darling e uana o oi mau E le sui ai o nei manatu Tapi pa'alongo tu soleo Dia fusi mawia o elewo Darling e uana o oi mau E le sui ai o nei manatu Ia ole mea na ua tupu ia iona. Ia, walu iona e whailona. Ia, wa whailona malosi. Ia, ua te ia ua whaalongo atunga. Wa te whato ese mai iona. Walu iona. Ia, ua saua ua whaalongo mai iona. Wa tia ia whawhine. Ia, o na halu ale iona whai mai tala iona. O lana me wa tupu ia e ale iwa. Na o walu ile waa ua usaua le iwa. Le a foloa wale i a le wa usawa le wa wale ni au mea fale le i ia fa atolo la i o le tolu iona ia le anga wa ele fa mahoni na tuli atu e te alu i oi e te alu i oi le vaenga le o e ta o fe alu wa tu e sele me wa e alu fa mai lo mai iona te longa la le tonu o tātou la, o le tātou wolo, tātou e fo i sa la fat, ioi, o ai lola, ala tu lola e iona i nai savai, wanga aru tionga savai, aia. Ai lua tunga iona i savai, ngā o mea e ia, ioi, na o mea e ia, mea lai tunga i savai, alu atu lo iona no nofo, pe ia na fai e fo, ioi, na fai e lo le whapai ponga i nā iona, i nai sa la, pe ia o siri, ioi, ia paiponga ai ona ia mafai lona fa paiponga male to e saua i loa iona ia ona o mai lona na tala ia iona o iona o lo ua no foi sala fai sala fai e aulele hey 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 lu matango fi na wa ilala be asulu ye na yo love for nuwa Le moana ila ile masina O mata ango be dina tawita Filanu lanu wa ipe yo susana Be o se ia eta oto watu manga Afai etele tali tonu yo winga mana isuma tama futa O tele pipelo yate oi ole alapa su e yo tua oila umasima Automati no ua bisia oya ole ma we papusa tawo If I'm a little I love motulea love for your love mot feel love le vale love for ile ea e ma fo ile fuli malesea If I'm a little I love motulea love for your love mot feel love le vale love for ile ea e ma fo ile fuli malesea Hey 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 Se la fai e aurele Hey, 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 hey O anga I whanua malau anga nu O tu mau pe whava vau E ma malu lava o no Yesu Wha mole mole whai maa vaisu Le ai si tasi po linga mata E pele lava o ilo fatu Fai uangalo ya oile alofa male loto mawalalo sauko ila oi saufa ima iyo auta fase ifai le alofi amatai ole no fa longo le se fai mai o se ufu Eva male le alof mutulea la fa yo lo mut fele la valea vale le alof
alo o ka maiki o le mokele mena kumuli whaalo alo malok mo lalo ai awhai ai e sasi ngwinga lau ka koe whai kui whafu vai mai o pule ongo o umanga vai kofia i ai le fue mena ko kongo o lau lau ngai kosi ai nga mau malai fongo o mamalu mau pa ia e wha me melo i ai le loko ka kukala me wha songo sa kukula whai vai mero ko o le ngau fui whaku wha sale le anga lako pule le ngau waku Anga e mau mai pule sale aula vai ko pule malai u fale le ngafulu ma fofonga Anga I fo mo fai mai e pule sa fo Finga o lo malai e si o si o mia e fale lo ku vai singango Le ku malo e pule a sa o lo malai fongo O maki a maki ai u au Pa solo mai le ku sale nga o le kala e mana mana mai ku vai kasi fale Ko le malai o le kamau a siaka Palau di sifo Ma palau le fale fai pule palauli I lo malai fongo I vai lo a Se ua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moi pa i o le kala le lei Me mika I le loko e fai masei Wa sa fala le lei Le moku fai mea mawhai lau sala fai e au le lei Ifa mai le lala le o lo mutu lea La fai o lo mutu fele lava lea Vale lea lo fonga I le ea Le mawa fo I le fuli ma le sea Ifa mai le lala le o lo mutu lea La fai o lo mutu fele lava lea Vale lea lo fonga I le ea Le mawa fo I le fuli ma le sea Hey, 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 hey You want it I. Ia Iona, ia rena wa maua e te niti sa vai fai mai ia te longa. Le aila o le lumana yo ha ule nei sala fat ia e. O le lumana yo ha ule nei o le te va ai atu io e le mativa nei se me ano io e o ta ile sami io wa to e ma fau Iona le termina ile sami. A leo te vai atu fo io le o le tamai ta ile matino no fo a ele ngase io ele ngase le tamai ta ile matino no fo no winga ele to e halula io o au o sala fa ia le tali ia le nala ia le pesele sala fa ia au le ia wan fa fonga mai o tato tunu ia wa va ile le mana ia ia fa Iona ia wa va ile ia le mana ia Iona awane e to e fa na ia sauro wa tauna e suia ia pele au Iona ia iva malatai iva malatai va tala foria iva malatai ia alu ese poi fu malo lava uso ia o mafuta mai nei va ngala fiafi ale so ia sunga ia alu ese a poi fu sale pe no mafuta mai ngata fo idea ia o le mamalu la hotel le tatu no pe no mafuta mai sau waso tofa ia tamasai pipia ia tamasai pip tamalo sa waso la nga ta o lesi tangata le e tailo o tangata ni elele yona a nga hala na le anga yona ona wa fa wo pipi tamaya ia tamale o sa waso tofa ia tamaya matua ilelele ya ni me tamaya va talo fa le sa waso le penor ma futa mai ia ma malo le tatu tuno o le penor ma futa mai nei va engo le fiafi o fa ni minute o te aile tu la tolu ia ile tautua ma unanga le tatu wala leo le nei maenga le fiafi tu na tu pe ne tatu fa fi sianga ia wale fianga i vo le tatu tunu ia isi au manga luenga pe ona masani ai malolo ngalu lue malolo sai mo la tau ia ole a nga ia la tau faiva yo la tau ngaluenga le fiafia na nei malolo ngalu lue malolo fa malosia te tau io tatu e sa o ia fa fine ma tau mai awa le lava unga ia le chop io la haya tu lo no so foi ngami se tau yo ta malolo a me le tala a va fin na lo no so foi man a ele lava unga ya le chop a le ne lima io malolo nga lue tu na tu pe na fa fi sianga mo auto ile nei va enga o le fiafi Early
it's a smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile lower. It's a smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes to rain. You know what you gotta do. When you're down, smile lower. It's a smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. Smile will ease the pain. Nai va vi fianga nei vanga o le fiafi no suma le 2 minuta o te ele tu lai tolu mai le ni folo amre peso fa ingoina ata io e mai ata iso o se mea io ata i lau ngā luenga io ai fa alongo atu a halu lo waso wa ile lava ata io a sautanga tatu lo vai io lo to mau lalo e ata io na ata fa ile vai na it's okay na okay Ie, ta wale ata, ta wale ata le nei vai ngole fia. To sapo la sau fa alongo atu e le la vai tu lango fe au manga luenga pe ona yai wa e fa alongo atu saulo wa mole le manava vatu fa fonga mai la tunu ta wale ata le fai mai si u por pesele mai au te fa u au lava nei mau ta to le mero fa u ya tinan o ilo e matu e o le matu e o le e vo le fa ai que diga que fa u não te fa u hatile no o pio se a le me ai fa longo tu ai po le ale tu lango peve le vea peve o le ulu waru le ase au manga ruenga ata nyoe ata ia mai fa ia au fa ngar ruenga malor ngā lue, malor le on sai, fa malolo si mai, le ua toi tasi le tu la, tātou mana fa atasi, ai fa pio le te va tu le fe alo fa ilo uso le au tafa vai sister, ma ai au te fe alo fa, fa le ngai mai, o le ua alu le taimi, o hau fo, te fai sao ia, o hau fo, o ufia va ai lau fa da. Wa ufia va ai sa fa na, o ma fu anga fo na lo te fai ngalu wenga tu ai nei mea. Ona lo fia ai sa fa na, a tonu fo ia na te fia ai la fa na, ngalu du mai, chato ngalu du fa tasi, ia e va ve fo ia ona uma ia ngalu wenga nei yaso, ia ma tato wa nga ia te lo le fale, ma lo le ngalu du ma lo ona sa ia te o tau nei yaso, ia a fa pe ua a mata fo ila to si fia la fiafi, ma lo le ona sa ia te o tau, ma lo le ngalu du manuia te lo tau si fia le fiafi le po na nei. Ia, te o seanga, vai peo le tu lai fa, ia e sau te ta alonga le tātou o le lima le nai sa moa, ia a wha apea fo i o le nale, a iei niso i lātou e matamatai. Ia, si o tātou mata, si o tātou mata, ma si o tātou waia, po le asita mo whainga te tātou au. Ia le tātou au le manu sa moa, ia i le nei aso, ia mata alonga le tausanga, ia le ua uma fo i suka, ia suka, le ua uma tu fo i supa la kapisa o tātou tala noa,
ia le ala o tātou o mai loa la i taalonga fo i le ungo i o taalonga i au te tele le a tātou talatala noa i au ai o mara taalonga le afiafia nā ni le tātou au wale manu Samoa i au tae au tae au ia ta alo le tātou au lo peleki i ole au se tālia ia o au ia le ale ata alo ai lani enge lani au te tele ia ole ale ata tātou wa ai fo ila le tūlanga o taalonga le aso tae au ia ma le nei vai aso ma le wha ngasolonga to le nei masina ia ma tātou wa ngai atu le wha ingo te tausanga si o tātou wa ai po ai au ole a champini fo le nei tausanga ma lo nga lue fa ta lo fa tu ya Aaron Sila lo pena ole afa le so le New Sila sa tau na alu so Aaron Sila ra na futa mai au kilani fa ta lo fa tu le sunga ya ku rene tongo Samoa ya nga ta fo le tausanga fanga io se Sani, malo cha sang fanga ia nei vanga le aso. Ole atu na hatu pena e tātou whaafianga mo o tau nei taimi. Malo ngā roi, hey, ho. Ia, malo sa ia te o tau whaivalo whilima nei taimi. Tui nā atu pea tātou whaafianga mo le whaafonga mai le tātou tunu.
Nai whawhi whianga mo o taule nei vaenga o le whiawhia o whengai furu tātua tuno o ea i whi au mga luenga pe o na masani ai mālole ngā lue, mālole ono sai whaatalo whātu i a tupu muni au o le penona mafuta mai sau o le ola taulia o le penona mafuta mai le nei vaenga le whiawhi ngā tafo i lea ia o fisa asiata pena o mafuta mai lungo le tātou YouTube le nei vaenga le aso mālole ngā lue, mālole ono sai le nei vaenga o le whiawhi a whapea fo'i o le ua e lungo le awala le taimili nei o te lo le taimi pisi lava nei o tātou ia i le aso wharaile le nei ia ona o le ua mānawa le tele o ngā luenga ia ua pisi lava fo i mātou nei Wellingtone o lungai au ki lani o au se tālia ma so se va Amerika so se va enga lava no lo o e malanga ngā iai a whapea o le ua e whaafonga mai o lo whai lava sina pisi o le tua lalo ia ma le a walusia fo ia o le la au le tātou o nanga ina ia maua pēne nganga ia mau le to o vai ia mau ale ono sa ia aua lava ne i whaapapole hina fua oi pau ale mea e tatau ona e vili le tinao le ainga pole tamao le ainga hani aua e te popole ia e le o la vea le ta avale ia ne te ua e whaapea pole hame ua utuai atuai o le poloka o le poloka o le ai le whaala velave le ilungo le awala ai aua te popole o lea o te okei ia o te tau nuu atua le whale le anga o le whai mai le tau tua mna una ngarisi ufonga le lau mua e te tau ona lava le on sai o lea lava on sai ia e whapena ia maua pele on sai le nei vaianga le fiafi a fia ngai lo tātou tunu ia i ngā luenga pei ono masani e ngata fuilia ia o la toa mānawa ngā luenga maua pele ono sai ma lor whaatoa toa ia o te ilo wa le lava ia o le lava o tātou tino wa halu ia wa halu fuile aso ngā lue ia au te pole a e whaalongo atua vai lo tino ia to e mawhau fo ringo tinale ainga ia mawhau fo ringo tinale ainga mawhau fo ringo whanau ia ma fau i fo ringo tama ia ma fau ia e ha pena e alu wala ta valu tu fa longo atu e fa pena ia e alu wala ta valu fa longo atu fa fonga ma va so ma va pe o shot pe o sa e mese ta o se le lava o ma fau lo fo ringo tinale ainga na to ma fau ai fo ringo tinale ainga to te mai lo ma fau ia alu watu matatu fa fi sianga ia wa tile to mo wali simalus ia ma nga ia lo to e fa fo isi ia le marosi pe a fa pe ala na e alu le tai au na e faile le tinale ainga hani o te alu te fainga ruenga usa wat
ai ava pena e halu o le vesi lua le lua lau fai le io wa te tau ona toi fa ma folo le fia fine io alon ngalu se o to va ta lo fa ti a per se sua pena ma futa mele nei va ngale fia fi ma lor ngalu e ava pe fo yo le lungo le awala nei taimi poloka i lungo fainga i lungo o fainga malanga i lungo le awala lor on sa ia te to au to te pole le ale atam fai tu natu nei fa fianga e fa ala yo to fonga ai ia mauti noa i o tātou wo o le tātou a inga le nei vaenga le siafi o le a tala noa atu ia tātou wo o le nei o tātou a inga ma le fia i le nei vaenga o le siafi ia manuia lava ia ngā ruenga o lo whianga iai nisi i fo i o le tātou a tunu tātou a inga le a ngā i fo i si au ngā ruenga le a siafi a nā nei manuia te leo tau whaivalo whirimare nei a fiafi ma i tātou whailo ai pea o lea lea tu nātu pea nei whaafi fianga mo o tau i le nei vaenga o le a fiafi. Malono sai, malono ngā lua ni malo telo te tātou tunu le nei vanga le fiafi ngā ta foi lea i o nei tātou walam whāna ua onga, i o lea ua la malam whae u foi nei kuata, aso muli nei i o nā ngā ia foi le lātou tuanga luwa i aso, malo lava i a tātou mātua, ngā ta foi lea nei tātou whāna u malo wha malo losi o tau i ngā lua i a tau i a o onga, e pei ona iai o tau le nei taimi i a o le nā, o le suinga le ua iai tātou le taimili nei, ia a le tō anga le tamai titi le a onga, ia o le ale ai fo isana ia mea o ngai maua, ia ele a matatu le nei taimi se ia o le fai unga, ia o le aso
po le aso lulu mau le mano te matamata i le taalonga su sampinia au tamaita i under 15 na ta alo le kolisi maulunga o tea ia male matamaita i le aulea St. Mary's ia sa over ai le malulu ia le talano atu nei amato nei New Zealand o le malulu na fiafi ai sa over ai le to tele o na ia tatou matua sa moa sa o mātou whailoa i le nāwhia whima o lātou taupati mai foi ia au wale tapo inga o ta alonga foi to tele nei tātou walo ta mai tai sa moa ia sa ta alo le kolisia au tea fa pea foi le kolisia St. Mary's i le nāwhia ma nei le ta alonga mau wale fia ia mau a foi lava no fa atasi mana tātou mātua e fa fitai ai foi nei tātou mātua ia i le lango nei tātou walo whanau a peso ngā sampini lea o le final lea sa fai le po lea salulu. Ia ma manu loa i loa ia o tea le kolisi a tamaitai. Kolisi maulunga o tea i le aua tamaitai under 15. Suma le 5 tausanga i lalo ia i le napo i ai e lua suma le lua ia i le lua se fulo le St. Mary's. Ia e leo ta alonga ia ai o le tūlanga sa o tātova ai o le taupati a tuma le tausanga e o nei tina mātutua ia tina matama matua ia ua matutua lava ia ai sa nga ia tule na po le malulu ia awale tapo ia ta alonga pe o ni lato fa nau po fa nau ala to fa nau ia mana ia fo na maftanga na fiafi nga ta fo ile ia o se tulanga fo ile leo ese mai ai ma inga ia maru ese mai mal fal ia awa ia tulanga fo yo lo nga ia to ia tato fa nau ele ngata ile spoto salalau ia au tūlanga fo i ta alonga, na ia tele, ia ile nā fiafi, ia ai o le wha manatu māsani le tūlanga le marulu, olo ia i tātou taimini nei, ia a wha pēua marulu tātou, ia e ta tau lava, ia o na le tūlanga le wha mawhanawhana o tātou whalem tūlanga o mawha pēna, ia o na ua marulu lava tātou, ia ile nei vaenga o le fiafi, ia faatalo fatu ai foi lato umala wolo mafuta mele nei vai ngole fiafi tu na tu pene tatu fa fianga mo utou ile nei taimi a fe ngai fu tatu tunu ia isi au manga luenga pe ona masani ai talofa lava ile tautua mana unanga tatu wala leo ile nei vai nga ole a fiafi
toi whatalo whato le whaupoponga o talafou mai le si ufofonga le laumua mo le nei vaenga o le awauli. Ua whaailoa le au sue le umi e tatauna whaonga ai e tamaiti masini teknolosi po o screens i totono po tua onga. E ui e mawhaiona avea masini teknolosi ma mea whaingaluenga tā ua moa o onga peitai e tele a fianga i le soifua malolo ino whanau e ao fia i le mango o totono mata vai le tino whaale e tonu ai le whaalongo ma le whaau sofia ai e whaiani whaamalo stino. E tu sai masuesuenga li Universitea au Kilani na mawai o New Zealand o le isia tunu o le lalolangi e maua lunga le numero o tamaitia onga e tele taimi e whaalu i lunga o masini teknolosi ai mai se i tamaiti maori ma tamaitia onga e o mai a inga matativa o le tae ona leilana tu ina atuai e le au suesueni ta i ala fou i a onga ma le whaamoe e fesosoani ai i whaia onga e whaapaleni taimi o tamaitia onga e whaalu i lunga o masini mo tamaiti loifo le tailua tausanga e le te tauna ave i aini masini a wale tausia le lei o la tau soifua maloloina. Mo tamaiti e le vao le taiono ma le se fululua tausanga le matutua ia awana isili atu ma le lua i tula e whaaonga ai masini teknolosi e iaiko me piuta, iPads, tablets, maisi, mai le taisfulu tolu i le sfulu valu tausanga o lo o whaamamafa le whaititia o le whaonga anga o mea whaalongo e pui mai ai i afianga o le whaalongo ma e tataona whaia siaki masani o mata. Ua whaamawai tasi o polo fesa o le mawhauwhau Marie Bismarck i le mai ai o le tausanga o ia whaia ngaluenga e tutusalona mamafa mangaluenga e whaia e fōma i whapitoa e toa tolu. I le whatalatala noanga ma le 9 na taua ai e polo fesa Marie Bismarck o lo o ia tausia le silia ma le tolu se lau o tangatanga se ngase i le whale mai o le soifua maloloina i ka piti o nisio e lātou e matua onga a fianga o le mawhauwhau. E silia ma le lua se fulu maasina o ia talo sanga i le pulenga ale Health New Zealand mo se whaailoilo e whaapipi na ilona ofisa e o omi pe aia mo omia se fesosoani peitai na te ena le talosanga aile i o oile kirisimasi. Sa fautua ina le whaalaputoputonga o le soifua malolo ina le lalolangi le WHO ia to atasi le fōma i o le mawhauwhau e wa aia tangata e se fulu whaafe peitai e ono se fulu afe tangata o le tu malona wa aia e Bismarck e tu saai mali boti. O lo talia ele le tio New Zealand se matalanga mai le matanga luenga o le soifua maloloina a New Zealand. Na whaamaunia mai le One News i le tae awana leila, le whaititia ai opo o le awhaali ai le ata whaasolo fōma i a New Zealand le Shortland Street i le tausanga fōu. O le taiminei e 5 po o le vaiaso, o lo o maimo ai i lungo le TV lua. Peitai, ua whaasilasila mai e le TV New Zealand ma le South Pacific Pictures. O au nanga e tapenaina le ata, o le ana o le tolu po e mawhaiona mai moa i ai tangata, pe a o i le tausanga fōu. I le amatanga o le vaiaso nei, na whaali ai e le Minister of Asala launga mawhisota inga Paul Goldsmith o le asuia le malotu langanga wa amoata ma la ata o whaasala launga i lungo televise mo whaalinga whaaloto i whale. O le asona na fina whaatasia tuai nisi o le awhaingaluenga a le sifofongo le laumua i se polo kalame na whaataunu uina i le whale mataanga a le te papa i Wellingtone. O le polo kalame o le whewhaasoa inga a le awhaitofa i mataa upu e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vao Siamani Samoa ma New Zealand. Ai mai se le taimi a opu lea e Siamani Samoa. Sa whaimalanga mai i Samoa le whaululunga o le whale mataanga Samoa o lo i Malifa le a fionga utu whaasili Sharon Rosita Roma e whaasoa i le tāua ma whaalawi loa tala anga ma mea sina o lo i le whale mataanga na saunoa utu whaasili i le tāua o le polkalame na whaimalanga mai ai. E se le taha ua o le awanoa le ua mawhai ona o awai mai ngai e le whaapea ona o le whale mataanga le fo e whaia o masui le mataanga luenga a unga manga noo ia me se le malo Samoa i le tamu whainga lava lea i le tato i le matawhai o i lea le whale mataanga e me se le whaalawi loa ina fo i o lea matawhai o i polenga luenga nea o wai e mo ia i le to tele nisio la ato e a la ititi se awanoa mo i la ato lo whainga luenga i le tū lea a o le whanotanga lea mo le ua whaia nei lea so te whaawau tae au.
e se le tā o le a wanoa ono le mātou ngaluenga so tau au ma le te papa o le Museum of New Zealand. Ono le mātou ia ngalulue whainga pa anga mai tausanga wa mawai o lo o whaawau pia. E mai se le atina e ino le tātou whale mata anga i Samoa. Awa o le so ta inga nei manisi o whala putonga i nei i atunu mamao o lo iele anga wa amale to mai i mawhai o na sosoani ato tātou whale mata anga i Samoa. Ia wafu ele atina e ina fu ele si o tātou ia whale mata anga i Samoa e lai titi. Samoa moli mai le whaamalosi au a le awhionga utu whaasili i tangata Samoa o lo o au mau i Samoa. Ia o le tamawhainga whalena le tātou whalemata anga ia awane ia i le tuenga mawhauwhau i lea wana na o tuwisi o atu tātou whalemata anga a. E lo o tatala le awanoa mo tangata malapa. Ma al temi fo nei ele ise totongi o tātou whalemata anga. E fuli le ulufani. Mai e o le naunau ta inga fo na le mahaloa e mesi le whalemata anga. Ina ia mawhai ona ia alo mawhanau. E o atu e mai mo mata. I tala anga fo e manisi o meo na tutupu le tala fasol picho Samoa. O lo o whapena o na teo malu i le whalemata anga. Mai tele fo inisi o whaalawiloa. E mawhaiona o inai ia le ia halo mawhanau ale ngatai lea o tupulanga tala vau. Ia manisi fo i o tātou le au matutua lo no fo le whale. Ale maua le awanoe o atua ia mai moa masi asi. Awai le ise totongi e mai moa fua. O nisi o le au faitofa i mata upu e whaatatau i tala whaasolopito o tala anga i le vaosi a mani ma Samoa o ni alo o le atunuu na whaasoa i vaenga ese o suesuenga i nafa matala anga. O le awhionga le awha Wilson po Alka Kraus na whaasoa i le tala anga o na tua a i le taimio pūlea ese a mani Samoa i le vao le awhiwa se lau i le awhiwa se lau sfulufaa na afuai ona to atele tangata si amani no nofo i Samoa e o mai le aso. O le awhionga tongi ele lei Dr. Safua Akeli ama o le whaululunga o le vaenga e nafa mamata upo tala whaasolopito maanga nuu a le Pasifika i le whale mataanga whaavao maaloa New Zealand le te papa i Wellingtone. Sa whaasoa i le tele o mea sina o lo o te wina ma whaalau i loa i le whale mataanga. O le itulai ono i la fiafiana nei, e whaasala lau inai mo le taimi muli tala fau maasani o le ono ale au nanga whaasala lau ale News Hub, i le mai ai o le tolus fulfatau sanga o whaasala lau tala fau i le atunuu. Na whaamuta le pūlenga le Warner Brothers Discovery le Polkalame, mai lata i le tolus e launga luenga ua a fia. Ua palo tale pūlenga nua au kilani e te te atu i fofuanga le malo e si iti ai kilomita whaatulanga ina mo le sawa i lungo le awala. O lo o manana o le malo e solo i le whaititing o le sawa o kilomita whaatulanga ina i le itu la i lungo awala pei ona whaia le leiba. Ua fuafua le masino i ulai o le tausanga fau e whaaulua i se tu la fono fau e si iti ai kilomita whaatulanga ina i le itu la mo ta avale. I le masino te se mana saunoa i le minista o whela awa inga Simeon Brown. Ua whaatonuina le ofisa o whela awa inga mapulenga nuu i le atunuu e tau fianga luenga o lo whaanga solo e whaititi ai le sawa ta avale. E lena o au kilani ua te ei whaatonunga le malo i le toisui ai o fuafuanga o awala o nao le saunga le mu ai mai se sone e ia a onga. O le vai aso fau le a avese ai aso malolo po o aso mai tutongi o le COVID-19 mo le au whaingaluenga a le soifua malolo i na New Zealand e ui i le siitio le numero tangata e maua mamali liu i le whaamai. Mai le aso sfulfao i ulai, o le a le toi mawhaia e fua mai o tausi mai maisi au whaingaluenga o le soifua malolo ina o na ave ni aso malolo tutongi mo le COVID-19. Na whaatonuina e le pisa a na tangata whaingaluenga e tusa male luas fululima afe o tangata whaingaluenga mo le soifua malolo ina ia whaawa upea o nanonofo i le whale pe a mamai ma whaafeso o taile uni mo se fesosoani pe ai ni whaafita uli i a lato pūlenga. O le ato tu la ise ali ilu mo le whaamasinonga i le tele o molianga o le talepe whale malinga oi i le tele o ngā o ingai supermarketi au kilani i saute e au fia i ma le taunga whai e ngā o i le lata i le 2.5 o poloka suka lati a le wetaka na tā ua i le sātini sinia MJ Riddle sa whai aso esu e ngā leo i le amata upu i vai aso ua tuanai.
Na tausola e se ailea li I mapoloka sukalati e lua se lau whātasi, mai I se whale o loa tusalia ma le tau au whai, e a whe tolu se lau whaasfuluiwa tā la ono sfulusene, na mawhai o na puei na skula ti ma toi whaafoi o loa, o le aso valua Iulai, o le atoi tula e ailea li I tolu sfulufitu tausanga le matua, I lumo le whamasinonga whaitu malo a papakura. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. E whaamalole ona sa ilo tātua tunu ule nei wa yaso I tiute whea o mangān. Wenga, e usi mea lau whaafonga I nisi fo I nei o tālai meo lo tutupo isi o tātua tunu I Samoa. E ui ile telo porkala me whaalawi loa mauna I ilo tātua tunu whaal soi fua malo lo ina. E lawe ina pe pui pui mai I o tātua tangata ilo o atu le tino puta. Pei tai o mai ta wina le soi fua malo lo ina I ana reporti wha mawina. E li li whalawa le to tele le whanumero le atunu, e ila to e wha au popo pele mamafa, ma le tino puta. O te tono matanga ruenga le malofa pena fo I wha ala poptonga tu mo oti, e o antu inisi o pisa nisi te tele, o lo iei ala to so o whaatasi tu langa I ta alonga, e whaatu teia pe wha ngā solo le te me mai ai ngā ruenga, o porkala me sawa vali e nga I le maunga po le taulanga I pia, Peitai, e naoni nei pona lava e lusi mo se teimi, ai toe fo I lava I le mea tuai. O nisi o vaenga wa mori mawina le soi fo mano loina, o tau mafa I o lo whata wina I fale einga wha pena fo I fale einga I te whaala, o lo mori mawina I a le o atultulanga e ofa le sua mali o tau mafa wha tau, o le ova foi o le o ona po le masi mai tui nei tau mafa, mai o nisi nei o vaenga e au ona sila sila I ele soi fua malo loina. Mo se ta iala lima ta I te inai le tele o le suka po le masima, e tui ne te tonu o tau mafa o loo kukaina I fale enga uma I le atunu o. O porkalambe wha ngā solo e wha manatu ele atuanga le lusa fulma le lima tau sanga, o talu ona wha vai mai le pūlenga o wafu mataulanga. O whaia e se wha alualo mani mea alofa wha abitua mo I lato e to tonu, o lo to toi mai I lato o malawa na a mataina mai le nei au onanga le amatanga. Whai loe le fionga le ofisa sili, ia so alo wha le lima kuresa so alo. O lo a fie fo I male to a whao I lato I le nei wha ata ua, wa ta I lusa fultau sanga o antu le lusa fulma le whatau sanga, le lava o lo au auna pia mo le atunu I le vahengon tanga wenga. Whaatasi la malesa avea maurua I pule sili o le pulengo wafu I le awhiv se lau iwa le fionga papali I ulu malautea John Ryan. O le fionga so alo o lo avea ma ofisa sili o le pulenga I le temi nei. O le lona ono I le o le whaaso longa o pule sili o pulengo wafu mataulanga. Watati atu I le kapeneta le tau sanga le soifua malo loina, I se vaenga tupe mai le se leni lena tati e se mole misela, e fausi e se no whanga e teu maluina ai vai la au mafuala au le mautanga sanga se ulumato tua. O le ase singa fo I le kapeneta lenta I te ia le fionga le tamaitai pandemia, na whaalau wilo I le sui officer sidi o le tanga ruenga, I a tanga loa Robert Thompson, o le ato e whaale leia a toa potu o le vaenga lona fitu po le Ward 7, o le a avea ma wha leo o mo le whontanga te itai o malo le taupulenga o le au suia mai lutatu o tenu, leo le a whaingoina o le Chockham Ward. E tasi le miliona tā la le vaenga tupe len whaatati ese mai le tala whaatatau au tu o le tupe, lua whelua tolu lua whelua wha, mo le tāpe nanga Samoa I lea whontanga. E si lia male 5 miliona tā la, le ole a fausia e le malo au se tāde e lalo la nafsoso ni whapaanga ma le malo Samoa, le mota fau o le ofiso le fono, e so o ane I tua ma le mota fono le parlimene I tia fau. O se tasi le neopoloketi na whaatatia mai le tausanga e lua hafese fulma le lua, le whato a whatau no wina. Wa mai ala sau ningo suai no le palpala o le wha e longa le amatai no le nei ngā ruenga,
Ma ua whaalawi loa fo male ato ngā ruenga lea e whonga whale tonu. Ma ua whausia lona whaavai le tūlanga mā walunga. Ona o le tūlanga le no whanga le a whaatui nai. E tua whale i le tonga tongo. Wa pesosoani i le company telefonia le Digicel. E le ati na e o le taalonga soka i te tondo le atunu u. E tawalatu le asosi soka Samoa. Wa o lātou saini ai le sia ki 5 wafe tā la e whaatino i porukala me mo le ati na e amata mai whana wā onga. Au se tasi o le vaenga o le se leni au fia i le se wafe tā la. E whaatupe ai me o lo mo mi e whaatino ai porukala me e au fi ma mea ta alo. Lea o le a mata i le liki soka i le aso luse funma le wha ma le aso luse funma le lima o le masina le nei. Ma le fuafuanga i o atu fo i sala fai le whaatinonga o le Apollo Kalame. O tala fauna o le whai ungon neiva yaso manuia te lalo tātua tunu. Whasoi fuia. Kau koi le kua. E kui folo kingo le palpala. Ke le wha maanga lo e. Ko ke ka i la kuku ko wai ko fia ko pula i whamua. Whafo! Se i la foa ia le feitanga inu ule aina. Ua loa tau sanga o lo o e u pea lei u afa. Asino manga otsa ele o fanua masuafa ai pe ai sea ea ua e na una Ya, whaatalo whātu pa e morunga te tātua tunu ule nei vaenga o le fiafi, ma loro ngā rue, ma loro nsai, ia, whaafitai fo i sunga ta se salam sam nga te fo to fine ya ana fa solo ya mo tatou telefone nei vanga le fiafi mo sis fa poponga le tula valu le asonga fua ya le taimini nei ya wo mo tatou por kala mi mulo le foi fa tini nei vanga le fiafi fia lava ya le ma va to lu fo i male sunga ya tasi tu to va ma yava nei vanga le fiafi ya wa tatou ap foi fa tini nei vanga le fiafi ya ma lava tasi fa malos. Ya, whamalo te fwoi, Jerry, whamalo fwoi, ia le, on sai fwoi, wa fwoi le whawino le tātou tau tua, le nei aso, ia meisi le toi tū la muli muli le tātou unanga, ia mo le tātou atinu, ilunga le ala leo, ia whapia fwoi lunga tātou upenga te whailangi e pei o na masani ai. Pukala muli muli le fwoi whaatini, ia, toi whaatalofa, toi whawhiro e tu tātou atinu, ia ia sa o le ia, malola fwoi le on sa inga luenga fwoi le neva aso, ia le ngata, ia pe foi ona le sunga la wano ati lawa e mesi foi ia Sabina Kasiano ia le tātou au whaita news ia mori foi whaftai mo tātou news o nei foi vaiaso ia le mai tau atu le tātou pitonu unei po rua Terry whafo atu le tātou vis whasala lau le surumatango fio le la ia mo ila vale pe o tau paolo mai ia le salangi le nei yaso ia manatu foi olo sa fa pena foi ia le nei foi yaso inga luenga sa fianga le tātou atunu ia ele ngata i tonu ainga ia me se foi tono whare luenga malunga la wala ia a le tu tawai ia o le vai aso le nei ma le aso le nei ia le mai ai ia o ngana i whanau tu wafa i whanau mo lua vai aso tātou New Zealand nei ia sa o le nei ia wa whaftai e foi nai mātua o lo whaiere lātou ngā ruenga o le momoli ina maripikina o nei tātou whanau ia o malolo ia ai o lo ia ilam foi ia onga o lo whaia pēa ia lātou te whaawau pēa lātou
A o ngā fo i e mona ia I tātou walo laiti. Ia a mata fo I le vai aso fo. E sao le ia, ia wa e tu ua o ngā ia, e ia I wha apolo kala me fo I lele, anisi fo o nanga e ave ina I whanau I wha o ngai fo I le teimi o tu uanga. Ia e mo nei tamai I whanau wa onga, ia e moli atu wha malo, ia ma le wha lo tele fo I le tātou poklame, ia malo lava le loto tele a wa fo I le whianga I ma onga fo I le tausanga, ia mese rangi nei kuata wa whainu manuia. Ia le a mata fo I la ona mamoli tātou, ia nei whanau I lewa iaso, ia po ista mai tile la mamoli a nani le fiafi. Fale o le to ina malo mutua, nana mpapa, ia whati ngata ringa fo I la uni ia nei matua, ia awa, o leva fo ina mana na o ian sto ina masilo matua e fiava ai sila whanau whanau ana I la whanau sa mo I la fo I la fiava ai e le mana fo I umi sa le mele la iai matua la mana fo I tu o luva yaso ia mantua a tu luva yaso e tau ina ave stupe fo lele ave mal tupe fo lele awa ele awa o tamaiti ia ele fa pe ele fia ia mo I lele ia ia fa malo fo ia la tau sa nga lu fo le yaso ia me fo le yaso Jerry malo la on sa ima fa malo singa luenga lei malo la fo le sa le yaso ia ai o le nei fia fi Jerry le wa fa nei minute talu ona amaterial talo ngal tatu manusa mo le o lo fa sa lau tu sa o le ala ata le TV tasi New Zealand ia masalo fo to tele tatu tinu le lo mai mo le te mo le fia fi ia talo ngal va le manusa mo ia ma le aua Italia o lo whatanuina le Malay le Apia Park ia I Samoa. Ia, toi ma ne fo e tātou o sin tātou pese lea. Ia tātou tal no fo lai nei vaenga tāu e longo pui li fo tātou tinu langa ia tu whaingon vai aso Jerry. Ia mana ia la tu na nei fa fianga nei taimi mo la tolo fenga mga ruenga. Ia ngat fo la tolo tapo ia ta longa nei fiaf. Mana ia. Kuka
every time. Ole ke mai, walu pese sawai, pa masani ai, saulu mai, saulo se iba ai, tombo mukuka, sa e pa tuai, alu siba. Every time, ole ke mai, walu pese sawai, pa masani ai. Nai whaafi fianga nei vanga le fiafi ina o suma le 2 minute o te ele tula whaare tau tona unanga le tātou wala leo le tasi ono te sima le tasi whamo ile nei vaenga o le fiafi ma lori ngā rui ma lori no sai asi kolo ma le tātou manu sa mo ari tasi Ioe, sao teru ia le fato a sfutol minute taluna mata talonga ia a lea ua sikoa le tātou au ia lea usau ni atu sunga Angelo le wila ia al polo le pau ia na wa al polo ova fitu le tātou manu sa moa ia le aile awa Italia ia pei o le tulang fo le sofa il tātou laina itua lea na mawai le sikoa le tātou au ia lea la ua manu iai le ua fitu ai i le manu Samoa ia ele ai le awa Italia e meta watu le mana ia o le amatanga le tātou ta'alonga Jerry na ia le amatanga le ta'alonga tele o le avanoa le mau o le tātou o le manu Samoa ia paua le vaenga tau na whao ngā le avanoa ia ma wa i le fo le tūlanga lea ua le si vaenga le mana ia mai tātou Samoa mana ia le tau ia mana ia le tau le tau mo na ia tātou tanga ta alu ia o le mana ia fo le tātou le sifai le tātou manu Samoa nei taimi ia ai tarsia e tu mau i pea le fo le malolosi ia o le tātou au le 20 minute ia le aulea Italia le to po foi se lilo le tātou tunu ia le ro ta allo le Six Nations foi le Britania ia le la o mai ia si tātou mata i tu pea le whangasolonga le tālonga misalo na o fasalawina le TV tasi a New Zealand ia na to telefo le tātou tunu o lo mai mo ai ia na e foi le lo alu pea le tālonga le taimi lei ia au te manatua so la so manatua fo ia so la o ta alo me o ta alonga va ta alonga ia o ia tangata po le fa tali mai le ia taimi fo le malos ia na le ba ia le taimi le ai mango pula ma ai mango ia na ona i fa manatu le fiafi teri a fo le ia tu le fa ingol va yaso ia o wa le tau ni so taimi ale mai tau atu le tau wata yao ia pe lang le leita tu Wellington ia ai ole to tele fo i la tau ole a ngai fo i wa fo ile mai moino ta longa fa na wa onga ia mai fo kalapu la kalapu ia ile so ta yao ia na fa manatu pe le tapo inga ta po ile le ia ta longa na fa nau ia mi fo i ta longa kalapu na ia manuia o le amalo fia a feina fia na ia men le sa tala no toi val le no check check toi ia o le pole so lulu ia te vai tu na te mata ta longa tini pe plan me walo ise uso ta longa tini mata mata ia pa vai no check check ia o la ese fo le mele o mafo ia o ta longa tini la o mafo i ta longa ia te mai ta mana ia o no te lo e fe tau i le mele o te mafo ma le fati no ngala fati no te mai ta longa ma fe tau i fa lo leo je ia i foi le pe fa to ngane foi le pe talia ngo fi pe afa wa fa lo meta mai tai fa to ngole wa to ia e stai fo ia stai awa ale le fa ia o ia e te tau foi no sta le ala wo ma fo le no check sector ia le no fa to ia o le mo o le tau su esa u le tau su esa u official le no fa tu ya ele o mana check sa tu e tali mai o na tia no o va le aila le ala ya no vo ya ta mai le volele o tu ma fo watu o tu ma fo watu o te rea o nga le fisio o no te loa fa pe o ia e ta wan tongi ala ngai le fengo fia pe fa professor talo ai mana tu ala o ha onga o le afu
o le taalonga le tataalo o nei tatou along whānau. I mana o mia le fufua mai o le foile o le ata mai o tatou mātua. Ai a whapera te mana e tutou. Ai set. E te langa na to sui fo la lo ma fo fa. Ya, o le ro to sui lo ma fa te le fi. Ora ninga o fa tu pe me stanga ni ani e le to ngi ta to ni tana ngi te ya malo. Io e per tu langa mana ya. Na ia pe ona e tala no fo I tu langa tapo inga. Ya. Te le ona I matua sa mo. Mo. Sa ia ile po fia le malu lu yo. Ya. Ya ana to tele na ia tato matua sa langa wina le talonga nei ia lum fa no toma ita ya mana ia talonga man malo au te lo suma le lua ia ai lua se fulu ia St Mary's ia ma o se te mo mo nei wa man malo le under 15 au te ia ma se tulanga le leite le o le sivang o le to atele ona ila to in ta aluma o St Mary's o ni so alum fa no o tato nei poro ia sa Wala una sen Mary's ne Wellington au sa pini fo. Sa fa alua sa pini tau sanga te ni tau sanga te tua. Ia ai wale tau mahalosi telefo ile au te ale nei tau sanga. Ia ai o le tulanga mana ia o le fie o matua. Ia o le tatsa pa ia fo e matua o le ta alo na ia to alum fa na tama ta. Ia. Mana ia tele fa tinonga tama ta yo ta alo. Ia pe o to mata ta alo ngai au te tele ia lunga. Ai tele. E pe o le vai atu Jerry le talonga le mansamo ma awa Italia pe foringa lo fale tonu mai le sota inga. Ia. Sota inga vo le mai I Samoa. Ia il tulanga pe ona fanga solo le talonga pe o le ona vai pe o te lo pena sala pena sikola awa Italia. O le sala. Ia sala le na tolu le fitu. Le la o tolu le fitu ia ai fale tonu mai lo sota inga mai Samoa. Ia le fasala wina o le fole. O le talonga le Civitas. Ia. O lo tom fai pe ia la wanga ia tu mai pe ia se pole ase tu longa update lo ita longa te mil nei ia te lo ia le fitual tato man sa mo le tonu ia le te mil nei ia manu ele o to tele le tato o mata ile pe le vai atu ile tato malatalo a foi le te mil nei sa mo le te le lima wa le te fa ya tato wa mata foi on ma lu le fiafi te lo la wa te lina ile o to fa uina mal ta longa ia lo winga lauto le leiso ta inga ia o winga io ia ai fa palasia tu Roma Italia luna ne score si ko lo ma Italia ia lo winga ia le o tano atu ia le lilo fali I le tafua ia le ala o score nei la ia Italia ia pe ona fa tu Jerry le amtanga le pe atu mo pe le malo sil tatu au ile valus fu minute ia ai a fai le laval malos ia le utato mai tawa tu le mai Italia le ta alma ia pe ia Italia le fel ta longa ta mo Italia le mai tawa tu ia le sina va ngole pe mai Italia pe tato malai pe le fai mo fi le mo pe la titil tato malai ia le ala pe falling mai ia ai si tato Italia pe le o si ko Italia pe ia la o valu le fitu time nei ia tulanga ia pe ona fale tonu mo sota inga I Samoa fale tonu winga of sota inga tulanga pe ona ia sota inga le faima ma motu mai se tulou ma ia pe fale tonu mai foi ia le ana toi le mai lo ia ai mamulu atu la Malaysia lo le tatu tu le fai ai Yohane ia masiko ai ol fo tu manu ia le la o sauni Italia ia savali mai luma aluatu ale polo aluatu ele over ai talonga Italia valu manu Samoa fitu ia o le sunga ia Mefi Taramai ia mai Wellington le na skola talonga le ana ia faftai tele lava Isabella Brown faftai lava le folele ona ua mamau tele ma ua maltulanga le lo mai tau tu talonga le tau fai tu ai lava po ai le sikoa ia marea tamo na sikoa faftai o stama le Mefi Taramai fa pea o se maori stama le atonu isa no pito maori ai fa pea sa ta no hapa o le ma nei fo il talo tama le le ma nei le la na va tu le la wa ma nei fo ila na talonga mo man Samoa ia le ua sikoa ia sikoa mo na tatu au a tu lo ele afa Italia le polo fa tani me Samoa ia lo tu lava le polo malu le vai foi fa fo ya Jerry ya mari ta sta to pes lo tu nai fa fianga dai taimi mana ya o fa tale pe ia le tato
ta longa lo i le taimi nei ngata ile yo le fa fonga lo pena fa fonga mai lunga le wana lo mana vanga wenga ya le ala tam fai long pu le pe auto i tulanga ai le tatu ta longa ile nei va ngala fiafi Ya, malolon sai. Ya Terry, ya tarwai ona le wa mo ila to fu yo lo fia mo ya siko ma ta longa ile o mo stay mi mai mo ya le to siko mai ya le au Italia ya o le lato numera por lato wingi le au siko mai. Ya. Ya ai le tulang vo le mo el tato au ya vai tasi le vai ngol tato o mon Samoa. O polo le tau no kiki ilunga. Ai a kiki fo. Ya ele isa na una uta ngofo le tate alu e tuli le polo la kiki e tinga ai nai tamata alo ia ma se lai ia le lana fa nga le mai ya Italia to nga mira kiki o tato fa nga mai lo Italia pasi mai ia se vai le no pasi mai ya tua to nga le afal malai le tua a Italia ia le o mai ya se ko ai ia le o Italia le to le mai el talonga Italia se forma tolo al watu le al watu ele ova ai el talonga Italia se fulu mane tolu Samoa le manu Samoa fitu ia pe ana fa tu te ole Italia ole ta allo le ile Six Nations ia le mai ta watu le fa ngaina Italia le polo ta tu talonga ole matua mana ia ia mo au fo ia la mai ta pena le lei ia e mai ta watu ta tu au e pe e fo le to anga tele tato o ha ale polo vo le lunga e tuti ia tarusia ia se swinga vo le te mi ole afa la falona lua ia le ha atul polo ia fa tele mai le tato au ia ole sumaltasi sapo mai sumaltasi ia ale fa mai le lau fali ia faisi maulunga le poe ia le o to fa sala ni mon Samoa faisi maulunga le poe ia ole Murphy, oi foi le. Oia ole Cook Island lona tama. Cook Island ole tama ia pe. Mana ia fa te lava. Olu. Na Newtown. Na ia na ua mai polo masa nga tua i le tu sfulu mita ia mai le tu Italia. Ia le afa le na uti polo Italia li tas. Ai mai tawa tu le au i fale mata Jerry ia mo ia au ele o fa tu mulia ia fale mata. Ia ia amsalo ia to telefo tangata la ua nga i ole Rapia Park ia ova ia tu tono malai ia matua mana ia le malai vole le ua paolo tono malai ia mo Italia le polo saula to fainga ia kiki mai Italia fai mai turinga ia masawe la polo fa fo pe ama le to 5 mita
ea lea ua sawe nei pole fafo i le tu sko ia Italia 5 leono mita mai le fuatu ni manu ia lea ua sawe le pole fafo ia le pole tonu le manu Samoa ia pe ia ona fai atu ia le tūlanga lo whaonga le tātou au le polo ia lea matua le lei lava le whaonga ina mai le awa Italia ia le polo le taimini nei le talonga ia sa o le lei ia ama tau atu le i le tu fata single tātou au pe na le lua vai aso le tu fata sia ia molo mai Italia le polo alu atu solo muli le manu Samoa alu atu pe lava le molo Italia alu atu e lava tūlei atu tonu ele o alu itua ai o lo tu lava ia le molo Italia le o famelo fali ya mo la to afa tu mai tonu alu atu la tonu numero sumar tolu polo ka mesa manu Samoa mo le half back pasi mai lo alu atu la tonu numero 5 tino le leila vana pikilunga ele ya ale famelo fali le ai e na on le polo mai o Italia tonu numero 5 le la o le falo fali sikalamu polo tonu le manu Samoa mai le toe 5 mita mai le leina elu polo mai le leina sko ya Italia le ua nako ana le polo ia ua lucky for i Jerry ua lucky for i ole nako ana le polo ai tasi le sikoa mauti noa Italia pe ana le paule polo la tu numero 5 vai atu le tatou au pe foringa foi le o lava le malosi ia ai ona ole le o lava le taimi tu fa tasi ai makoleni ai ia e tarusia ia ina ia tu mo pe le la tu malosi ia ole o Italia mana ia teletino le o Italia na ia o Italia o sime o Italia le tau polo solo boy ale te va tu ta lo Italia pe ia o le varna ona skaki Italia to inga taulia ia o le ai tauna fo ile dato o monsabo ia tau ona le lato pui pui ia ma se la termine ia o le to pe to tasile mita ia lima mita ma le sko Italia ia le ala ia fai ma lo si sikala mo Italia wale polo toni tono le manu Samoa ma lo si sikala mo Italia ia e mauti noa ia la to wa no fo ile mo si la to ai le talonga Italia se fumar tolu manu Samoa e fitu sauni tamatene tongi polo tonu sauni tamatene tonu polo tonu ia na fale tonu sikalamu ia melo fali ele sao to tu me tato skalamu ole o fa le tonu ia tato ia prop ia me tawatu le man nei le tau le paolo tonu le malai ia of tau le fo i ma nai tamata alo ia malanga mai fafo ia me se fo le o Italia ia ele o to pose li lo fo le tato au ia po le tato tinu ia faila fo isi de vela le taimini nei au le o ma nei o le mai tawatu ia le o paolo mai tonu le malai tau feo lolo e foi mona i tamata alo ia me se lava ila to e malanga atu fafo sa ni tamata ne tongi polo tonu sikalamu mai to 5 mita e ile lena skoas Italia ia na foto e pala silalu sikalamu ia le to fa talo fatu tatu tinu ia mo ena te mai mo mai lo e fia o lo e fainga luenga ele ai se vai nga fuile lo e mata LTV ia atu no nga fo isine ona ngai fa ilo atu ai ia tulanga pe ona ai o talonga ia mo nei taimi ia o fenga i fo o fe mga luenga nei taimi tono fa fainga luenga ia manatu na hotel tau no fo to hotel tatu tunu ia inga nei taimi o le afi ia awa fo ile mai ai fo nga luenga le ngato nei aso ai mai se nei vaso sauni tamatene tonu polo tonu sikalamu tongi polo tonu alu atu polo tonu la tu manu Samoa alu atu lua mo e tamatene pasi mai loa ia to ala mai to ala alu atu polo ma alu atu ela fo i fafo ia o ia fo ringa mai le alu polo i fafo ta si le vai ngai esena e fo le tinga ai nai tamata alu mo le tulanga fo le ole tamo fai ia alu polo i fafo ia le o alu fafo ia le lau fa nga mai Italia to ia mai lo Italia sa wela polo fitu mita mai le ina sko ia Italia ile tu ole manu Samoa ia ta si le vai nga ia atono wa nga ia le talonga mo Jerry ia e va e fo ile sunga fa ia onga ia mai se fo le pulenga ia tulanga e tau ona a fa le ia wa ia talonga ia lo ta pena mai wa uma tu Italia ia so mai au Spain ia ole au fo Spain ele se au le na malo fo Spain ia tato le svete au Spain ele se au fa tamala fo ia le uma na ia fo ina i talonga tongi il polo ia wa lucky fo ile knock forward ole polo na mai le ile numero a Italia ia se manu o sikoa mauti no fo na
Ia. Fōninga mai ele o whaale ele o le leia tātou line outs. Le taimi nei ia le polo lai tongi mautua. Ia ala ele o sauni mai le tātou au. Ia alea e tamo e tuli Italia sapo. Ia manako ana le polo. Sikalamu toni polo tonu le Manu Samoa. Mai le toi 5 mita le leina sko ia Italia. Ina ua 2 minute ua mai o le talonga. Talu na mataria le talonga. Ia. Sauni tama tene. Tongi polo tonu sikalamu. Aluatu polo tonu ratu le tuole Manu Samoa. Piki lunga tama tene le polo. Pasilo lava o ia tato numero 5 a mai le polo. Sau lava masaua lava polo ifafo. Ile pea male 2 mita. Ea mai le laina 2 male 2 le tuole Manu Samoa. Ya, o tulanga na o whangaso le teimi nei 2 minute ua mai o le talonga. Ai o le talonga se full male tolu Italia. Manu Samoa e fitu. Tongi polo tonu. O so maulunga Italian na. Molo mai polo. Piki lunga la tonu mele lua. Sau tonu la tonu mele lua. Polo kamel Manu Samoa. Mo la to afa lua tu tonu. Sau tonu lesi la to proper na. Ia ai fa mai lo fali sala o to Italia tau fio Filipolo. O tau fai Samoa e fa le polo. Ia o tau fio to le polo la lo le la o fa sala Italia. Le osfa inga lea na lua tua nei. Ia. O vavele punou mai le tātou numero tolu. Ia e whao le polo. Ia o tau fio fila lo le aua Italia le polo. Ia lea lau whaasala e lo fli. Sauni entole le wila. A ama le polo. A ama le polo. Sau lava le polo. Ma sau lava i whafo. Line out. Ia i le Sfurumita. Ia mai le tu Italia i leina o ngā tonu. Le vai tu mo ia la o mana ia nei tangata mata ia lo nui o tele tangata i mana manga luenga le watu fa sa le pak tatu numero lua tongi polo lunga line out o so mo lunga tatu kapteni mo tatu half back pasi melo lato second 5 o le sa tonu tatu numero valu ia mo tatu half back sa tonu tomatene lo watu tonu sa lava tatu suli mana pasi mau kiki mai lo sa tuli mai tatu numero sumatasi try. Ea na wasi koa nei ea le tātou numero se fulma le tasi per tātou wingi ea i le fua tuli manu i le tu i se fole malai ea o le tātou numero se fulma le tasi o le sunga ea pai au le o pai au le na sa le polo numero suma le 5 ea le na kiki loa siot kike pai au ea ai mo e mai lo mal tātou numero se fulma le tasi tuli mai lava le polo ea mau mai lava fo ia wo o lunga le skoa mana ia tulanga leana te mo mai ai ia tau matene ia ai kolosi mai tonu ia le sunga pa iaua ia se o kikle polo tuli mai lo tatu numero sumatasi ia na la fa popo nei ai lo talonga Manu Samoa se full male lua Italia se full male tolu ia ai na talonga lo te mil nei Terry ia o lo mana ia le tulanga o au lua te mil nei o lo mana ia ai o talonga ia le fa to a mata le to 2 minute o le afa mua sumare tolu sumare lua taria le al popo o le ase tala mai pe over ya afa pe te over se fulu mal falta to mon samo sumar tot le o le sunga a jong le na score ta to score na umatu nei e le la sound mal sunga antolo le wila ya al polo mo se fa popo mo samo e le pe amali lua il tolu mita me le na le polo fafo sauni antolo le wila sa vale tua mai atu le to'or savili savali mai luma ia entole luida ale polo aluatu lava male na polo aluatu e lava le ai le ova tu lai mai ai le talonga Samoa se full male lua Manu Samoa Italia se full male tolu ma nei tele na inga le polo tamo mai male lile o tamo tene sau tonu tatu numero fa ia tu watu lo ia pa ia awa so kiki lo ia tu le sunga atong ia mafa palase tu ai lunga laina score ia ona Samoa le tunu pele le nei fiafi manatu o so longa manu fo ia fo fang fo ima tulanga pe ona mana mai fo le telo ngaluenga e a lo usi le mai mo le tatu tunu ia le TV tasi na lo fa sa lautu sa o mai ai ta longa ni taimi o le fiafi mai le tautua ia i le tatu
atunu o Samoa nei taimi le apia pa e peia ua timu tasi o ia atunu o stula fa pena lo wa mata ona ma tulanga talo ia le vai atu pe o lo sulu pe la taimi nei ia pe vai atu ia tu monga se foi o talangona tiri pe au ta mata atu ia tu monga si o tatu o tinu o Samoa nei taimi le fiafi mana tu ai la aso te mana tu ai la aso pe atu ala ngora sfali a me se la va ngole le o sa vai ma tu ia o ia pia o sa vai le va mo oh isole le ame te mana tu va telo tanga te o sa vai ya sikalamu le nga tonu na mala foringa mai na al polo al watu e full al polo ya le la fo email sikalamu fight sikalamu polo al manu Samoa ile a fatonu la vale tula ile a fatonu le ile a fal malai ya le na sauni le sunga ya tamatene e tongi polo tonu mai tawa tu le tatou au e sele mana ia fo yo le tatou au te mine ia tonu o le ova ia tu ia tatou au le ai te le a le man le ava no fo le mana yo le mai tawa tu ta alo mata fa na o tatou tenu sa uni tamo tene tonu poli tonu le afal malai sa uli poli tu piki lunga tamo tene au tilo solo pasi mai tamo tene i le tatou numero 7 to piki lunga tamo tene tu mai tonu watu lunga le tatou numero valu to piki lunga tamo tene le polo pasi mai loa ia entole le wila watu tu le tatou huka piki lunga le tatou ia ai famelo foli fa sala o to manu Samoa mo me fa le o lo pa ula mal polo jeru ona ta vale le ia le lo famele lo fali ia le ai sal va ngana na le lo fa sala ia tatou o ia polisi va ngana le lo ta fi umi le polo ilal ia tu langa na ia il fa fo mai fo tatou tunu ia ai o ta ia ilal va ngana le fi jeru Samoa se fu ilanga no le sfaridi Samoa dai mi fa pene ia tau lo le va le va ale sa vai le va ale sa vai le sa vai ia la foi le ta te lua tu la mo to ngina foi le ia pia le ta te on ia pia awa ve eselo of le of tu of no va ia peke lunga number lua Italia sau tonu le la to to peke lunga la to halfback sau tonu ia tu mai tua palasi lalo ia le fo melo fali fa sala o to manu Samoa offside ia tasile vai ngai ia la pe fo ia le tom foi le tatu ana nau tele ia ona avia foi le vai ngai se ai por offside matulang fa pena ia ai malo lava le ma futa mel tatu tunu ia le ma vole le mai mo mai la tu ma sani fo il vai ngai le ole o mi ai lungo o pasi ya be sela pasi le va o le wa pasi muli o isole te o tala atu lai tonu le la e tu mul pasi te ia le pasi le va eu ape le pasi le va tu mu le pasi le va la tu ia tala tu le e tu mul pasi vai te alu no fora tu tala tu le talu tu ia la le va nga vole le ta savali atu le va no fora le mai sa sia ta te mau tele to nga mela na te fia hoile ia te fia wala la ta si foi ale na fa mai ia po se fonga umi wa fa to foi o mo me o tulanga o mo vai ngole fia po se fonga umi foi le no foto ta mai tama sa sia ia ta fa fia la ia si ia fa malama ia na lu ale le pasi ele sta le fa ia o ale pasi o le meno foi ele ia me sta la pe ia ma tu o alu le pasi alu wa e o soi lungol o le ana ale le sala Italia teri ia ova le ola tu mai ai ta longa Italia se fulma le ono manu Samoa se fulma le lua to 5 minuti le to 5 minuti o le afa mua ia ale la wa o mal ta longa ile tu Italia sauni la to halfback ana ela fa mua sauni la to afa le numero i valea e ole a sauni ale polo i lunga ia le fa mai lo fali le ai wana on le polo ya o e a no tonu ale ta le no ne ta to au e ta ona ma wesela to score ai le uma a fa mua Italia se fulma le ono manu Samoa se fulma le lua sikalamu
le vao le leina lua sefulu malua ma le leina siko ia le manu Samoa le la a fai ni skala mo polo tonu le manu Samoa ai ale wa tu fa i uma mana wa tatou au fe foringa mai foi le wa le lava malosi ya sauni skalamu polo tongi tonu le manu Samoa tau matene sauni tongi polo tonu sauri tu le manu Samoa malosi ma skalamu Italia milo mai Italia skalamu ma wa tau matene ya ala fa melo fali fa sala o tau manu Samoa ya o tau milo ina skalamu ya le la o fa sala ai ya o ie lo ai ya au foi le ya to mai fa pito foi me tau skalamu ma nga fa pena le la o fa sala ina ya o misi fo tato wa no ya ai mai tau tu talonga afa mo ya ma na ya afa mo tau fao ya asese ya le si au ya fa ngare le mai ya le si au pero mi tau na fo le temi talonga ya sala tasile temi foi le tatialu le va e mantu la le si ya tu se la te fa la fa au le si tu fini la tu se fo nga umia o a wo ma fo ala te fa ya tu le na okay ya sa fa tinga na fa longo atu ala mo fa longo atu ti telo esele vai wa pe ya vai fa mai okay la te mama se kia ai fa longo atu la esele si vai ya no winga o temo tu mo pas ai me se la pasi le fai tu le al mato fai tu atu yo saulos fai nga Italia ya ala fa melo fali knock on le polo ya Italia polo tono al manu Samoa ele va le leina lua se fulma le lua ma le leina onga tonu le tu Italia e mai tawatu e fo ina tangata malanga atu le polo au Italia e mata le mo watu le tato alata ele fia mai osor ya sauni tamatene tongi polo tonu mo skalamu toiru minuto ona mai ele afa mua sauni tamatene tongi polo tonu saure tu le manu Samoa tu skalamu pikinu tamatene tu manu tato ya to ala sau tonu to ala tu mai tu e pu ai na kiki mai ele tato numero sumartasi a jong tuli mai sau la polo ma sau la polo fafo e a pe a male to e 5 mita wani lena sko le manu Samoa le na fa table vale mai le sunga ya a jong le tato numero sumartasi ma sau la polo fafo maneros fa ingana le tato au fa nga le lima la fo ya ma kiki mai lo le sunga atong ya ma fai mai tulinga sau la na polo ma sau la vai fafo ya ile to 5 mita mo le leina lo polo fafo ile tu Italia e la fai nelle le line out o yo le polo tono na Samoa polo Samoa o le ava no muli la le tas to tolos fo se con le tono umara la famo mo e ta taula ona mau le polo le fa ngale le e tau ona mo le to su fa unga la fuli ya le tafu o le polo la le la tongi tonu e Italia ona o tonga tu la fono vo le terminator o le fast food was food 40-20 ya le fa le tonu le va ai le tafu ya le la o to mo vai Italia le polo tongi polo o so mo lunga le Italia sau le la tonu numero tasi ai pu ina sa mo lu matonu la valenga sko ta fa le polo le lo po feli tu na voi ai piki lunga la fa Italia ma atu le polo fafo ya ma mai ai ma afa mua ta longa ile va Italia ma le manu Samoa ai ta longa Italia se furma le valu manu Samoa e se furma le lua ya na ua mai ala fa mua ma na ya fo ta longa le temi nei ya ai manatu ya na fu fa nga solo ya ku kore fiafi ya na fu fa nga solo ku kore fiafi ya ai mana ya la cherry pe afa pe ta statu pes fa mon ya ila to le tu fa sia sakramento fa pe ponga ta yao ta dia ila fa lo no ta longa ya ai ma lo la ma futa mai ya ala ku ko la fiafi po na se uma ta longa pe fu la fo ile la ku ka ile tai mi mai el ta longa yo afa pe manu sa mo manu malo yo te lo la le ku ka afa pe manu malo Italia ya ai san mis sei mini ya manu yo to aso fia la so ta yao ya ila to le a fa ipo ma tu fa sia sakramento fa ipo nga fa manu le tu ai nga fo
Ia, mo ila tau o le a whaamanatuina le sa kalameto le whaapoiponga, i le fiafia na nei o tae au, ma le aso sa, ia, manuia te leo tau aso fiafia, ia fuatele le niu, ia fusia mea uma i le alofa, ia e pei ona iai ia upo le pesena se i mawai atu nei, fusia mea uma le whaamaoni, ia e maua ai le anga i lumo le hainga, lo lava, ma ia manuia lava foi ia le nei vaenga o le fiafi ia masau ni atu i whaapoiponga mo i lei Jerry ia mo le whaafonga mele tātou tunu ia e masau le o te vo statu teimi le tātou tau tua ia au lo o whangasolo peo lo tālma lo longa le teimi le tātou au tālonga le tātou manu Samoa ia ma le aua Italia e mele malo e le tāpua i whamalo le fo le tāpua i whamalo fo le tālo le tātou au ia ai o le teimi le nei ia o leo lo o le asa mai tau tātou tālonga Jerry anai ala afa mua manai ala afa mua tālonga ia si tātou tālia ala afa rona rua pēna e sau noa e mana o mi ia le lei o le tūlanga le fitness ia le leile mānawa ia wa le leile tau ia tātou ia e whaafoe le afa rona rua tālonga o le fast food minute le o se me umi pu tele e sau le Jerry au mai tau nei le taimilan tu fatsi le tātou au pēna lua vai aso ma le whaatinonga le whaatino mai o leo tawa ai atua i le lai ai le tūlanga fo le o lai ua mata ona maua mai le spili o le o le tālonga tālo e taun tālo ai ia nao nai mea la iti au te ilo la ngā lurua i ai le tātou pūlenga ia tu e whalei ai o wale anga ilu moista tālonga i o tāpena mai ia le la tātou whaatalia le fast food minute muli ia ona loro le pole al tūlanga le ai le tūlanga tālonga ia o aina le tālonga te minei manu Samoa e se fulu ma le lua Italia e se fulu ma le valu ia tālu sia tau mwhai ia talu ai o le la mai al tātou tau tua ia au tau mwhai la fo e tu inatu tātou mo i lātou ia mafuta mai e le o mautinoa a mata o no whea ngai nisi fo tiu te mga luenga ia e wha malulu atu ia ele mwhai on tātou whasalawina le afa muli ia ona o lea o le amai al tātou tau tua le tūlai lima i le ngata lea la leo ia e wha pia fo ilungo tātou penga tawhai langi sa mole atinu pele whaaftai tele lava i lau mafuta mai le iwa yaso mai lava le asonga fua se ipa ia malini taimi le la wha mai le tātou tau tua ale si ufonga lau mua i Wellingtone mātou te wha malulua tu foi wha mangaroso mātou wha le tonu ia e tu sa i o le tau tua o le tau tamali i lau whaafonga ia e manatu sa wha amali hina lau whaafonga ma lau mai mua i le tātou tau tua o le nei yaso a ia manuia lava le anga ia tu wha ingo le wa yaso le tātou o te nuu ma ia wha manuia tele le atua ia mo le tātou tino ai meseranga ia tu ia i fa unga o le neiva yaso ia meser sa pati lo lumnai tātou tu e whelo i taimi masani ia i le tūrai fitu le asonga fua ia ai mai le tātou tau tua nei si fonga lau mua i le whai ngā luenga ia mai porirua nei ia mātou te whātou whawha soi fua ma ia whaamania tele lava le atua ia i le tātou atinu wha soi fua ia